isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Kumusta kayon? Adtoy manen ti pagayam yo Freya Simsim amang kabkablaaw kada kayo amin iti naimbag naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Sapay kuma taadda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Pagyamanan mi manen dagiti likes ken comments yo kastameten kadagiti kablaaw yo. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo ti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Intay nga rodan denggan, dagiti agsasarono a drama. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan nga Olivia. Tubuak ti Isabela, ngam agnanaad kami ita dito'y kainta Rizal, gapo ta dito'y ti ayan ti trabaho ti asawak, kat dito'y akmatan anang rugi iti basit a negosyo. Iti lasod ti danda ni bain ti atawan a panagdan nami iti asawak, awan mo tinagbalin a parikot mi. Iso na laeng tadimteng ti may sa apan nubok iti biag mi. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Alfred, adda ka di parikot? Jagamugan ka, Olivia. Ay, basit lang met nga oras ti daw-dawatiken ka para ijay bakery. Ang kastakit din ti reaksyon mo. Apay ngamin ay disturbuan na pala. Kat no ka ba alam mo't daytasan ka di? Saan ka mo ta sigod akasta Olivia, alda trabaho. Amumot nga adot ti kliyente akasarsaritak. Tapno makalako aklang iti balay kan lote. Sigud mat, nga uray adda trabaho. Maipaayam latta iti oras dagiti dadduma ang matrabaho ijay bakery. Wan, ngam idi dayjay. Amumot nga adot dagiti sideline ko ita. San ka di? Iti kasta pa nagras-rason mo. Talaga adin akon kaya't atulungan ijay bakery. Numarigatan kan, o di mangala ka iti katulungan. Mangala ka iti tao at ang danam. Adda nga roden ni Jane. Oh, matlagaya. Anya pa ilang nga iti biro kang. Hunang, marigatan mo't pima ng tika anakak. Malaksig nga agurnos, agrepak, ken aglako pa'y. Amumet, adu ti customer, nang runa no kastoy asabado ken Domingo. Oh, di mangala ka pa iti daddum at ang danam. Apay amangala akpay manan iti swelduak, ket mabalinak mo't atulungan, no talaga akayat mo. Mabaling ka di Olivia. Di na kuman disturbon pa'y. Pangaasim. Amo Malfred, mas daawak at talagan ken ka. Hoston Olivia. Awan oras ko ang makirinig-kirking ka. Iti unag ti danda ni 20 atawan a panagden nata. Itakla ang amadlaw. Kasla nagbaliw ka. Makamu ka Olivia. Panunutom latan lang niya tiket mo panunutay. Alfred, Basta di nakpilitan at tulungan kay tinegosyo. Tano ipilit mo tiket mo. Talagang agapa ta. ne, sa dino tinagapuam, Jane? Auntie Olivia? Sa dino tinagapuam kunak. Rabina, kunaklakit din no, ada ka iti silid mo amat maturog. Ay, kwa auntie. Adala ang napan ko ginatang iji grocery. Kasta ka di. Uwan auntie. Ala, ingka nga rod maturugan. Tani, rabiin. Di ka unay agpuyat. Tamasa pa tamanen ang mapan ije bakery inton bigat. Wan auntie. Da kayo ngay auntie. Saan kayo ka di pa ya maturog? San pa'y? Urayot pa'y asumangpot ni uncle mo nga Alfred. Kasta ka di.
Sige nga rod, auntie. Umuna ako na maturog. Good night, auntie. Sige, kaanakan. Good night. Isardeng mo pa ilang ker aramidom dita, Jane. Sumango ka moten itilamisaan, tagigid nan tayo namangan. Huwag ngagpaiso, Jay. Umay ka na, tagsasangot tayo amangan. Maganda maaktuan, auntie. Uncle, sana pa mabisin. Ala, nayunam lang nga rodon ti agbalon, iti kasta, adda ka nam, ije pwesto, inton mabisin ka. Wan, auntie. Umay kang aminin at tagsasangot tayo amangan. Iti kasta, saan kan amataktak ngagbalbalon? Okay lang pat, uncle. Nalaka lang mo ti manggaw iti balunag no bilang. Nagsugak pa namin na talaga. Sigurado ka? Wan, uncle. Nalalabay amon, Alfred, di mon pilitan. Nabsug pa'y mo't nga rod. Agbalon latan iti kanon na, ije pwesto. Ay katisuwa nga rod. Mala. Makanda nga rod din. Tanyal daw. Dakat ti mala daw di opisina. Sapay adupay tinaskan nga ramida ka dyan. Mami, simbangtat ka din ni Daddy? Awan pa'y nga rod, anak ko. Apay, ada ibagamken ko, ana? Dumawat ako may talawans ko, Mami. Mano ay hati ka sa pulang. Ni Daddy latan di pagdawatak, Mami. Agdamot lang kami ni Bakin ko, ana. Sige, sige. Sika nga rod ti makaam mo, iho. Huwag, Mami. Adda kami ni pagpagatan ko ken ko, ana, sapatos. Ala. Urayim latang nga rod din dyan, amam. Sigurado, paawi din day dyan. Huwag, Mami. Auntie Olivia, awanan ti plastik apang ikargaan ka dagiti tinapay. Naibusan. Kastaya, ala nagbit mo ito na boss. Siyempre adumat nga minti gumatang, di mabit ang maibos. Ay, sa bagay. Malala, mapan ka pailaan nga rod gumatang ije kanto. Iti kasta, ada usaran ta, aging gainton malam. Uwan auntie. Ay, di dapay mo ngamin in-deliver ti in-order ko a plastik. Ti amok ngamin kat adupay. Ang mga nointon bigat dapay nga i-deliver day jay, auntie. Ay, huwan nga rod Di da mo ngamin in-deliver adagos. Ala, mapan ka pailaan mga rod gumatang kaanakan. Uwan, auntie. Adto iti igatang mo. Parta ka matan Ang mga umaduman nun ti tao, inton madamdama. Uwan, auntie. Cellphone samot ni Jane Tajay. Itay pa yung agri-ring. Ay, nalipatan ng sakit di. Nananakitaak man. Ang mga muno, importante ti ibagati umauawag kan kuana. Number mo ti asawak ti umauawag. Nene, apay nga awagan na ni Jane. Apay asaan asyak ti awagan na no bilang ta dadamagan na may papan dito'y bakery. Nagsardeng. Nisublikon. Ada text na. Basaak man. Apay, adi mo sungsung-batan ti awag ko ken ka. Kailiw ko unay yan ti boses mo, Jane. I love you. Anya ti kayo ta sa wanda ito Dahito pay! Gusto na, ti. Gusto. Ayup ka! Kaano kayo pa'y anaadaan iti relasyon ka ni uncle mo nga Alfred? Kaano pa'y? Auntie Olivia. Isumutlagayam ang makagatgatang ka kadagiting nginaan na gamit mo. Cellphone, alahas, branded abadbado kan bagas. Kaputa at damang suporta kan kagat awan sa bali. Nasaan ati asawak? Sorry, auntie. Sorry talaga. Sapay ko mapakawandag. Mas asyanak ken ka. Gaputa nagsardeng ka nga ag-eskwela. Inayaban ka ditoy. Tapnuti ko na. Makaurnong ka kat ituloy mo to ti agadal intun umaya pa
nagsasarak. Kung ka iti trabaho, nagtalakat kun ka. Anya tinaramid mo? Ha? Traitor ka! Awanan ka iti utang nga naimbag anak ka! Ulan ka! Iti kinaad-ado ti lalaki nito ilubong. Ti asawa pa'y! Apay, Jane! Apay! Sorry, Auntie Olivia. Sorry. Sorry, tarupang! Pumanaw ka, isang wanak! Taamangan mo saan lang atong pati maaramid ko ka! Pumanaw ka! Panipod kinaubing ko. Rinis-respeto kayo, Daddy. Kasta una yung panagyaman mi nga kapsat. Gaputada kayo tinagbaling nga, Mami. Inday dayaw da kayong unay. Nagasat kami. Gaputa responsable kayo apadre di pamilya. Managayat nga asawa kan ama. Nagagat kan awanan bisyo. Nga maawan gayam ti rumbang nga ipanagkalmikan ka. Ngamin, naadaan kami iti ama amang lilipot. Ama di na impatag ti bukod na pamilya. Babaero, kang runaan ti amin. Awan delikadesa na. Gusto, Christine. Agasam man! Tamis mo ba'y akaanakan ni Mami? Huston! Manyaman ti parikot mi kini mami yo. Di kagdanag anak. Tapag saritaan min ti tabanak. Urnusan mi ti may papan kada kami, iha. Awan kan serbiyo nga ba? Awan! Awanin. Di ta kong resrespetuan da kita anak ta, Olivia. Mapabasol mo ka di ita. No apay akas jay ti trato da itakin ka. Paklo na ka nagbitotak. Ang Apay alino ko na, Alfred. Among ka di. Asaan laeng asyak ti linukom iti kastang inaramid mo. Among ka di akaraman matindag iti anak ta. Masaksakit anda. Gabo iti kastoy ang mapaspasamak iti pamilya tayo. tawak lang, Olivia. Tawak lang agbidtot ka nagbasol. Anya ti nagkurangak. Apay ang naramid mo ti kastoy kanya, Alfred. Manipod na dan ka ni tibukod mo negosyo. Ato dagiti pagrabangam kanya ka di mon mas asikaso. Saan nga umdas da ita rason? Tapno agbabae ka, Alfred. Adumad kat dagiti pagkurkurangam. Ngam nagbiro ka kadi, ha? Inapa ka kadi? Saan? Nagan-anusak. Pinasensyaan ka iti amin na pagkurkurangam. Gaputadyak kayat ang madadaol ti pamilyatang. Olivia, Ngam ka ba ilan a basta palabsen latan ti naramid mo kanyak? dak na gayatan ti mangloko, Olivia. Igagaram! Ngamin, nagbirok ka iti sideline mo. Tapno makababae ka. Nagbirok ka iti sideline mo, tapno masuportaram dagiti kasapulan ni Jane. Sinisirap mo iti sileng ti pirak. Tapno makirelasyon kan ka. Gapo iti kalikagom na maala dagiti kayat na. Inya si dag na tirik na kanyak. Sinulisog nak ni Jane, Olivia. Ha? Di ka nagkalintigan, Alfred. Tikit di ko nam. Talaga nabayagan nga agsapsapol ka iti babae ang makarelasyon mo. Kat ni Jane pa'y ti biniktimam. Di mo man laang pinanunot a kabagyak. Mismo pa'y akaanak ti kadwam anang loko kanyak. Awanan ka iti bain, Alfred. Pakawanan na ko man, Olivia. Pakawanan na kami iti kanakam. Awanan ka iti bain. Ayop ka! Gusto na! Gusto na, Olivia! Pangasim! Iti unag ti danda ni 20 atawan na panagdanata. Tanasaya at matinagbalin alangan-langan ta. Nasaya at matirelasyon ta. Awan mo
tinagbali na parikod. No kaano alumakay kan bumagatan. Isumatan ti panagaramid mo, iti kalukwan. Apay, Alfred! Apay! Manang Olivia, siya kung ti dumawdawat iti pasensya. Gapo iti kasdyan ngay naramid ni Jane. Nabayag-gayaman nga amom nga ada relasyon daken ni Alfred. Namaapay adi mo imbagbaga kanyak. Kinapudno na manang. Inungtak mat ni Jane idinaamwak anak relasyon ka ni Manong Alfred. Imbaga kasinaan nanda ito'y. Gaputasaan amay parbang ti aramidan da. Namaapay nga italaang nga ibagam. Ibagak kumaidin kan kati amin. Isuna laang. Tanagpakaasi kan nagkariti anak ko. Asinaan na ni Manong Alfred. Ulbod! Ti ko namkit di. Konsintidora ka nga ina. Saan apod no dahi tamanang. Kinasaritak ti anak ko ang makiwin na suwasan iti asawam. Nagkarimat kanya katungpalan na tibilin ko. Binaybay amkit di ah. Ngamin, mairanranod kamat kadagiti idod ti asawak ken kwa na. Pudno nga yaw-awatan nakmat ni Jane tunggal agawid. Banag adakkel atulong dayjay iti pamilyami. Ang saan akayat asawan day takapaburak maten iti relasyon day iti asawam. Kanayon ko matabagbagaan ti anak ko. Ang talagaan natangkan ti ulo na. Iso nagdesisyon akon nga umay dito'y tapno kasarita ka. Naladawan ti amin, Josie. Pakawanan ako mamanang. Nang runa-unay ti anak ko, aramidag kantong palag amin akayat mo. Uray agpaalilakan ka, aging gatong palbiag. Mapakawanda kami lang agin. Saanen? Ngamin, iti uray kaanuman. Saan kayon akayat ang makita pa'y? Traitor kayo. Awanan kayo iti utang anaimbag anakam. Ulag kayo! Yak kaya ta madadahal ti pinukil ko pamilya. Iso pangasim. Urnusan to ka man da ito Olivia. Ha! Kasi kapay ti daganas nang agsao iti kasta ita? No talaga kamit laeng. Pinanunot mo kuma. Idi! Sakbay ang nagbabae ka. Olivia, pangasim ka di at apakawanan nakmatan. Awan kamin iti ka anakam. Saan kamin ang nagkitkita man ipod pinapanaw mo iti puderta? Kasano ako maamakasigurado? Awan mo't ebidensyam. Ang makaibaga at talaga nga awanan relasyon yu ka ni Jane. Olivia, awan kamin kin ni Jane. Mamati ka kumamot kanya. Pangasim. Adakan ka daytan, Alfred. No agul-ulbud ka, saan lang asyak ti luklukwam. No dikat agraman ti mismo abagim. Pagbababoya akong ti parang lukokin ka, Olivia. Mamati ka kumakanyak. Nagbalbaliw akon. Ikarikad niya akong ulitin pa iti kasjay. Paramidag amin nakabailak. Tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Iso pakawanan na kuman. Olivia. Pinakawan ko ni Daddy yo. Gaputa jak kaya ta madadaol ti pamilya tayo. Kang runaan ti amin. Ay ayatiklat ta ti ama. Ang abay akas to eh. Abay nga aging gaita. Kat marik-rik nakpay lang ti sakit. Panagring na kat kasla bumtak ti barukong ko gapu iti nalaos a sakit. No apay mo't ngamin, pinakawan nyo pa laang ni Daddy, Mami. Kelvin, anak. Kinapudno na. Kagurak unay ni Daddy. Kagurak, kapitikas tingin naramid na. Angam no talaga, ati palang pakawan nyo kinkwana, ti pakaumusan ti amin. Awanan mabalinan mi kin ni Manang Christine. Namalaglagip ko ti panang loko ti amayo kanyak. Kasta mo ti mismo aga anakag. Agburak adagos ti darak. Kakasyak ti bagiganag ko. Kasla kayat ko ti agibalas. Kasla kayat
Kuti agulo! Mawatak tirik na yo, mami. Ang umpayan yun. Ikararag tilatan. Asapay ko nga. Tasaanin nga ulitin ni dati tikas siyang inaramid na. Kang runani ti amin. Sapay ko nga. Tapod no nagbalbaliwan, mami. Nagsakit! Nagsakit, anak ko! Father Arnold, Imbag man, tanalagip mo ti pimasyar, dito'y simbahan, Olivia. Diyak namin ang muti aramid, Father. Nagkidaw mo't kanya kon iti pamakawan ti asawak. Kastamot kan ti kabsat, ken kaanak anak kaaramid iti madi kanyak. Ang Adapay lang, di tabarukong mo, ti dagsan, kan sakit ti basol ngay naramid dagan ka. Kasta ka ni, Olivia? kasta nga ron, Father. Olivia, kumararag ka. Yasinag mo iti Diyos ti parikot mo. Numasapol ngay sangit mo. Aramin na. Bayam apalag anon na tiriknam. Italag mo kinukuha na ti amin. Bayam nga agasan kan paimpagin na ti sugat di tapusom agapuanan ti panangloko ti asawam ken ka. Olivia, tao tayo lang nagbitot. At dadag iti banag apagkapuyan tayo. Nabukbukod tayo lang. Talaga amarigatan tayo. Amang sulbar. Kan manghilasat kadagita panubok at umtang iti biyag tayo. Father. Awan imposible ti Diyos. Oray ka sa pa'y kao nagtisugat ti tapusom. Kabailan nang agasan kan pagimbagan, Olivia. Basta agtalag ka lang kan kuana. Tinungpal ko ti bilin ti padi kanyak. Nagkarkararagak ket inyib kas ko amin iti Diyos ti parikot ko. Insang sangit ko ti amin, aging ga anariknak nga inot anapukaw ti sakit kendagensen iti barukong ko. Namin pinsan nga rod a pinakawan kon dagiti tattao a nakaaramid iti saan a nasaya at kanyak, ket nagbalin metten anaannayas ti relasyon mi nga agasawa, kasta metten iti sibubukal a pamilyami. May saak kadagiti makapanaknek nga awan ti parikot ken panubok asaan tayo akabaalan asulbaran no lakit dita ditay umibat iti Diyos. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Olivia. Ken ka pagayam, Olivia. Talaga anarigat ti mamakawan. Nang runa no kapudpudutan pa'y dagiti pasamak. Angam kas ko na dangarudan, time heals. Amin abanag ket ada pagpatinggaan na. Ni Apo Diyos tupay ket mamakawan. Datayon tulakit din at tao laeng. Amin tayo ket ada karbangan na nga agbaliw ken mga barwanan. Di tay nga rod ko maipaidam dayta para kadagiti ipatpatag tayo iti biyag. Nasaysaya at matlaang nga awan gura iti kaunggan tayo. Naragragsak matlaang ti agbiag nga addatal na, kapya, ken panagiinnawat iti uneg ti maysa a pamilya. Alakastan pagayam, Olivia, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Dear Miss F,
May saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdum ngeg kadagiti drama ngayon ka ipatpatangatang ditoy YouTube. Ket pagyamanak unay numapili yumat nga drama toy surat ko. Kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan Azaldi. Tubuak ti ilagan Isabela. Ngam iti agdama kat agnanad kami ditoy Bambang, Nueva Vizcaya. Dito'y lubong apagnanaadan wenno pagbibiyagan tayo, makunak at talaga nga awan ti perpekto. Amin tayo kat agbiddot ken agbasol. No apay nakunak ti kastoy, palubusan nakman amang isalaysay iti nagbalin apadas ko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Apay anaramid mo ti kastoy kanyak saldi. Apay! Donna, Inayat kay ti kastaunay. Impatag kay ti nalablabas pa ingam iti bagik. Nagbalinak anapudnokan ka. Nga uray adda kay ti adayo. Ngam apay alinukunak. Apay saldi. pakawanan nak, Donna. Aklo na ka nagbali na ka nalupoy. Nasuloy sugak kabayatan ti kadda kaya Saudi. Naddan kami ti relasyon kini Ruby. Aging ka anak sikog da itoy. Nagsakit, Saldi. Nagsakit. Awan umasping iti kinasakit na. Agasam man tanadan kayo pa'y gayam iti anak. Wen, nabayagan nga awan kami. Nabayagan aliniklikak ni Ruby. Nagsina kamin. Iso na lang tasan akayat nga awatan da asawa na ti ubing. Iso nga klon na kaging gaita. Kita daw pa ilang komunikasyon mi. Una yan, Saldi. At napay gayam asawa ti babaim. Di ka man lang nagbutang iti Diyos. Donna, sorry. Aklo na kabasol ko. Yung pagbabawyakon ti amin. Kidawag. Pekan na kumapay ti may kaduhagon taway. Tapos sulitak na gini nagkuranga. Pangasim. Tatulungan na ang mga warukanan. Kan mang solusyon iti parikot ko ita. Ipatpatag ka unay-unay. Kastamat tante anak ta. Diyak lagit di kabailan lumapukaw kayo. Anyapay, ha? Anyapay ti kayat mo nga ibaga, Saldi. Anyapay tinsangpet mo aparikot. Anyapay tinsangpet mo apagkasagtan ti riknag. Donna, Nagsakit, Saldi. Nagsakit. tikat ni Ruby. Kat alaik ti ubing. Ngamin, saan kat nga rod akayat ti asawa na nga alain. Kasi nga ti ubing no baybayak. Iso ang makipagpakaasakin ka, Donna. Sapay ko ma, tao man nugot ka nga ang naid dito'y balay ti ubing. Talaga gaya mapudno ti imbagan ni manang mukanyak, Donna. Nga anya, nanang. Nga inawat mo ti anak ti asawam iti sabali a babae. Wen, nanang. Ang apay, ati kayat ko asawen, awan ka ti sabali a mga iwan iti dayjay nga ubeng. Saan ka no akayat dagiti dadakkel ni Ruby nga awatan ti anak na iti basol? Iso nga, indan na ka ni Saldi. Ay, una yun aya. No amuyo laang ko man. No kasano kasakitin aramid ti asawa kanyak nanang. No amuyo laang ko man. Donna, anak ko. Maag ako no maag. Ang awan mabalin ko.
Ngamin, ay ayatag unay ni Saldi. Ken mais, kasapulan mi nga agi na ti asawa. Ikak pa iti may sagun daway. Tapno sulnitan na dagiti nagkurangan na. Husto mo kidi tinaramid mo anak ko. Ngamin, awam mo ti basol ti ubeng. Agam, sapay kuma. Tasanin nga ulitin pa'y ni Salday ti kastangay naramid na. Nagkarimat asahanan ang maulit na Nagkariasanan nga agpasulisupay. Nangruna ita, ta nagsublima na ni Saudi. Ala, sapay kuma nga rod anak ko. Sapay kuma. Tatong palon ni Salday day ta akarinakin ka. Sige na, friend. Kaduan nak mo na, please. Diyak namin kaya timapan ngagmay say ti day a birthday party. Mabaina. Anya? Sika talaga, friend. Pagbainam kumangay, kat ko namat abatch mo day jay, idi high school kayo. Syakit din ati mabain. Ngamin, awan matamamok ijay. Amangan ngamin no mailang kami ti tunggal maysa. Nang runa kat ex ko ti birthday celebrant. Sakit, agpada kami ngahon pa'y asawa na. Iso apang nga asib ka din a friend. Kaduan na kun. Iti kasta, adda makita da akadwa. Kat maibawing iti sa bali ti storyaan da. Diyak ngamin mabalin a pumanaw dito'y balay iti rabii. Diyak mabalin nga ibahati iti katulong dagiti anak ko. Nang runa no rabii. Talaga nga ipatpatag mo ti anak ni Saldi iti sa bali a babae. Ah? Anya ngay, isumat nga minti kanayon ko akad kadwa. Ken maisa, nakaragragsak mat nga ubing. Makaparay aw nga aw-awiren, iso at talaga na patagmat kanya kon. Sa bagay mo't kit di Alam nga rudon kaduan na kon friend. San mo't arabi ida ja a party? Malamot. Agawid tan tumot lang nga dagos, apaman amal pas ti party, friend. Anya ti ammom, amangan no, ijay kumutan ang masarakan ni Mr. Right. Iso akaduan na ko na, friend. Please? Islam naragsak ka ito, Saldi. Ah? Sigod mo ta naragsakak, boss. Wan mat ket diya. Oh, ket, tagasaritam ka din, ti asawa. Wan, boss. Nagpakadangar da kaduan na kan ti best-friend na amapan maki-birthday, boss. Kasi man, mayat man, tapos ti dayat sa katibaganakin ka. Ay, wala, boss. Kasta ti kinapod na ti asawa kanya. Iso nga ro da kasta unay ti pan nakakonsensya. E di nakaarami da kiti basol ken ko na. Iso adya akong kahit nga ulitin pa ito dyan, boss. Uray ang sino ti pagdamtamagam. Talaga basol mo tayo dyan, Saldi. Kan maysa, saan mo arumbang nga inanakan ti babae? Abay, di mo ammo, adakkel nga ebidensya ti ubing abino kalyo. Anya nga ita, saan ka lang arudan ang makaulit? Saan na talaga, boss? Madlaw ko, akrusunada na kati kabarbaro akat trabahuan tayo. Ha? Yakon kayo ti sumrakit may parit a relasyon. Yan maysa, yakon kayo tagbasol man na sawak, sir. Sigurado ka? Uwan, boss. Talaga nagbalbaliw ako. Diyak kaya ta matadahal ti binukal ko a pamilya. Isosar dengan akon, boss. Ngamin, uraan niya ti bagbagam dita. Di na kon maalugoy pa eh. Ang yaman na. Kapota pinatgamot lang, tikid daw kung agsarak ta doon. Wan tadagulit kamat ngamin Ramil. Oh, Awag ka nga awag. Text ka at text nga waray dis oras ang tirabi. Di matimbagakon kan ka nga dan asawa. among ka de. Manibod inyam amo na kanuli. Inayat ka mo ten. Wan, ngam namin ano ka di nga ibagakkan ka nga dan asawa. Kat ay ayatat ni Saldi Ramil.
Iso pa nga asim talipatan na kon. No, nga dang asawa. Ang amawan mo dito eh. Sangut nga mo lulok-lokwen na ka. Kabayatan ti kadanay dya bro. Ay ayatan nak ti asawa Ramil. Iso pa nga asim. Tadi mon sa bidungan ti panunot ko. Okay. Mo talaga sana nga agbaliw pa iti panunod mo. Awanan maramidak. Agyaman nak Ramil. Kat pasensyakan, wan. Okay. Awan ro mga pagdalagan man niya. Kanawan rumbang na ikid daw ang miti pasensya doon na. Mawatan ka man ka? Anyahay nga ro. Mo talaga di na kaya. Narigat mat. No ipilit ko tibagikin ka. Ramil, Awagan man kiti di uli. Ibagam to may ditay. Iti kasta. Agjajamin tayo. Tapno may liwliwag ko man ti panang pahay mo kanya. Di kagdanag. Tamo maudin dahi ito yapan nakisinarak ko kan ka. Doon na. Kasana. Kabala mo kati pa Yuli. Siyempre, kabalak may mat, Ramil. Cheers! Okay. Cheers! Sige na, ito na. Cheers! Cheers, friends! asan ka ba ulan? Kasla agsumpi matanti inuman Ramil. Okay, kasanon. Agawit ka din, friend? Wan, friend. Please. Sige. Sige. Oh, may ka nga magtagawitan, friend. Oops. Apa pa na nyo eh? Apa? Timagdil kayo matan. Agawid kami, Ramil. Iyawid kunti gayam ko. Oo, dinan ka ba ulan? Itulog kayo na. Ay! Ah! Oh, no. Oh my God. Tas salabahin ka armor doon ah. Una-unahin ka nga itulod, Yuli ha? Kalbasan na. Itulod ko matanit doon na. May jam balay da, okay? Okay. Sikati makamo, Ramil. Sa dinatiyan ko. Apay, Diyos ko. Anya ti. Saan? Ah! Karing ka man kaya man. Ayop ka, Ramil. Anya ti naramid mo kanyak, ha? Doon na, pagawanan na ka. Pasensya ka, anta. Yak nalapdan ti bagi ka ng tagikwagan ka. Kabayatan ti pan nakabartek mo. Etong ka kami nulay. Kat nakasagana ka mang sumbat itinaramig ko kang kanto na. Awanan ka itibain, Ramil. Apay nga inaramid mo ti kastoy kanyak. Pagbababawiyak unay no apay asim murot ang pailangan ka. Ang pagbabawiyak ka nagtalagkan ka. Oo, manlugod ka lagi di. Agdinatan. Masigurado. Adi na kan awatin pa iti asawa. Lumamuan na nga na pasama ka na ta. Awanan ka itibain. Alay. Oh. Ayop ka. Asla! Dara! Usla! Sorry ka raw din! Ay, ito na kaulay doon na! Isa pang asim! Umanugot ka na bakitin na anak! Kumusta ka yun, bakit? Kumusta da kita nakta? Okay kami lang, Saldi. Okay kayo kunam. Ang apay nga ron akas tati lang am. Kasla agsasadot ka man. San akas itisigod a video call ta. Nakasarsaran ta ka. Apay, ada ka di marikrik nam? Wala kay. Medyo madingamin ti pagbagik. Banog ko lang siguro dayto eh. Kastaya, ay katagi na nakangarudan abakay. Di ka nga minuna agbambanog. What? Ay wanam ti bagim. Iti kasta saan kang agsakit. Wen, Saldi. Bayam, tag out of town tayon ton, inton makaawidak. Iti kasta, makarelax ka mat. Sana bale, taumadanin ti pa nag-aawid ko. Kasana kung agsubli dito eh. Agforguda kon, bakit? Agpaiso? Wan bakit? Nasaysayat mo't lang, nagdidin nata yon.
Iso ang nagdesisyon na kadya ako nagsubli dito sa Saudi. Umdas mo't siguro ti urnong ko. Lapno makarugi tayo moten, uray basit laang ang negosyo dita. Anya, masikog ka, kunam anak ko. Wala nang. Ay, Diyos ko. Kasanoan na pasamak ti kasta anak ko. Nagibalis ka kaday iti asawam. Nakilalaki ka may kasta kaday. Saan nanang? Amo ti Diyos. Diyak maaramid ti kasta. Biktima aklaang. Ha? Anya ti kayat mo asawain. Ilawlawag mo man anak ko. Malagip yung kadi. Ti panagpakadak edi ako nak nga dasaraki ka tao. Wain. Te ko nam nga inyam amo ni Yuli ken ka iday. Itinapanan nyo a birthday party. Ramil sa itay. Tay ko nam anagan na. Wala nang. Agkurso na daunay kanyak dayjay aramil. Di naksarsar dengan nga oray amo na nga dan asawak. Gaputan na sayat mata makisarsar ita. Imanugot ang makisinarak ken ko na. Aging ga nagawis. Katnapan kami iti may sabar. Naginom kami. Kadwami ni Yoli. Ti suspetsak. Adaing kabil na itin inuman mi ka ni Yoli. Iso anabartag kami adagos. Kalpasan na. Diyan ko na mo tinapasamak. Nariingak lang ang ngadan na pasamak kada kami. Diyos ko. Ti parikot ita. Masikuga ko na. Anya ti rumbang nga ramidak, nanang. Ay, kasanuday tanan ako. Sapay umadan na hindi panagawid ni Salday. Siguradaw, dakkel taon tatyan mo intun sumang peti asawam. Iswa, saan mo mabalin nga ilimod ken kwa na ti amin, anak ko? Nagsakit mo tandi kastoy ang masangpot akdo na. Saldi, amo ti Diyos, ajak nagayatan ti amin. Ang jakmat kabalan nga iparagrag ti ubing. Tapno laang may limad ko kan ka tinapasamak kanyag. Amo matadak kalabason iti Diyos dayta. Saan nga tanging kagarang nga inaramid ti kasta? Tapno makabalas ka kanya. Saan, Saldi? Sana pudno ti kastapan panunutem. Tuo na. Pinakawan kan inawat ko ti anak mo iti sabali a babae. Gaputa ay ayatan ka. Oh! Diyan mo. Diyan mo na niya ti panunuti kita. Saldi! Ang subli ka dito eh! Saldi! Agyaman na, kiti pan nakisinarak mo kanyak, Saldi. Himbon nakakatiti asawa. Tapno ka sarita nak. Saan, Saldi? Inaramid ko da ito eh. Tapno pa nagnakakken ka nga awan basol ti asawam. Oh, Saldi, ipatpatag kan ay ayatan nakaunay ni Donna. Di nakakabailan alukwan ti gayim ko. Siyak ti akin basol, no apay ang napasamak ti kasjay kan kwa na. Agbabawi ak unay iti panangitugot ko idi kan kwa na iti dayja a birthday party. No jak idi intugot. Saan damit ko ma anagamam mo iti dayja aramil. Kat saan ko maamot na napasamak ti kastoy kan kwa na. Yuli. Saldi, sorry at talaga. Uran niya pa iti bagbagam, Yuli. Sakit lang ta kanyak ti amin. Amumat no kasano ti panagayat ko kay ni Donna. Angaman yan. Maawatan ka, Saldi. Angam, mamati ak. Akas tamat ni Donna ken ka. Kat siya ka mismo ti makapanagnak iti dayta. Isu apang nga asim. Tadi mo ipalubo sa madadaal ti pamilyayo.
Gapulaeng iti pasamak, adi namat nagayatan. Pinakawan na ka idi iti nagbasulam. Inikan na ka iti maikadwa agundaway. Katsapay kuma, taipaay mumet, ita, dayta iti gayam ko. Diya ka mo na niya tarumbang aramidak. Mawatan ka. Mawatak tiriknam, angam. Sapay kumatag panunot ka na imbag, Saldi. Di mo ko mapagturayan tigura iti kaunggam. Kumararag ka iti Diyos. Katpatsak, isuro na ka, no anya tirumbeng nga aramidam. Saldi, anya ti aramidam dito'y balay. Imaya, tapno may kan sukunan. Ha? Nakuna ni Nana nga darikrik na. Nasaysaya siguro na kuyugin ka lang nga mapanagpa-check up. Saldi, Iti kasta, maamuan no niya dahi tarikrik na. Saan lang nga dahi ta? Naskan ama check up mat lang tin inawam. Iti kasta, nasalon at tuwin tun ibas ngay mo. pudno ka di tinangag ko, Saldi. Wendo na. Kat sorry ha. Ngamin, nagpalabasak pa iti manong aldaw. Sa akto imay. Mamati akon. Asaan mo anagayatan ti amin bakit? Ket kas panangawat mo iti kanya, ken iti bunga tinagbasulaken ka. Nakasaganak metten ang mangawat itin inawam. Agyaman ak, Saldi. Agyaman ak unay. Nalabit nga ado dagiti negatibo a komentar, ngem amok nga adalat tamat dagiti positibo. Kas nakunak itayan iti umuna apaset ti surat ko, awan ti tao a perpekto, amin tayo kat agbidot ken agbasol. Awan nga rod karbangan tayo tapno mangi-judge iti pada tayo a tao. Kayat milaeng met a protektaran ti saan apan nakadadaal ti binukalmi a pamilya. Isu a nagpinnakawan ken naginnawat kami nga agasawa. Ita Miss F, nagbalinan anaannayas ti relasyon mi nga agasawa, kastameten kadagiti anak ko. Ket makunak anaragsaken ti binukal ko a pamilya. Aging galaangan ditoy Miss F, ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Zaldi. Ken ka pagayam, Zaldi. Napintas toy pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Napintas ko na ngem saan na akayat asawan at timadi anapasamak iti pamilyayo wenno kada kayong agasawa ti dakdakamatek. Ti kayat ko asawan ket tinapnuan ayat ken pannakaawat iti nagbaetan nyo nga agasawa. Siguro no amin nga agasawa ket kas kada kayong agpanpanonot, no amin siguro nga agasawa ket agtitinulong kan agiinnawat iti amin a pannubok. Awan siguro ti madadael a pamilya, ket awan siguro met ti agsisina. Nga manyangay nga rod, kas nakunamon pagayam ko, awan ti tao a perpekto. Amin tayo ket agbiddot, amin tayo ket agbasol. Angem no lakit di takabaalan tayo aliklikan ti makaaramid iti may kaniwas, aramiden tayo. Iti kasta awan to ti pagbabawyan tayo intundumteng ti aldaw. Alakastan pagayam, Zaldi, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Jojo. Adon tinanggagak dito'y programam anay drama maipapan ken ayat. Ket pakaragsakak unay no mapili yumat nga idrama to'y surat ko.
Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Amom kadi, asika ti mang parparagsak iti lubong ko, Jojo. Sipod na danta iti relasyon. Mako na ka napadasak man ang tinagragsak. Kunak namin no kanibusana ng tilubong ko, idi sininaanak ti mo na anobyok. Ang, saan gayam? Naragsak man. Tas sika tinagbali na kaya na ko. Awan ni karit ko ken ka. Amay sangak lang ken nga ron daman nalon. Emore no kasta, inayat naklata. Sana kinabak ng ti pagrukudan ti panagayat ko, Jojo. Tinapatag. Ay ayatan nakmat iti napudno. Kas iti panagayat ko kan ka. Agyaman no kasta, Aisel. Ang amom, adamad madlaw ko kaninanang mo. Anya na ita, Aisel? Kasla di na kaya taparakan ka. Ha? Saan mo napapansin ni Nana? Kasadya talaga to gali na. Saan na bale? Tas saan mo't nga isuti ka din nam? Siyak mat, saan ka din? Sa bagay matkit di tinapatag. Agin inayat ta, Jojo. Husto ka, Aisel. Oy, Jojo. Oh, mawi ka di man Nana. Nadlaw ko kay kasla kursunada na kanisiling. Ah, Apay no armo mo na nakaw. anya? Kasano ko mga aramag? Katnobya ko na Aisel na lang. Ay ka sinaamon Day talaang ay Anya ngay kumati maganap mo ka ni Aisel. Ka pada tayo mag nga agkarkaramot iti daga. Idintutan ni Silain. Adda mabalin na. Nangataw ti posisyon na iti bangkaw a pagtrabahuan na. Oo, oray pa Nana. Anda nga rudin nobya. Iturundak pa lang matngagaram hindi sa bale. Ay, di ka man nagbalin amaag, Jojo. Anya ngay kuma, ti masakbayam iti dayjay nga Aisel. Armum ki din di Silain. Ha? No kunak nga armam. Sika mo laang ti agnamay no tong palom ti bagbagak. Ninanang mo. No kayat mo ang nasaya at kakanyak. Agtungpal ka nga raw, di ti kayat kaw. No bilang taro magnisilen. Kaya tinangatamay. Ay na, isulang nga rodon ti mangipakpakita iti motibo kain ka. Di mo itaw-awisan na kapay, magatender kayaw iti partay. Anya ngay kumati kayat asawan day ta. Nagadudi ta ti mabalin na nga awisan. Agam, apay asikapay laeng ngay. Madlaw mo ta kursunada na kalaunay. Isu nga armo mo na nakaw. Nanang. Basta armom ni Silain. Ta iso ti kayat kaw aparakin ka. Iso ti kayat ko nga agbalin ang manugang. Nawatam. Ayam nanang. Ay di ka nagkadkad. Pagsaya at ang mulang ti bagbaga kunak manay. Agyaman nak. Tapinatgam tikid daw ko. Akadwain nak nga aginom dito Jojo. Kunak no din akong patgan. Ngamin, pinagkid-kidan nakmat ngamin, idi inawis ka adumaray idi party. Kwasilen. Among gatin mo, apay pinatdaktikid daw mo ita. Apay, Jojo, ha? Gabuta, agayata kan ka. Silen. Talaga? Amom ka di, nabayagan nga or-urayot nga ipagamday ta. Lukasta, kaya't nakadingat silin. Wen, kinapudno na. Nabayagan a kursunada ka. Ngam, kasanungay, kat adamot ngamin kayan ayat mo. Ay ko, sinina ako na Isel para kin ka silin. Agpay so, Jojo. Well, namiris ko ngamin. Asi kagayam tayo ayatak. Sangkit nga ni Aisel. Nakasta nga Ruat, sinaamon ni Aisel. Iti kasta, agbalin mo tin alegal ti relasyon ta.
kaudyanan na. Makabalasak matlaangan ka ni Aisel. Ha! Inagaw na kanyak idi ti pwesto kas first honor idi high school kami. Kasta unay sakit tinakaman nariknak idi. Urian niya ti aramidag. Polos adjak maatiw. Siya kakanayon ti first honor idi elementary kami. Ngam idi nag high school kami. Inagaw na kanyak ti pwesto. Ha! Agbalaw tulangan enton sinaanan ni Jojo. Ngamin, siya ti pinili ni Jojo. Ay, say, anak. Umuna ako ni Jatalong. Ibalunan naktulangan. Wan tatang, sana bale, dandanin maluto to'y lutlutwag. Pasensya ka anak ko ha. No, aging gayta. Sa anak-anak ka urnong iti busbusim ko mga agadal. Mumay, anay lumlum tayo iti utang. Kapo iti panagpaagas day dinanang mo. Maawatan kayo matatang. Di kay kadiagdanan. Tanaawat kung ti sitwasyon tayo. Ay na, agyaman ak numaawata manakaw. Unay kayo lakit dinaya tatang. Saan kumaday tati pagparikutan niyo? Ayos lang mat kanyak. Alagaro din anak kaw. Umuna ako ni Jatalong. Sumarunukan taon. Sige tatang, sumaruno ak matlang nga dagos. Imbag man ta nakapasyar ka, Jojo. Nabayag asan kan nga imay dito'y balay ah. Masensya ka na, Hazel. Imayak. Tanda ko man napatig nga ibagak. Anya day ta, Jojo? Ko, Hazel. Sabay ko ma, saan nagsaksakit tinakam mo. Yan sabay ko ma, maawatan nak. Ha? Ni, apay nga minaya. Anya di ko na mga ibagam. Hazel, kahit kunti makiwin na swaskan ka. Anya? Ang apay. Adda ka din na aramid ko abasol, Jojo. Awa na, Hazel, awa naman. Awan ti basol mo. Apay nga rod akayat mong ti makisina kanyak. Hindi anya aga po. Pasensya ka na. Atan sa baling ay ayatek. Anya. Nagdaras matan ti panang isukat mo kanyak, Jojo. Pakawanan na ko ma, Hazel. Nagbalinak lang nga napudno iti marikriknak. Asino ti babae nga nang isukat ang kanyak? Ni Silene. Anya, ni Celine, abatch ko idi high school. Kasta ka di. Wan, sapay ko matamawatan nak. Sorry talaga, Hazel. Apay anaramid nak ngayon sukat kan ko na. Apay, Jojo. Igapo tayo isutin na karik na kitipod na palagayat. Anya, awanan kay tiba. Ang Hazel, pakawanan na ko nga. Yung saan nagbali ito panunod ko. Ni Silene itante etek sana si ka. Alala. Gusto na itan na panagsangsangit mo anak ko. Sa narumbang asangitam na dya klase alalaki. Nagsakit, tatang. Nagsakit na panunutan na naglaka lang ti panangisina ni Jojo kanyak. Wanan bain na dya lalaki. Wala lalaki ito lumapagtalakan. Sa magayan. Ay, jakla ni namnama akas day gayam tiyaramidin na king ka. Sa lawasa wala lalaki. Nagkaripay kanyak. Adi na kanto pasakitan. Ngam obaw magayam lagi ti karina. Uray kumama no sa nakarupa jaskit. Tsaka mono ka sa no malipatak na ito yapan nakapasakit ko, tatang. Eh nanak ko, mariknak, ti marikritnam. Igam, rumbang lang lumaban ka. Di mo ipalubaws nga bakin nakatisakit tinakam marikritnam ita. Tatang. Anak, di mo rin ba nga sagitan ti kasi klase ti lalaki?
Ipakitam kinkwana. Asaan laing nga iso ti lalaki dito lubong. Hey, surungkol. Sa dino tayo tinalay nga anak mo natin. Nagkuyog da kan ni si Len. Apay ka day, Mario. Na, tadamagang pailaing no abay. Kahit ko makasarita, gapoy tinarabid na itanak ko. Anya? Ay, saan ka kuman na makibiang pay? No talaga nga'y ayatan ti anak mo ti anak ko. Baybay adnan, no anyat ti pagragsakan jay anak ko. Ngamen, nasaysaya at to ti biag ti anak ko, no ni si Lane ti masawa na. No kasta, dahi ti makagapaw, no apay nga insukat na ti anak ko. Kay, anya pa'y kumangay. He! Rupat kwarta kayo gayam nga gina. Ay, Mariaw, ah! Awan karbengam amang ibaga iti kasta kada kami. Pud na Mike, insukat na ti anak ko, gapulang iti kwarta. He! Nagpadaan nyo nga gina. Ay! No awanan tinapatag nga ibagam, pumanaw kan. Ala. Pumanaw kan, Mariaw. Panaw! Apay anapan kayo pay lang ijabalay da Jojo, tatang. Una, takayat ko kumama kasaw. Ngamti mo inana tinakasaw. Anya nga itinbagbagan ni nana nati, tatang. He! May samay dahil bakitan. Konsinti daw. Ni, apay mo tanak ko nayo ti kasta, tatang. Baybay akalon ti anak na. Saan ko makanong agsakit tinakim mo? Tala sa isaya at ti kasasaad ni Judo, no ni Silen ti maasawa na. No kasta. Gapugayam edi kinabak nang nisilin. Iso nga insukat nakkan ko na. Kanya pa nga, talaga kastan anak ko. Napimpintas ka no, tagbalin a kasasaad dahil dya a Judo iti din na ni Silen. Iso nga di mo kanong riribukan pa itibiyag da, anak ko. Kasta timbaga dya bakal. Naragsak ka din anangagaw iti boyfriend ko. Ha, Silin? Inagaw? Akasmat iti panangagaw mo kanyak. Idi iti kina first honor ko. Idi adda tayon iti high school. Saan ko nabasol? No siya kung tinag first honor, edi high school tayo. Pues, saan ko matinabasol? Numas ay ayatan na ko ni Jojo ngam iti sika. Mas ay ayatan. Dahita ka di timbaga na kan ka. Wano, mas inayat na ka, gaputabak nang ka. Kan ada na talgad at trabaho. Anya? Dahita tipod no silin. Isungawan karbangam amang ibaga nga ay ayatan na ka ni Jojo. Ngamin, tila ang kwartam tinapatagkan kwa na. Awanan ka itibain? Ibabawin timbagam! Awan karbangam amang sipat kanya. Ayop ka! Sala nga may sa ti aldaw, ha? Addan tula ang aldaw mo kanyak ay sel! Ha! Tandaan am dayta! Dituyak pala ang agpalabas iti oras. Nagpinta sa buybuyaan ti danong mga gayayos iti karayan. Makapalagdan iti rikna. Kuma, iyanod magtanti danong ti sakit amarikrik na ita. Nagsakit. Apayasyak pa'y tinakapasama ka ti kastoy. Awan ka din ti karbangak nga agragsak itinagan niya yan. Saan mo aram itong tikasta? Bastos ka! Apay ngay narapot na ka! Sorry, miss. Kunak namin no kahit mo titumpuak manipo dito rang tay. Kapoy ti panagpok ka mo. Kayat ko lang nga erwar ti sakit tinakap amarikrik na. Awan planok nga pakamatay. Pasensya ka na, miss. Narakop ka matin.
Ayun gayam. Siya gayam ni Ramil. Siyak ba't ni Aisel? Apay, anya nga minti problema. Apay ako na mga dasakit tinagam amarikrik-nam. Mabaling ka di amamuan. Kaputa insukat nak ti boyfriend ko. Anya? Ay sos, iti day ta kinapintas mo. Insukat na ka tinubyong? Insukat nak iti baknang. Kan adda na talgad at trabaho na a babae. Kasta ka di? Sa bala talaga ti maaramidan ti kwarta niya. Sa bagay, kwarta day tan. Kahit mo asawan, isumat ti aramidam iti kayan ayat mo. No makabirok kamat iti nabakbak nang. Itan niya kumagapungay. Naibagak lang siguro ti kasday. Kaputa uray siya. Insukat nakmat ti girlfriend ko iti bakna. Ngam sana nagsakit tinagam ko. Kaputa sana rumbang akailalaan ti babaya kasday. Kitrumbang akas tamot ti panunutam. Imbag ka pa'y takas na ti ka panunutam. Ngam siya. Sa nagsakit din akam ko iti inaramid kanyak na dyan alalaki. Inayat ko ti awanan bayin. Ngam naglaka lang ti panangisukat na kanyak. Lipatan mo beta na pasamakin ka. Aywan, sa dino ti balayo. Itulod ka nga gawid. Isaanan, kabalak ti agawid na si Shak. Itulod kan, miss. Ang mga lumakasalaw ka pa itisan anasaya at ti panunot na ditadalan. Katanya pitaramidan dakan ka. Mala, umay ka na, Isel. Itulod ka ni Jabalayo. Naggap-gapwam anak daw. Kas tauna ada nagkuking ka. Kinasino na takadwam? Oh, siyak ni Ramil, tata. Intulod ko lang tanakyo. Agyaman nakbaraw. Ako na nyaman na, tata. Sige, agpakadak mo tan. Isel, mapana ko. Sige baraw. Kit ulitak maninti agyaman Sige, tata. Baliwak to lang iti may pasyar. Sige. Makamu ka nga rudan baraw. Isel, patuloy ak na rodan, ha? Agyaman akmanan iti panangitulod mo kanyak Ramil ha. Agan anad ka kumay ti dalan mo. Anya pa'y laang ti aramidum ngay Jojo. Ibagamon iti kaayan ayat mo, tagkalay sa kayon. Narigatan na mga no mapaluspo sampay. Sayang bay. Un ka dinalan. Saan kayo madanagan? Tasyak ti makam mo. Di ka agkapoy-kapoy kunak manayin Jojo. Nanang, amuyo ka di. Tay, anya. Kasalama kong konsensya ak. Na, anya ko mati baka konsensya amay. Damag ko asangit ka nun na Aisel. Kapoy tinaramid ko kinkwana. Hay? Saan man adagiti awanan ka iskan na abanag ti pagproblema am Jojo. Ti kasaryo ken ni Silen ti asikaswam. Nanang, kasano nga iti kastusin minto nagkasar kami. Ayawan pari ko titi dayta kunak nga rudan. Tumulong ak iti magastaws. Uray ipaparti ka amin no natarakin ko ababoy. Basta maasawam ni Silen. Nawatam. Sweetheart, kahit kung agkalaysata ko man. Kas laggaganat ka ngagkalay sa taas, sweetheart. Diyan kami kahit maagaw da kapay kanyak sa bali tao. Iso na sa siyat lang, agkalaysata. Hadakin ka Ngam, kasano nga rud nga iti bang gastos iti panagkasarta. Ay, pagtutulungan tayo, sweetheart. Tumulong ka nun ni Nanang. Ipaparti na ka no amin at tarakan na baboy. Okay, sige nga rod. Umanugot ha ngagkalay satan, sweetheart. Oh, agyaman akselin. Nasaya at may nagpasyar ka manin baraw. Wanda ta, umay kuman man yung pasyaran ni Aisel. Mabiglaan nga raw, tayabak na Aisel baraw. Sige, tata. Kitagyaman na ka, ha? Baraw. Oh, api ka di, tata. Mabaling ka di tagdamagin ka. Anya day, tata. Ararmam ka di ti anak ka. Ha? Ay ko. No bilang tarmak, tata. Ada ka di pan nakabalin na.
No siya, awan parikot iti day tabaraw. Tiyak kaya't apasakitam ti anak ka. Among masiguro tinaglabasan na. San kaya madanagan, tata? Jak aramidon ti inaramid ti kaayan ayat na. Kaputa, napadasak mo tinaglabasan ni Aisel, tata. Sapay ko mga raw, Ramel baraw. Sapay ko ma, tadi mong tupaldaangan ti anak ka. Aisel, kumusta kan? Okay aklang, Matramil. Nasaya at matihorno kasta. Kahit kadya sa unday ta, nakailiwliwag kan? Naskan lang alipati ka ni Jojo. Ngamin, umadanin ti panagkalay sada iti nangisukatan na kanya. Aisel, amom ka di. Adamo ka pa lang ang makita. Nakarik na ako niti panagayat kan ka. Ha? Sapay ko ma. Tagkan laki ti gundaway amang ipakita na pudnoak iti tarigagay ko ken ka. Ikanak kumapay iti nananay a panawin, Ramil. Amumat, noan niya tinaglabasak. Awan parikot iti dayta, Aisel. Sa anak matkat nga agap-abura. At dahak lang dito'y amang uray ken ka. Itangal daw ti kasarda Jojo kansilin. Kasla mabriyat ti barukong ko. Kunaklakit din no ni Jojo ti lalaki ang mata ko nainay ko agigat tong palpiyag. Saan matgayam? Kas iti umunang hayat ko. Lino ko naklangan. Inayat ko iti kastaunay ni Jojo. Nga mapayakas to'y tinagbanagan ti ayan ayat mi. Mapayakas jay lang kalakagan ko na tinangisukat kanyak. Kasano ka malipatan ni Jojo? Anya ti rumbang haramidag, Diyos ko. Tulungan na ko, ma. Itikas na. Daras ti pan nakalipat ko ka ni Jojo. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Denggan inton bigat tituloy ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Jojo. Dito'y lang programa tayo. Alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway isagot mi kada kayo tituloy ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Jojo. Dito'y lang programa tayo. Alagip ti napalabas. Anya ti rumbang haramidag, Diyos ko. Tulungan na ko, ma. Itikas na. Daras ko malipatan ni Jojo. Saan mo ko mga ipalubos nga agladladingit aklatan? Ni Jojo ti rason anak kabangon nak. Iti panagladladingit ko iti damo ngayat ko. Nga pagladingitan nak matlagayam. Nagsakit. Ngamnas kan nga aklo na kunti amin. Katlipatak matan ni Jojo. Ita tanalpasan ti kasaryaw. Sa dino nga iti pagnaidan yaw. Sa dino pa'y kumangay, nanang. Kat iti balay ko, ha? Alangan mo't nga dito'y balay yo. Ha? Ay, umukidi Ay, nagdamag aklang, may tanak ko. Sana narumba nga damagan nyo pa'y dayta, nanang. Adamat siguro panunot yo? Alangan mo't nga dito'y balay yo, ti pagnaidan mi. Kat nakabasbasit. Hay, tsaklakit di makagaraw dito'y. Matayak no siyak ti agnaid dito'y balay yo. Ha? Sa nabali nanang,
Taka na yung nagtumot yung may pumasyal dito balay. Depende dayta, no palubusan ka, Jojo. Ah, Ha? Na, anya ti kaya mo asawan si Lane anak ko. Ada kayon? No, anya ti panagawat yu itim pakaknanang. Ha? Ola, alaam amin ang akagawaam, Jojo. Agawit ta ni Jebalay ko. Kunaklakit din no isurot na ti asawam ang makipagnaid ije balay na agam sa amugayam anak ko. ano sa inyo lahat ng tagmay-may sa dito balay tayo, nanang? Sana bali, tatanawin kayo mo't nga may sarungkaran. Malaa. Ti napatag, baknang tinasawam. Sumaya mo siguro ti biyag mo anak ko. Nanang, Angam apay no kasaritam ti asawam. Ta umayak mo't makipagnaid ije balay na anak ko. ha? Ay, mabayinak mo't kinisilin, nana. Amuyo mo't nga iso timang pakpakan kanyak. Iso amin tagas-gasto si Jebalay. Kasta aya. O nanang, iso pasensya kayo pa ilang nga. Sana bali, takanayin kayo mo't apasyaran dito. Kastam ka dilatan anak ka. Kanayon anaunag ti pampanunutay. Diyak mo, tata. Ngam, apay nga ta marigata na ka makalipat. Anak, pangaasin talipati mo ni Jojo. Siguro, nakaragragsak itay ti sidong ti asawa na. Ay na, saan man gamin adagita ti pampanunutay? Uray diyak kayat apanunutan, tatang. Ngam isulat tamat ti sumrak iti panunot ko. Diyak maliklikan na panunutan ni Jojo, tatang. Rumbang na lang alipata mo ni Jojo, anak. Iliw-liwag mo tinapasama king ka. San nasaya at ani Jojo latan ti pampanunutay? Tatang, Kinasaya at agbirok kay ti pagbisyam. Iti kasta, saan nga isot ti pampanunutay? Makapadakis king ka ti kasta anak ka. Awan tinasaya at nga ipaay ti kanayon apa nagpampanunod mo. Aisel, kumusta kan? okay aklang, Matramil. Kumusta kayo mo't tanti panagayat nga idartarira ko ken ka? Makatawanan nga gar-arama ken ka. Kwa, Ramil. Di mo ibaga. Ani pa ilang Jojo, tilinaon tapuso maging gayta. Awanan ti mariknak apanagayat ka ni Jojo. Aisel, Ngamin, si kaitan ti ay ayatag. ha? Agpaiso, Aisel? Wen, Ramil. Agayatak matunkan ka. Ay na, agyaman na kay Sel. Kamaudyanan na. Nasumpatan mo't lang tinabayagan ng ikarkararag ko. Oh, ikarig, di kan tupaldaangan, Aisel. Sapay la ko, ma. Tasaan mo nga ramidan kanyak tinaramid ni Jojo. Santopulos, Aisel. Ikarig day tayo tibatok ka langit. Anya nga tanong kalaysatan. Sigurado ka, Ramil? Wen, awanin ti rason. Tapno ibayag tapay. At datan ito umno nga edad. Isungag kalaysatan, Aisel. Iti kasta, makabukal tamutan iti pamilyata. Ay na, kablaawan kayo anak ka. Agyaman kami, tatang. Agyaman kami, tatang. Ay, sabay ko ma. Tanaragsak ti panagdinayo nga gasawa. Ramil manok. Sikan ti makamoy tanak ko ha. Sabay lang kumatayatam itinapod nun ni Aisel. Itatanalpasan ti kasarta, Aisel. Sa dino nga, iti kahit mo apagyanan ta. Diyak kaya't apanawan ni tatang Ramil. Numabalin. Dito'y talata ko mabalay nga agnaan. Kaasimat ngamin ni tatang no panawan tang agmay-may sa dito'y. Katuan na, awan parikot iti day ta kanyak. Sikat ti matungpal, Aisel. Agyaman na ka, tao manugot ka iti kayat ko. Kasta ti panagayat ko ken ka, Aisel. Uray dito'y tan nga agtalon. Nalawa mo ti sanik ko ni tata. Sana paikit din nakabaulan amulaan amin ti dagana. Datan ati mangmula. Ay katuan na.
Kahit kung agtarakan iti agduduma adingwen. Katwan adakan ka day talakay. Uray syakmat. Kaya't kumatiag tarakan iti baboy. Wala. Pag tinulungan ta bakit? Iti kasta, rumang ay tibiyag ta. Kastoy ka dilat ng tibiyag ta, Jojo? Ne, anya di ka masawan, Celine. Awan ka diti plano nga agbiro kiti trabaho? Ay, kwa, Celine, pasensya ka na. Nga mawang mga minalpas ko ako rusaw. Isa marigata na kagbiro kiti trabaho. Iso kinayat nak. Gaputaan mom abak na nga. Kasta ka di? Ha, ne. Anya ka din day tangay bagbagang. Pudno mo, saan ka di? Ngam ti kinagpaiso na. Ni pailaeng ay sel ti adta dita pusom. Sana puno na ita, Celine. Agasawa talang haruden. Sikat ay atek. Saan ka na makapaglibak? Iso a pinili na. Gaputabak na nga. Saan? Celine, sana puno na ita. Ay nasan ka nga glibak, Jojo? Dinak man nalilawan. Sa anak amaag. Saan asyak tiluklukwam, Jojo? Kalpasan tinasurok ang makatawan. Nakiasawa maggayam na Isel. Yung damag ko, ang naragsak da itinakiasawaan na. Manalon ka naman lang ang dasawa na. Yung naanos ka kan nagagat. Ibagpay na Isel. Tanaragsak itinakiasawaan na. Yung siyak. Sa anak ka naragsak. Dahil siguro tidosak. Gapo iti panangikulasay ko kina Isel. Agpababawi ak. Yung naladawan ti amin. Jojo, pinapanaw kung ti katulong. Awan mo't lang aramidem dito'y balay. Iswa, sika lang ang timang trabaho iti amin na trabaho dito'y balay. Tapno adamot maitulong mo kanya. Saan kat atapapakpakan kalatan kanya. Magsakit mo tinti ka sa panagsasaong kanyak, Celine. Pudno mo, saan ka di? Iswa, saan ka kumamasaksakitan? Taday tat kinapudno. Sige, may sutik ko lang. Siya akong ti mga rami diti amin na matrabaho diti balay. Iti kasta, awan mo't may bagbagam kanyak. Kasta, tapno adamot serbim. Ti ko nam siguro. Agbalin ka adon, no siya, ti maasawam. Anya? Saan mo ta kasta, Celine? Sorry, no awan ti maitultulong kukin ka. Umayak man pumasyar, anak ko. Oh, apayaya ka na yun ti yumayo dito balay, nanang. Taktakan nyo lang ti asawak. Madisturbo lang iti aramidin na. Ha? Awanan ti katulong mi. Iso nga ison ti para trabaho kadag iti trabaho iti unag ti balay mi. Ha? Nay, hapay ngay akas tamo silin anak ko. Anya nga apay? Rumbun lang. Tapno adamot serbi ti anak yo. Saan kat apapakpakan data kanya? Di ko na siguro. Agbalin adon dito'y balay ko. Gaputabak na nga. Naglaingan ngay. No aramiden nakit din na sugar mami na. Ha? Pudno mo saan ka di? Ay, saan mo't nga itikasta? Balasang ko. Ay na. No, ano tinapatid nga ibagayo? Pumanaw kayon. Tamakadistorbo kayo una yan. Si Line. No, awan napatid nga ibagayo? Saan kayon nga umay dito'y balay? Makataktak kayo laang. Nagalas gayam ti ugali ni si Line. Bastaws ti pa nagsasauna kanyak. Ay, saan mo gayam nga agbibiyag abak nang jay anak ko iti dendada. Tay sumot tinagbalin a katulong na. Ay,
Agbabawi ako no apay nga isaw ti inasawa ti anak ko. Idinto ta ni Aisel. Nagpintasan ti kasasaad ti biyag na. Uray ni Mariaw, nagswerte. Gapaw ta saan da pinanawan. Saan nga agmay-may sa ijay balayda. Ay, sana kas kanyak nga agmay-may saak. Kandi nakpayon masarungkaran jay anak ko. Gapaw ta saan mo kano apalubusan ni Silen nga asawa na. Kunak ide no ayaban nak ni Silen ije nagdakkel abalay na agam sa ambo gayam. Ayan ya ka din day tao yan napasamak kada kami nga agina. Silin, sweetheart. Agawit ang manbihit. Mapan ko lang sa rungkaran ni nanang ko. Saan ka pumanaw? Dito'y ka lang balay. Ano niya? Kahit kulang mo ta makita ti kasasaan ni nanang. Saan nga minin nga umay dito'y balay? Sa mapan kumot kitaan. Ha? Rason mo lang data. Ngam kinapudno na. Kaya't mo ang makita ni Aisel. Ha? Siguro mailiw kan kenkwanan niya. Anya ka din deta sa asawam. Agdan asawa na, Aisel. Oh, anyang iti mo. No adda payla panggap mo ang makisinubyanan kenkwana. Ha? Uray pa'y subyala. Sigurado asan na ko na kayat na, Aisel. Kaputan na ragsak itan iti na ti asawaan na. Ka? Umapal ka? Anya kumangit apalak. Gapo, tasaan ka anaragsak iti danak? Gapo, tasaan na natungpal ti arapaap mo, abumaknang ka, no siyak ti maasawam? Mabaling ka di, Silin. Husto da itan asang kadagulit mo. Basta rumara kita, tas sarong karak ni nanang ko. Ha! Patasam ti rumwarita! Agsinatan! Anya? Anay ko, nagsakit na talaga ti ulaw ka. Iyak makabangon nga agluto iti kanag. Ay, nagriga laki din ti agmay-bay sa. Hindi na mo lang aminin umay sarungkaran ti anak ko. Ay, daytoy ka din ti dusak. Gapo iti inararamid ko. Ay, no ni Aisel siguro tinakiasawaan ti anak ko. Awang kastoy asasaadak. Ay, nalaos ti panagladingit idi ni Aisel. Gapaw iti inaramid ni Jojo. Asyak mo lang tinang sugsog. Gamita. Ay, nakaragrag sa akin ti biyag na. Idinto ada kami kun ni Jojo. Kaagpaada kami asaan anaragsak ti biyag na. Ay, Diyos ko, sabay ko ma. Tama pa kawan na kadagiti dakes ngay nararamid ko iti kalabas. Manungal daw betin ajak nakitkita arimwar ni natay. Kastaya, tatang? Huwag na nakaw. Kanayon ang nakarikip ti balayda. Yung sabay mo ngamin umay sarungkalan ni Judaw. Padasan nyo man na mapankitaan di tabalayda, tatang. Ang mga no damat tandakas ang napasamak kaninana nati. Ha? Ay, huwag man ngagpasaw. Mas daawak lang amin. Takanayon ang makitak iti paraangan dano kwa. Manungal dawon ajak nakitkita. Ay. Makapadanag mo ngagpasaw. Nay, asino nga tati agtuk-tuk-tuk. Nay, sarungkaran nak nga tati anak ko. Sana nakatrang ka na ita. Sobrang kalatan. Atay. Ay, pasensya ka na. No, nadisturbo ka. Madanaga na ngayon. Takaslamot dun sa angkarong rumwar dito balay mo. Ay, agi aman, nagtaimay ka, Mario.
Masakit ang ngamin. Ay, Manon nga aldaw adanom lang ti ipapaunag ko. Hidya makabangon nga agluto iti kanag. Wampay kidin ati lutuag. ay sus. Pinasaya at ipandakalangan ni ospital. Ay, Manugayang mga aldong agsakit ka. ay alabang nga ron, Mario. Ay, po, talaga nakapsot ako na. Kahit numabalin, payaban niyo ko mati anak ko. Hindi na mo ngaminin umay sa rungkaran. Kapay nagpaiso ka di nakamutin sarsarungkaran ni Jojo. Ay, po, Mario, wag mababawi ak itan. Nuapay asaan ani Aisel, tinaasawa jay anak ko. Tapay Mike, kuna man o jay ba ng asawa ni Jojo ti kaya mo. Ay, po, saan gayam at ikinabak ng tipang rukudan iti ayat, Mario. Tapay mo lang ako ng tikas ta natin. Ay, nagalas ti ugali jay naasawa na. Iparit na pa'y sumarungkar kanya. Kan sumarungkarak ijay balay dap. Tama ka disturbo akano lang. Basta ka day. Ay kit talaga nga raw asal alasaya ti ugali di asawa na no kasta. Wen, iswa pang hasim ka di, Mario. Paayabam kumadjay anak ko. Wait. Di ka ba dalagan natin? Talaga apayabak ni Jojo nga anak mo, itama lang. Pangasim ta palubusan na kumamad sila. Adda ka nun ni nanang ija ospital. Ana, tapno awan mo timakunkunam. Sige, palubusan ka. Nagyaman ang unay silin. Saan ka kadi sumurot kanya? Saanan? Ado tinaskan nga ramidag ija opisina. Diyak kaya timataktak. Silin, mabaling ka diti tumawat iti kwartam. Apay? Ada ka di impadulin mo kanyak, ha? Jojo? Ha? Sige. Tapno di mo mat ko na, ikan ka. Amok mata syaklatan tinamnamaam. Pasensyaan na ko man silin. Umumat nga ang trabaho. Kan may sa. At lang dito'y balay. Gaputa isugat nga rugti kayat mo. Alala. Awanan ti adu pa yan sao. Ato'y ti daw dawato makwarta. Agawid ka matlaang adagos, ha? Di ka agbayag ijay. Naawatan? Kasi kagaan din nagbantay kini nanang Aisel. Agyaman ang klaw na yan. At tinulungan yun ni nanang ko. Anya ti klasim nga anak, Jojo. Apay abinay am ni nanang mo. Apay asan mo man laang mata sa rungkaran. Kasano? Di nakmat ngamin palubusan ni Silin. Saan na kaya't nagkita ta? Anya? Kat, day ti makagapo abay am matan ti inam. Kasta ka di? Dahito'y sigurong titusak. Gapu iti panagikalang ko ken ka, Silin. Inkulasay kagawan ti makagapo. Ginapudnunan. Sana nagsaya ti ugali tinasawak. Di mo ibagati kasta, Jojo. Aramidem ngamin ati pagrembangam kasmay sa padre di pamilya. Saan kat amang namnama kalatan iti kinabak ng ti asawan. Agtrabaho ka. Iti kasta. Adamat bukod mo a kwarta. Ken adagastusam. Saan kat adumaw dawat kalatan iti asawam. Ken saan amabalin apander kalatan ken kuana. Aglalo no may papan iti inam ti saritaan. Agtrabaho ka. Kat sikat ti mangtad iti kwarta iti asawam. Saan kat asikat ti dumaw dawat ken kuana. Ang yaman na kiti dahita pang magbaga, Maisel. Kaya't ko ti dumawat iti pamagawan. Iti naramid ko iti kalabas ka. Pagbababoyak, iti panangisukat ko ken ka. Yaman niya nga ron. Napasama ka. Sa pasensya ka lang man kanyak.
Sorry, Aisel. Pagyamanak pa ikit di tikas dyan ngay naramid mo. Gaputan na amok ni Ramil. Nga iso ti pudno ang mga ayat kanyak. Iso ti lalaki a pudno ang mga ipatpatag kanyak. Kat naragsaka kun iti danana. Sapay ko man. Tama ornos yumatan ti may papan kada kayo ka ni Aisel. Iti kasta, agbalin matan anaragsak ti panagdan nayong Jojo. Agbabawi akman ngem naladawan ti amin. Talaga siguro aday tuyen ti gasat ko. Gapo iti panangikulasay ko idi ka ni Aisel, gapo laeng iti arapaap ko akinanamay ti biag. Katita, awan pay laeng nagbaliwan ti amin. Agtagtagi balayak latta kat pagserserbiak ti mangup opisina nga asawak. Siyak ti agaw awer ken mangas asikaso kadagiti duang anak mi. Siyak ti agitulod ken mangsuksukon kadakwada iti pagadalan. Diyak mo naginggat kaano akastoy ti sitwasyon ko. Diyak mat makabirok iti trabahok, gaputaawan kat nga rod nalpas ko. Talaga siguro aday tuyan ti gasat ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Jojo. Ken ka pagayam, Jojo. Pasensya kan iti bagak. Ngam panagkunak kat sikamat laeng tinagaramid iti kunam agasat mo. Dayta ti pinilim abiyag. Dayta ti pinilim a pagbalinan. Sika ngamin tay tao nga awan diskarte na iti biag. Nuan niya ti adda isulatan. Sursurwam ngamin ati tumakder kadagiti bukod mo asaka. Sika ti lalaki, sika ti padre di pamilya. Rumbang nalaang nga rod nga aramidam met dagiti pagrebengam kas ama ti pagtaangan. Alakastan pagayam Jojo. Kat pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway, intay denggan ti pakasaritaan, ti maysa apagayam a nagsakripisyo, iti balasiw taaw, tapno maikan na laeng iti napintas a kasasaad ti pamilyana, dito'y pagilyan tayo a Pilipinas. Intay nga rod basaan ti surat ni pagayam tayo a Sheena. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Sheena. Nasapa abinaklay ko ti responsibilidad ti pamilyami, gapo iti panagsakit ti amami. Nang runa ket siyak ti inauna. Awan nga rod ti dadduma a napanunot ko a pamuspusan no di ti panagabrod ko. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Manang, nodakan to ni ti Amerika. Igatangan na kiti baro a sapatos ko ha. Katun Nalaklaka kanuket ti original a sapatos ijay. Ngam dito ayan tayo. Unay kalakit din aya, Dave. Saan pa'y laeng anak kadandanon ni Manang mo ijay Amerika? Ngam sapatos adagos ang ti bagbagam. Wala, tapno sana malipatan ni Manang, nanang. Wanan, ading ko. Di ka agdanag, taigatangan ka. No kayat mo akit, oray talo pa'y asapatos tigatangag para ken ka. Ay sus, jak atrasan dahi ta Manang Sheena. Da kayo nga'y matatang. Anya ti kayat yu agatangag ka para kada kayo. Ay da, awan ti daduma kayat ko. No di ti kinatalgad mo iti lugar apa pa naman ako. Nang runak at dayo ka ijay. Awan ti amam.
Awan ti kabagyam ang mabalin mong asik ganot ka sa pulam. Pudnuti ko na ni tatang mo, anak ko. Ay, nuda kami laang kumati matungpal. Nasaysaya at matlaang kuma, no dito'y kan nga agtrabaho. Iso na laang tadi mo mat kayat. Saan mat nga itijak kayat nanang? Ang imbag kumaa, no ni Dave lang ti agad-adal. Saan mat tadapay do akabsat mi? Ken may sa, adayo adakdakkel ti sweldo ijay. Uwan matkit di Basta di mo kumaliplipatan nagitibilin mikin ka anak ko. Agan-anad ka kumaakanayon ni Jai, Wayne. Wan tatang, di kay kadiagdanag takabailak ti bagik. Sa anak matkat nga agpursige nga agabrod no awan determinasyon ko. Ikarik nanang, tatang. Siyak ti mangyaon kada kayo iti kinarigat. Agpatakder tayon to iti balay tayo. Iti kasta, saan tayo akakaasi no adda dumteng abagyo? Ay na, nagsaya atin no kasta anak ko. Saan lang aday tananang? Nasken amaaddan kayon tumat iti negosyo. Iti kasta, adan tumat pakakumikuman niyo. Ken kayat ko ang makaadal amin dagiti kakabsat ko. Iti daita nga ibagbagam. Kaslaawanan balak mo nga agawid, anak ko. Kaslati ko namut kat ijay kan nga agtrabaho aginggat ingana, Sheena. Ah? No siyakla amay sa, jakmet agarapaap itinanam ay apyag. Tinapatag, agdedin na tayo kumaasa nga pamilya. Iso ano malpas to ti kontrata am kalpasan tidwa, wano talo atawan. Uray agawid kan tumetlaeng adakos, anak ko. Kumusta ti umuna nga aldaw mo iti trabaho, Sheena? Ay na, makabannog nga rod, Emmy. Nakadado gayam ti customer iti dayto yung restaurant. Wen sentro ngamin dito'y ayan tayo. Iso at talagang ado ti customer. Naku namon, Emmy. Upat lang nga oras ti shift tayo. Ang panagreknak kat kasla 8 hours akmatan nga agtrab-trabaho. Kas naakmat laang ididamog kag trabaho dito'y. Angam saan na bale, mairuwam kanto matlaang Sheena. Wan matkit di Mairidip ko lang diit, mabalin manan. Kaya't mo asawan. At dapay sa bali arakit mo, malaksid dito'y restaurant? Wan, sayang mat. Awan mat ngamin aramidak kalpasan ti trabaho dito'y restaurant. Sa dino nga Iti may sa abar nga si dagmat laang dito'y dishwasher. Ay, mayatan Dayta talaga tirumbang nga aramidam no daka dito Masapul na diskarte ka. Itikas na, mabiyag ka. Sika ngay mat. Anya ngay matidad do maarakit mo kalpasan ti trabahom dito'y restaurant. Caregiver ak iti malam. At daal alaga ak abakit. Kasta gayam. Nabayag ka din dito'y? Wan 5 atawan kon dito Ay wow! Nabayag ka nga rodan Bumayagak nga tamat, iti kasta kabayag dito'y? Katuan Apikit din na saan. Basta na diskarte ka kunak manan. Tiibiling ko lang kan ka. Saan ka nga paspasikog. Grabe ka Pudnot ibagbagak, Sheena. Adon tinakatrabaho ak akasta ditoy. Nakipag one night stand. Tapos nagsikog. Di damot nga rod ka ba ilang trabaho. O, di kapilitan nga agawid ng iji Pilipinas. Saan to ang mapasamak day ta kanyak? Masapul nga agtrabaho ak nga agtrabaho. Ngamin, adu ti mang namnama kanyak iji Pilipinas. Dave, Apay ka din, Nanang. ibagam kin ni manang mo. Ta-thank you iti inted na akwartami kin ni tatang yaw. Imbaga ako, Nanang. Itay pa yung in-message ko. Ang mga ano dapat lang iti trabaho na. Iso asan pa nag-reply. Ano ang mga ano nakaturog? Agimpon ka, anak ko. Di ka gastos agastos, wan.
Laglagi pa mapagrigrigatan ni manang mo ti ipawpawit na akwarta. Ni Nanang met. Palpalagi pang kalaang anak ko. Wan ka din, Nanang. Saan yun anas ka nga ulit-ulitan dayta? Amok met, no kasano karigat tibiyag ni Manang ija abroad. Nasaya at mat nga rod no kasta. Ayun gayam, inkaigatanganan iti agas ni tatangyo. Wan, Nanang. Agawid ka manan adagos saan ka manan nga agtambay iti ayan dagiti babarkadam. Wan ka din, Nanang. Ang amamuyo, agdaman na panunot ko. Anya dayta, Dave. Nasaysaya at siguro no makasarak iti Amerikano ni Manang ijaan niya. Ha? No makasarak iti Amerikano, kitagkalay sada, mabalindo tayong tumating nga alayo ni Jai. At naligat ko, ni Nanang mat, apay nga agkistong kayo nga. Ilusyonado. Ala, ingka gubatangan iti agas ni tatangyo. Iti kasta, makatumarang. Hina, Amy. nalpas ka din ti shift mo? Wan, si Kangay. Saan pa'y? May sa oras pa'y. Sana bale, mabiitan day tamay sa oras. O sige ha, umanakon nga agawid. Mabiit lang ang Shina. Ha? Ne, apay. Nakita mo ka di ti lalaki ang nakatugaw iti asidag ti entrance ti restaurant? Ha? Di man Jay naka-jacket iti leather jacket. Jay ka di Amerikano? Uy, Oh, apay day Jay Emmy. regular a customer day Jay dito eh. Kinapudno na, damdamagan na kaitay. Kayat mo ka di? Tayam-am mo ka ken na? Anya? Kayat nakakano ama-am-am mo. Ay na, saanin Emmy? Awan mo't dakas na. Agam-am mo kayo laang mat. Anya ti amom. Ang mga nuagbalin kayo anasingan. Anya? Panagriknak ngamin, kat kurusunada na ka. Ha? Basta tibilin ko kan ka, saan ka ngagpaspasikog? Oy, Shina, manunga aldang mo basta ka. Wani nga rod. Apay, masakit ka di? Jak man amo. Jak nga rod mauawatan ti marikriknak ita. Kanayon ang maululawak. Anemi kaksamatan, gapo iti kanayon ko pa nagpuypuyat. Kat no damag ko anobyong kanon dayjay nga Amerikano. Dayjay? Awan laang dayjay. Fling-fling laang dayjay, Emmy. Nyam, nagkaida kayon, kasta ka di? Ha? O, anya, apay adi ka makasungbat, ha? No kasta, addan na pasamak kada kayo. Naminsan laang mat. Sigurado ka na minsan laang. Wen, anya ka kadi aya? Saan nga ta, amasikog ka? Anya? Ay, kunak tupay kat. Di mo't binagaan kan idida mo pay laang. Anya ti aramida, Emmy. Daka mo kan kasina. Jak mabalin ti agawid di Pilipinas sa kastoy ti kasasaad ko. Sigurado adakkel apakay babay ng ti pamilya mi daytoy no bilang laeng. Binagaan kan idida mo pay laang. Husto ka, Emmy. Rumbang nalaang ko mga tinungpal ko ti pilin mo. Naladawan ti amin tapno agbabawi ka. Hunay matlakit di kaminan. Ay, nakatangtanga akmatan. Nakatangtanga ka talaga. Kaan anak mo laang. Agtrab-trabaho ka manan? Kapilitan Agbisin kami mat iti anak ko nandiyak agtrabaho. Ay, bilibak at talaga ken ka. Nagtrabaho ka agingga nga innom abulan ti tiyan mo. Imbaglaangan tabas si ti tiyan mo nagsikog, iso asaan amadlaw. Ita, awan pa'y makabulan, manipod na ganak ka. Ngam agtrab-trabaho ka manan. Wen tama no bulan mat adyak nakapaw it anasayat iti Pilipinas. Iso masapul nga agdoble kayo dak ita, tapno makapaw itak manen iti dakkel. Kasanon ti anak mo? Intalag ko pa'y lang iti boardmate ko.
Awan mat ngamin trabaho na. Iso nga isupay lang ti pinagaw-awir ko. Sana bali ta saan mat alibre? Bayadak mat. Oh, kat manupay nga iti kabailam a sideline ita. Uray mano. Basta kabailan pay laang ti bagik. Ay, Sheena. Jak mabalin ti agawid. Aging gaadyak pay natungpal ti kari kadagiti dadakkel ko. Addan balay tayo. Addan negosyo. Addamat ang trabaho ni Dave. Kabailan na mo't siguro at tulungan ni Manang na amang paadal kadagiti duha pa yakabsat da. Kan may sa, graduating mo't ni Arian. Nintulaangan Christian ti pagadalan da. Husto ka lakay. Apay, saan pa'y laang nga tayang agawin ni Sina bakit? Dayta ti jak ammo lakay. Awan mo't nadakdakamat na may papan iti dayta abanag. Naibagak mo't iso nga ibagam tagawid ang anak tabakal. Ide pay laeng mo't ngay bagbagak dayta kenkwana. Angam di mo't agtagtagare. Di tay amaw, no kasadumot ti kasasaad na iya. Ang masigurado anarigat ti biyag iya yan ya. Naku namon lakay. Bayam, ta ibagak to tinapagsaritaan ta. Apaman nga umawag ni Sheena. Kaslad na nagsardeng alugan iti batog. Asino nga tatidimtang? Yuhu! Nanang! Simang pulutan ni Manang Sina! Ha? Nanang! Ay, Sheena, anak ko. Ay na. Agmano ak nanang? Kasya na ka ti Diyos, anak. Anak ko, agyaman ang tanagawid ka mo ilangan ni Sina, anak ko. Wen tatang, agmano ak? Ay na, kasya na katidyaw sa anak ko. Manang Sina, Hmm? sino ti kaduha mga ubing? Ha? Jillian, my dear, come here. Yes, Mommy? Say hi to your grannies. This is your Lolo and Lola. And this is your Uncle Dave. Hi, Lolo. Hi, Lola. Hi, Uncle Dave. Sino nga agpayso da ito nga ubeng, anak ko? Kasla Amerikana mo. Huwag nga raw, nagpintas nga ubing ay na. Anak ko, nanang, tatang. Aday ta, nakaturugan ti apok. Ay na, jak namnamaen amaadaanak iti apo akasto. Sorry, nanang. Sapay ko mata mapakawandak. Apay nga agkid daw ka iti pambakawan, anak ko. Gaputa nagilimadak kada kayo, nanang. Saan arumbeng at umawat ka iti pambakawan kada kami, anak ko. Da kami kit di tirabeng na adumawat iti pasensyaken ka. Amumi anarigatan ka gapo kada kami. Nanang, Pampanunutek nga rod itay, no kasanong tinagbiag ije aprod. Nang runa ket adda ubing nga awawirem. No kasanom nga inaywanan ti bagim, kabayatan ti panagsikog mo. Siguro, kastaunay arigat mo, anak ko. nanang. Ay, pasensya ka na, anak ko. Ngamin, saan da ka man laeng anaan di ngay, idi panawan nga gregregat ka. Okay lang, nanang. Talagang min nga ingkarik iti bagik. Ajak mabalin ti agawid, aging ga ajak matungpal ti inkarik kada kayo. Agyaman ak, anak ko. Agyaman ak iti amin a sakripisyom. Amok anarigat kan nasakit dagiti naglabasam ijay abroad. Angam uray no kasta, kinabailam nga uray agmaymay saka. Ibilang tayon a blessing ti anak mo. Makunak aparabor kada tayo ti Diyos ti apo ko, anak ko. Agyaman ak iti pan nakaawat yun, nanang. Awan anyaman na anak ko. Da kami ti rumbeng agyaman kan ka. Pagyamanan mi unay. Agaro pito atawahan ti panagsakripisyom.
para iti pamilya tayo. Adu met arigat ti linakam ko. Adu a sakripisyo ti inaramid ko tapno laeng maipaayak iti nanamay a panagbiag ti pamilyak. Pagyamanak unay ti Diyos gaputa dinak binaybayan kastameten ti sibubukal a pamilyak. Makunak a nagbunga amin ti rigat ken sakripisyo iti balasiw taaw gaputa sa anak met a napaay iti arapaap ko para iti pamilyak. Napaadal ko dagiti kakabsat ko ket makunak a nasaya at metten ti biagda ita kadwada dagiti dadakkel mi. Kaasi ti Apo agturpos metten iti elementarya ti anak ko ita atawan. Ket agkalaysa kami metten iti agdama a nobyok iti umay a bulan. Saan nakas karina dagiti naglabasak arigat. Angam kinabaelan ken nalasatak amin dagijay gaputa sa anak asin mo ko. Kadagiti kakabsat adumdum ngag ita agundaway, amok analakati maupay. Nalakatayo ako mapsot. Ngemnas ken apelyen tayo ti lumaban ken agpatuloy. Kunada nga roden, quitters never win, and winners never quit. Aging galaangan dito'y Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nangiyornos para iti pannakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Sheena. Ken ka pagayam, Sheena. Dayawan ka iti kinatibker ken kinadiskartem iti biag. Pudno unay ti kunam ano adaman panubok nga intay pagdaldalanan ita, pilyen tayo ti lumaban ken agpatuloy. Ngamin, mamatiak adi datay ikan ti Diyos iti panubok adi tay kabaelan alasatan. Kang runaan iti amin saan tayo amaragpat dagiti arapaap tayo, saan tayo nga agbaligi no agpaabak ken sumuko tayo. Gan syempre, buyugan tayo iti kararag ti amin nga aramidan tayo. Alakastan pagayam, Sheena, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat nga inta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Joel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo anaayat adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket sapay kuma tamapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kas may sa nga ama ti pagtaengan, siyak gayam ti rumbeng nga agbalin a pagsangdiran, wenno pagsadagan ti maysa a pamilya. Saan ket asyak ti agsangdir wenno dumipende iti sabali a tao. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang isalaysay iti nagbalin a padas ko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Lakay, Oh, apay ka di ba kay? ada irik-rekomenda ni Elsie a pwesto ija palengke para iti meat shop tayo. Panagkunakit na saysayat sa ngagpaiso no umalis tayo ijayan. Sigurado nga adu ti customer tayo ijay ngam dito'y balay. Ay na, saanan ba kay? Napinpintas mo't lang dito balay. Ado mo't ti dumay dayo dito, nga umay gumata. Kan may sa, adayo amay mayat dito. Gamin, saan kan nga agabang? Malaksid iti dayta, at dapay ni mama akatulungan ta. Joel, kayat ko laang mat adumakkel pa'y ko matinegosyo ta. Iti kasta, saan ka na marigatan pa'y ngagtrabaho? Masakla nga may sa. Okay ako ni ti mabirbirukan ti negosyo ta dito balay. Bastit laang mat ti maganganan siya ta dito ilakay. Nasaysayat ko man no alaan tan ti bagbaga ni Elsie. At least ijay, tada iti sentro, ada iti mismo a palengke. Wan ang agbayad ka mat iti abang ijay. Oh, di sumot lang. Wen ngam adu ti mabalin a may lako ijay.
Sana kasla dito ay limitado laang. Ngamin, basit laang ti customer. Ala. Sige karon. Tadamagak pa'y kini mama. Damagak no anya ti maisuggest na. Nukas na, saan yun nga alaan ti bagbagak a pwesto, Vilma? Saan? Saan mat akayat ni Mama Elsie? Ang apay. Apay, iso aya ti rumbang nga agdesisyon. Jakam mo, Elsie. Jakam mo talaga. Ay, sus. No amom laeng ko ma. No amom laeng ko ma, Elsie. Apay, saan aya ang mabalin ada kayo nga agasawa ti agdesisyon? No siya, kabaalak. Ngam no ti asawak, saan? Ni, saan mat ang mabalin ti kastaa? Agasawa kayo. Ada kayon iti husto atawan. Lakay kan bakit kayon. Saan kayo matan a teenager kini Joel? Ay, day takot nga rod, Elsie. Ang jakon nagtagtagari. Ngamin, jak kayat nga agapa kami nga agasawa. Anyakay nga rod katsyak mat ti babae. Agtong palaklatan ay iti kayat ti asawak. Saan aga po ta babae ka kat agtungtong palkalatan iti kayat ti asawam? Kasanungay ni ibaga na at tumpok kayo itirangtay. Tumpok ka mat, kasta ka di? Ay, kinapudno na, Elsie. Marigrigatan akmatan iti kastoy a sitwasyon mi. 5 atawan min nga agdindan na kani Joel. Ang amom ka di, apati brand ti gatas para kadagiti anak mi, kat masapul adamaagan na pa'y ka ni mama. Anya? No agsakit dagiti anak mi, ni mama laang ti adda karbangan na amang tad iti reseta. Mas patyan na ni mama ngam iti doktor. No may papanmat iti kwarta may bad budget kadagiti kasapulan mi iti balay, nasken adamagan mi pay ni mama. Mama amin. Ni mama amin ti rumbang agdesisyon. Kasta? Ay kat sigangay. Anya nga rod ti papel mo iti pamilyam. Ay katawa agtungtong palaklaang no anya ti ibaga ti ina ti asawak. Oh. Anya day tabakay. Uniform ni Kylie lakay. Ha. Agiskwelan ti anak ta, dualawas manipod ita. No kasta, na-enroll mo nga rodan ni Kylie, bakay? Wala kay. Excited nga rodan nga agiskwela. Guyod-guyodan ng tiginatang ko abag na nga dapilid na. Kasta ya bakay? Kasla ka ano lang dahil sikog mo pa, iti inoon nga anak ta. Ita, ag-eskwela. Nako namon lakay. Joel! Mama? Joel, iho. Oh, mama. Nakasaritak ti maestra nga anak ko iti bunyag. Oh, ni ka di Jenny, tidakda kamatan niyo, mama? Wan, kat naamuak nga iti private school kayam ti pangisursurwan. Kasta ka di, mama? Apay no ijayulangan nga i-enroll ni Kylie. Kinapudno na kinasarita ko ni Jenny. Imbagakan ko na nga isupay laang timangkita iti apo ko. Total, ijay matlaang gayam amang isursuro. Kasla na saya at sakit yung agpaiso dahi ta anak ko na ayo, mama. Ang mama, na-enroll ko ni Kylie. Ha? Sa dino? Iti public school, mama. Iti pagadalan nga si Dagmatlaang ditoy. Ay, unang agpaiso ba kayo? Apay, di mo ka dinamag ni mama. Sakbay nga in-enroll mo ni Kylie? Ha? I-transfer mo lang ta iti private school ti apo ko, Vilma. Total, mabayag pa'y mati klase da. Ang mama, adan uniform ti anak ko. Mano aya day ta uniform tabayadak. Mama, Saanan, mama? Sana bali? Inton bigat matlaang. Ipa-transfer ko ni Kylie ti private school. Joel! Baita ka ti magbagak pa'y laing idikin ka anak ko. Ti amukmet, kat itidamo laing akasjay ti asawam. Ang aging gagayap ita, saan pa'y laing aragbalbaliw ni Joel? Napagpaglan pa'y laing gayap amamas boy. Kasladyak nga rudan kabailan pa'y ti aganos tatang. Ay kat kasaritam at asawam anak ko. Agsarita kayo itinalabat kini Joel. Ay na,
Namin anukon nga inaramid day tatatang. Ang amti kanayon na nga ibaga, kat awan mat kano ti dakas na, nusurutan mi ti ibagbaga ni mama. Ngamin, husto mat kano dagiti desisyon na. Ti saludson. Asino ay ati asawa na? Tatang, Da kayo tag-asawa. Isuad na kayo nga ron kumatirumbang nga desisyon para iti pamilyayo. No da kami anagan-anak yo. Limitado lang ang dagiti banag. Arumbang nga pakibyangan mi. Kaputan nagpamilya kayo matngarunan. anya nga tayo ti rumbang nga ramidag tatang. Panagriknak kat nabambanog ako ni ti kastoya sitwasyon mi nga agasawa. May turan mo ka di akasarita ti katugangam. Ha? No kabailam akasarita. Aramidam. Kasaritam itinasaya ti katugangam anak. Apay, Vilma. Mama, mabalin kayo kadi akasarita? May papanitian niya? Amo yung mataris respetuan kayo. Saan ka di? Awanan ni nanang ko. Iso amanipod idinagnobyo kami ka ni Joel. Aging ga nagasawa kami. Imbilang kayo matan kaspudpud no nga inak. Napatag kayo kanyak. Ang adamat tan bukod mi a pamilya ka ni Joel. Tikayat ko kuma. Sursurun matan ni Joel ti agdesisyon na bukbukod na. Okay. Isu na lang. Tanukas dyan nga daramidan mi a desisyon. Ti kayat na kat ikonsulta mi pa'y kada kayo. Kat, adda ka di dakas iti dayta, Vilma. Awan matkit di mama. Angam no mabalin. Diyak kumakayat amay ruam amang namnamalatan kada kayo. Kasla di na nga minan maarami na nasaya at ti responsibilidad na. Kas may sa apadre di pamilya. Nang runa dagiti napapatag a desisyon. Ngamin da kayo nakanayon ti pagtartarayan na. Ti kanyak laang mat. Adan bukod mi a pamilya, mama. Isu ati kayat ko kuma. Da kami lata kumanteg desisyon para iti binukal mi a pamilya. Nagadupay lang nga palpalikaw mo. Nagadupay lang nga imbagam. Kano ti kayat mo lang mat nga ibaga kanyak. Kat man nakibiyang kan pakialamera. Saan ka de? Saan mat nga iti kasta, mama? Houston! Agam tapno di mo mat ko na. Sige, pagsasaritaan tayo da ito abanag inton sumangpat yan ako. Kita man, no maiturad mo tayag sao-sao iti kasta no nakasango ni Joel. Mama, Dahito iti tanda na ma. Siyak ti ina ti asawam. No jak in si kan inyanak dito'y abiyag. Awan kumamit ni Joel nga asawam ita. Nagpuskol kay diti ropam amang ibagbaga iti kasta kanya ka. Apay, naisagmak kayo na ya. Gapo ka nagiti desisyon ko. mama. No saan agapo kanya? Amangan no awan ti asikaswam a negosyo ita. No saan agapo kanya? Amangan no nakakaasi kayo ita agraman dagiti apokok. No saan agapo kanya? Amangan no saan makastrag iti private school ti anak mo. No saan agapo kanya? Amangan, no sang kasapol, sang kasakmol lang ti matmatgadanyo nga agasawa. Gaputa awan mat amuyo iti panagpamilya. Apay mo't ngamin amasapul kay bagam tikas jay ni mama. Pasensya kan, Joel. Pasensya kan. No jakon imbaga kan katipan nakisaritak ka ni mama. Amok ngamin adinak palubusan ang makisarita ken kuana no bilang. Ang awan mo ti intensyon ko amang pasakit ken kuana. Wen, napasakta mong tiriklana. Amom ka di, ngagsangsangit itay kabayatan ti panagsarita mi iti cellphone. Anya ka di, Vilma. Awan ka din respetum iti inak, ha? Apay, anya ayat ti parikot mo kenkwana. Joel, Pag-imunam ka din ni mama, ha? saan mat nga iti kasta, Joel? Dinak ngamin maawatan. No maipapan ka lagi ti desisyon, talaga nga ikonsultak pa yung umuna kenkwana. Ngamin, dakkel ti panagtalik ko kenkwana. Kan amok nga amuna no anya tinasaya at para kadata. Joel,
Pangaasim, Vilma. Di ka kuman kumuntrapay. Amumet adakkel ti utang ana imbag anagam ko ken ni mama. Anyangay ko ma, no denggen tamat dagiti opinyon na. Awan mo dakis na, no tong palenta dagiti ibagana. Saan ka di? Katsyak, kasano akmat nga rudan, Joel? Anya ti papil ko iti daytoy a pamilya, ha? Maumuma akon iti kastoy a sitwasyon. Kanayon lata na siyak ti agpakpakumbaba. Kanayon lata na siyak ti makisamsama. Joel, asawa nak. Agasawa ta. Iso adata nga rod adwa ti rumbang agdesisyon para iti pamilyata. Saan akasta kanayon naklatan nga ititsapwiraan? Sursurwam kumamatan ti tumakder ka dagiti bukod mo asaka. Saan kan nga ubing, Joel? Uston, No di mo kabailan ti agdesisyon a siksika. Agpili ka. Siyak, wano ni mama. Panagkunak ket husto ti asawam, iho. Auntie Rowena. Pamilyado kan a tao kaanakan. Addan asawam. Basit man wano dakkel a desisyon dayta. Awan daddo mga agdesisyon no saan ada kayo nga agasawa. Auntie, No para kanyak. Awan matkit di ti parikot. No ibaga wano dawatem ti opinyon ti inam. Agam sakbay nga aramidem dayta. Rumbang nalaeng ko nga agsarita kayo pa'y nga agastawa. Kat no anyaman ti saan yu apag kinaawatan, wano saan yu ama desisyonan, mabalin yu matan adawatan ti opinyon kadag iti dadakkel yu. diya ka mo, auntie. Diya ka muna niya tirumbang aramidak. Joel kaanakan, respeto mo mat dagiti desisyon ti asawam. Angam, auntie, kasanon ni mama. Diyak mo't kaya't amarik na asaanin ang napatag ka na kami. Iho, masapul nga awaten na matan ti kinapudno nga addan asawam, addan pamilyam. Iso arumbang nalaeng ko maapalubusan na kamatan a maisinaken kwa na. Iti kasta, masursurum matan ti tumakder ka dagiti bukod mo asaka. Ken maysa, saan mat nga agnanayon nga dati inam dita amang kadkadwaken ka? Saan ka di? Kinapununan, te. Mabuti nga klaang mat ngagbidot. Isotap na makasigurado, ha. Talagaan ni mama, tinamnamahag. Ngamin, amok nga amuna, lo niya tinasayaat para kadami. Joel, iho, di ka kumaagbutang. Di ka kumaagbalin analupoy. Lalaki ka. Sika ti padre di pamilya. Sika ti leader ti binukal mo a pamilya. Ken maysa, normal laeng ti agbidot. Okay laeng ti agkamali ka anakan. Ngamin, parte ti biyag dayta. No nagbidot o no nagkamali ka, aramidem dayta nga inspirasyon mo tapno makaramid ka iti napimpintas ken nasaysaya at para iti masakbayan ti pamilyam. Isu ano siyak ti sika, siya kun amismo ti agkid daw iti pamakawan ken ni Vilma. Vilma, bakit? Sapay ko mata mapakawan na. Aklunak, amanipod at danpuot ko. Talaga anang namnama akon kin ni mama. Panagriknak ngamin kat agbidutak no saklaing desisyon. Banag anjak kaya tamo pasama. Nang runa kat saan lang asyak ti maapektaran. No di kat mairaman ka, kasatamad tandagit anak ta. Namiris ko nga gusto ka. Pamilyatan ti maseknan iti daytoy. Katrumbang na laeng adatatag desisyon. Rumbang na laeng asika ti denggag. Kaputa si kakit nga rod asawa. Pakawanan na kumabakit. Diyak may karing agbaliw na dagos ti amin. Angam ikarit nga aramidag amin na kabailak. Tapno agbali na karesponsable a padre ti pamilya. Ba nagapagyamanak unay, Joel. Kamaudyanan na. Naawatam matlaangan ti kayat ko asawan. Siyak tirumbang agyaman, bakit? Ngamin, inpakaawat mo amin dagito'y kanya. Agyaman ak unay kan ka. Bakit?
Mama, sapay ko ma, tamawatan nyo timbagak ang napagsaritaan mi ta asawa. Kayat mo asawan. Basol ko pa'y nga roon, ti pan nakibibiyang ko, itibiyag yung agasawa, kasta ka di Joel. Mama, saan mo't nga kasta? Tilang mo't pagimbagan nyo ti pampanunutak. Ngamin, diyak kaya't nga agbidot kayo kadagiti agbalin a desisyon nyo. Ita, siyak pa'y gaya man ti dakas. Siyak pa'y gaya man ti akin basol. Mama, awan basol yo. Siyak tinagbasol. Ngamin, diyak ka ba ilan nga itakder ti pamilya? Babaan iti bukod ko at desisyon. Siyak ti padre ti pamilya ti pagtanga na binukil ko. Isasapay ko ma, tamaawatan nyo ti obligasyon ko, mama. Kas ama ken asawa. Amang itakder iti maysa a pamilya, adyak mangnamnama kada kayo. Oh, Mama, sapay ko ma. Tasan nga agsakit tinakam yo. Bayanda kami pailangan kumakin ni Vilma nga desisyon para iti pamilya mi. Bayanda kami pailangan. Iti kasta, masursurok mutten ti tumakder babaen kalagiti bukod ko asaka. oh. Adakan ka day tayo. Maawatak matkit di ti kayat mo asawan. Sa bagay, adamot kit di agpay subitot ko. Diyak mo't napupuutan ang nalabas gaya muntipan nakibiyang ko kada kayo. Rumbang nalaang ko nga inalalayan ka lang kadagiti desisyon mo. Pasensya ka na ko. Sapay ko mata mapakawanak. Kasta mo't kin ni Vilma. Bayan nyo, manipod ita sa anak kon ang makibiyang pay kadagiti desisyon nyo nga gasawa. Mama, Angam kanayon nyo kumaalaglag ipaan, nga ada aklang ditoy, no bilang takasapulan nyo titulong ko. oh, ay na. Agyaman ako na mama. Agyaman na kiti pan nakaawat yo. Agyaman na kiti amin ang sakripisyo yo para iti pamilya mi. Ipatpatagda kayo unay-unay, mama. Oh, Kityak tumauma nga agyaman kada kayo. No adaman rumba nga pagyamanak, daytoy ket ti panangted, wenno panang isagot ti Dios kanyak iti man nakaawat nga asawa. Ngamin, di nakbasta sinukuan nga oray nagdakkel ti nagkurangak iti pamilyami. Ita, makunak amas nagbalina kon a responsable iti pamilyak. Maararamid kon dagiti pagrebengak kas maysa nga ama ken asawa iti maysa a pagtaengan. Nasursurok matan ti agdesisyon babaan iti bukbukod ko. Ket no jak makadesisyon, pagsaritaan mi nga agasawa. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Joel. Ken ka pagayam, Joel. Agduduma ti parikot wenno sitwasyon asang sangwan dagiti agasawa ken kada pamilya. Ngam amin a parikot ken panubok ket masulbar no lakit di ta pagsaritaan daytoy iti nasayaat. Kang runaan iti amin masulbar daytoy no adda pa nagpakumbaba iti uneg ti pagtaengan. Alakastan pagayam Joel ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo. Alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita, kat manipod kanipagayam tayo a Dolores, ti probinsya ti Quirino. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Dolores. Naawisak met a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko. May saak nga ina. Ngam panagkunak ket sa anak arumbang a maawagan iti ina, gapu ta inabandonak dagiti dua nga anak ko iti agarup tallo a dekada,
gapu iti kinarigat ti biag. Ngamita, kayat ko kumaasulnitan amin ang nagkurangak kadagiti anak ko. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Talaga ka di asigurado kan iti kunam apa nagsublim ka iti anak mo, bakit? Naunday mo tapanawin ti panagpukaw mo. Panagkunam ka rin, kat awatan da ka pa ngagbalin aparte ti biyag ta. Nang runa ita tradadakil dan. Ay, tiyakab mo, Dante. Basta tiyab mo, anak ko latta ida. Pudnaw asa anak ang agbalin ang nasaya at nga inakadakwada. Ngamin, inabandonak ida. Ang nagbabaw yakon day chay. Bakit akon? Panagrek na kat basit laangan apanawan ti bayag ko dito yabiyag. Iso akabayatan an apig sa akpay. Kayat ko kumaasol ni itan dagiti nagkurangak kadagiti anak ko. Ay, Dolores. Oray kaskasano. May saaklat tamat nga ina. Katruming ring baulat tamat ti panagayat. Kan panangipatag ko kadagiti anak ko. Sa bagay mo't kiti Kit kasasawam. At taklang ditoy. Ang nakasuportakin ka bakit? Hagyaman ak, Dante. Dahito samot tan abalay ti imbaga tinagdamagan ta. Huwag nga agpaisaw. Siya akong tagtok-tok. Apo! Umay kami man! Apo! Anya di may paay ko kada kayo, sir? Naibag nga oras mo balasan ko. Dito'y ka diti balay ni Mildred Acosta. Uwan, sir. Dito'y nga rod, tibalay ni Auntie Mildred. Sino kayo kadi? Balasang ko. Pakibagam man tasapsapulak. Pakibagam ani Dolores. Sige, mabit lang nga rod, Auntie. Auntie Mildred? Auntie! Maapay ka de, Maxen. Ada sa nga iliyo, Auntie. Sapsapulan na kayo ni Auntie Dolores. Dolores, kunam? Wen, Auntie? Dolores! Manang Mildred. Ay na, Dolores, adik. Sika nga agpaisaw. Nabayag a panawon adi ka nagpakpakita ka nagparparik na kada kami. Tiamok paikit din akit natay ka na ading kao. Apay, anya nga minaya tinapasamak ken ka, ha? Atid dug nga istoryaan, Manang Mildred. Manipod imbatik dagiti anak ko kan ka. Nagbalin matan ang miserable ti biyag ko. Napaanak ijay syudad, tapno makipagsapalaran. Agduduma at trabaho ti sinerek ko, kabayatan ti kaadak ijay. Katulong, waitress, street sweeper, konduktora iti boss, kanda dumapay. Rigat kan tuok tilinakam ko iti agarup sa nga pulo atawan. Aging ka nagamam mo kami kinitante, kat nagkalaysa kami. Naadaan kami iti duwa nga anak, kat ita adda amatan bukod da a pamilya. Di mo man laeng mat nalagip nga may sarungkaran dagiti anak mo. Kinapudno naman ang kayat ko unay nga umay kitaan ida. Ang mauna anak ngamin iti buteng kan bain. Amok ngamin anasakit tinakam da kanyak. Gapu iti panangibatik kadakwada. Pasensya kan Manang Mildred. Idi imbatim dagiti anak mo kanyak kat pimanaw ka. Awan ti mabalin ko no di agpakaina kadakwada. Impatag, inaywanan, kan pinagadal ko ida. Aging ga nagturpos da. Kasi ti Diyos, nagbunga mat dagiti rigat kan sakripisyo para kadakwada. Ni Gino, may saitan nga engineer,
Ni Mat Maxine, graduate ti accountancy. Ket agpadadan nga adda natalged at trabaho na. Agyamanak, Manang Mildred. Agyamanak, iti panangipatag, kan panang paadal mo kadagiti anak ko. Awan anyaman na, Dolores. Inaramid ko laang matiam mo kapag saya atanda. Isu na laang, tadyak amaw no anyamat ti agbalin a reaksyon da, no maamuan da ti panagsublem. Nakasagana ak amang awat. No anyaman dagiti agkakasakit asarita nga ibaga na kanya, Manang Mildred. Gino, Maxine, iso ti kabsat ko. Ni Dolores, ket iso ti pudpudno nga inayo. Anak ko, No kasta, da kayo ti pudpudno ananang mi. talo laang titawon mo iti, anak ko. Iso talaga adinak mairupaan. Pito mo't titawon iti ni manong mo at Gino. Nagsubliak, tapno umay kusulnitan, dagiti nagkurangak kada kayo. Pudno nga ubingak pa idi pinanawan da kami. Ngam amuyo ka di, ama ni pud adan puot ko. Kanayon ti panangikarkararag ko nga agsublikan iti dan nami. Nabayag kami anagururay, mami. Pakawanandak ko ma, anak ko. No siyak lang nga maysa, awanan kanyak tinapalabas. Tinapatag, nagsubli kayon, mami. Agyamanak, maksinanak. Agyamanak, gaputa pinakawanak, itilikodan ti amin. Gino, iho, kasarita matinam. Pakawan mo on dagiti nagkurangan na. Gino, anak ko. Ti kunayo ka ti, kat mapakawan kayo iti mano atawan a parang abandonayo kada kami ngagkapsat. Gino. Saan? Agsubli ka man kan saan iti nami. Awan bibiyang ko. Gino. Gino, Iti ka man. Jak tupulos mapakawan day ta tao. Gapu iti inaramid na kada kami. Saan to apulos, Auntie Mildred? Nagawid ang tasawa yo ah. Gumapay nga da kayo pailaang dito. Gino, anak. siyak tinangipagal ka ni Dolores asaan pailaang apumanaw. Agnaid pailaang dito'y balay. Iti kasta, maaddaan kayo iti oras tapno agbabandeng. Saan da kayo akasapulan dito eh? Isu anasay saya at mutlaang no agawid kayong iti ayan ti asawa yo. Manong Gino, respetum kumamat ni Mami. Mami? Mami ti awag mo ken kuana? Apay, kaano kuma nagbalin nga inataday ta at tao? Ha, Maxine? Pudno asan nga iso tinang padakkel ka data manong. Ngam, di tanto pulos may libak ti kinapudno. Nga iso tinaggapuan ta. Iso tinangipas ngay ka data manong Gino. Nabiyag ta nga awan iti den nata. Isu akabailan tamot nga rod tagbyag. Nga oray sa anin nga agsubli pa iti den nata. Agtugaw ka, Gino. Awan ang ganas ko amangan. Gino, agsubli ka ditoy. Gino! Bay amon man. Bay, antayo pa'y laang ni Manong Gino, Mami. Auntie Mildred. Ay, pasensya kan itikas di atrato kan kati inauna nga anak mo, Dolores. Awan rumbang nga idawatam iti pasensya, manang. Maawatak mat ni Gino. Adto yan ti papeles ti building para iti baro a project tayo, Sir Gino. Inaprobaranan dagiti kontraktor. Masayat man nga rin no kasta, Christy. Namnamain da nga agbalin a successful ti pan nakaaramid ti kabarbaro a building engineer. Ha? Anya ti... Sir Gino, aging ginadkat. Ha? Umay ka, Christy! Rumot ka dito! Kantingang! Umay ka!
Manang Mildred, Manang, kumusta ti anak ko? Kumusta ti kasasaan na? Naispalan ni Gino. Ang sigon ka dagiti doktor amang tamtaming kan ko na. Napuruan ka no ti duasa ka na. Anya ti kayat mo asawan, Manang Mildred? Saanen ang makapagnapay ti anak mo, Dolores? Gino, anak, at datayon dito'y balay. Nakaawit tayon. Agluto ak pailaang iti pangrabian tayowan. Ibati kayo pailaang dito'y ka ni Gino, Dolores. Sige, Manang. Aywan gayam. Nakisinukat ni Maxine iti kwarto. Dito'y kan baba. Ijayan second floor ti atim, anak ko. Nasaysaya at mutlaang no dito'y kan baba. Iti kasta, saan kan ang masapul nga umulipay iti akdan? Umay ka, itulod kan iti kwartom. Saanan? Saanan na masapol? Kabailak matapagandaron ti wheelchair ko. Murag may sak. Gino, anak. Tulong ka kati! Uno saan ka makawawat? Gino. Nalawag mo't siguro tinangag mo. Tsak kasapulan ti tulong mo. Kabailak tagbiag nga uray sa anak at dumawat iti tulong manipod ken ka. Wano uray asino ka na kayo. Diyos ko. Aginggat ka ano akastoy ti sitwasyon mi iti anak ko. Kaano nga ta mapakawan ni Gino. Lawlawagam ko mati panunot na. Diyos ko. Magrigat nga aklonan, ante. Magrigat nga aklonan ti kasto napasamak kanya. Apay siya pwede nakapasamangan ti kastoy. Arya launa ti nagpasulak ti Diyos. Tapnunusahan na ti kastoy. Apay siya payan ti Mildred. Apay. Gino, iho. Iho, panubok laang ti Diyos, dahito ikan ka. Angam saan na kaya't asawan asubuko kamatan. Aklo na munti kastoyan na pasamak. Kat mangrugi ka manan. Uray kasta ti kasasaan mo. Patsyak nga dupay ti mabalin mo nga aramidan. Tinapatag. Nabiyag ka. Nailasat mo dayjay at rahedya. Kas kunada nga rudan. Habang may buhay, may pag-asa. Gino, anak, adak dito'y. Tapnoan di ngayon kan tulungan ka. Di mo't imbaga kung kata kayo asalan kayo akasapulan. Gino, siyak ti inam. Di mo't no da parikot ti anak. Ti ina na lang ti pagsadagan. Kan pangibagaan na iti parikot na. Ina ko nam. Amom ka ti. No anya ti kayat asawan ti ina nga ibagpagam, ha? Dolores? Saan? Saan mo nga amo? No kasano tagbalin na may sang ina? Ngamin! Tipudpud mo nga ina. Ayatan, ipatag, kan aywanan na dagiti anak na, nga uray kasalupay ti kinarigat na. Awan ti ina, ang mga banduna iti anak na iti unag ti manong atawan. Imbati kayo iti puder ni Manang Mildred. Kapo iti kinarigat ti biyag. Panagriknak ngamin iti. Kat saan kayo akabaalan abyagan kin ni Maxine? Inaramid ko lang ti kasyay. Gaputa amok amaikan na kayo itinasaya at abiyag ti kabsat ko. Inaramid ko ti kasyay. Gaputa jak nga binkayat nga agregat kayo itinandag. Pinanunot ko lang ba't ti masakbayan niyo anak ko. Kalukwan day darason! Nupod mo!
Aga po iti kinarigat ti biyag. Ti rason no apay nga imbati da kami. Apay nga rod, nga dinagasawa kayo kini Dante. Kat di da kami manlaang pulos na lagip nga may sinarungkaran. Idinto ta damat mabalinday dya, Dante. Palagkunak, kat inyaon na kamat itirigat. Ngam apay at di da kami manlaang mat imay kinita. Gaputa saan da kami apagan ano? Saan ka rin? Saan da kami nga ipatpatag? Tagitilang anak mo kini Dante tinapatagin ka. Iso na lang tipudpud ng anak mo. Sana puno na ita, Gino. Sana puno, anak ko. Hustan! Diyan kung kayo tadaggan di palawag niyo. Gino. Iso di yun ulit-ulitin pa yung ibagabaga kanya. At kayo ti inami. Ngamin, awan ti inami! Awan! Awan! Sa dino ti ayan ni Mami, Auntie? Ay kwa iha. Nagawi din ni Jayan ni Dante. Anya? Ang di kay madanagan, tain ka rin namat akanayunan na ti umay mang sarungkar kada kayo. Gino, Maxine, Auntie? Adamay sa abanag, akayat ko nga ipudno ken aklunan kada kayo. Ha? Anya day ta, Auntie Mildred? Anya day ta, Auntie? Idi nakikalay sa ti na ayo ka ni Dante. Imawag kanyak. Kinunana nga alaan da kayo. Ang jak imanugot. Jak ngamin kayat amapukaw kayo iti imaatang ko. Gaputa imbilang kayon kaspudpudno nga anak ko. Iso nga impanaw kayo iti sigod abalay tayo. Tapno saan da tayon amabirukan pa'y. Anya? Auntie Mildred, day tati kinapudno. Naunday apanawon ti panangilembeng ko kada kayo ken ni Dolores. Amok anabayag da tayo nasapsapulan. Iso nga idinabirukan na ti account ko iti social media. Nag-message kanyak. Diya ko nagpangadwa ng ibaga no sa dino ti address tayo. Lukasta. Auntie Mildred, iso nga awan basol ti inayo. No apay asaan da kayo na nasublian. Awan ti amo na iti inaramid ko. Kinapudno na. Inpaidam kayo kenkwana. Katsapay ko matamaawan dak, Gino, Maxine. Nagbalinak ama naging bubukod. Gaputa ipatpatag kayo unay. Auntie. Iso apa nga asim, tapakawan namon ti inam, Gino. Awan basol na. Siyak tinagbasol. Ay ayatan kan ipatpatag na kay unay-unay ni Dolores. Ipatpatag na kayo nga agkabsat. Amo ka narigat. Yan nasakit ti pagdaldala na mitabakit. Agamusto lang ti desisyon mo. Nagkampay lang iti espasyo ti inuunang anak mo. Dante. Pagbalibaliktadan tayo man ti lubong, sikalat ta ti inaada. Patsyak, adumteng tumit lang ti aldaw. Amapakawan na ka ni Gino, Dolores. Manang Mildred. Ama, Dolores, ading ko. Mami, Maxine, anak. Imbagmahanda na kapasyar kayo. Ay, umunag kayo, Mami? Gino, anak. Sorry, Mami. Sorry ka nagitisan, anasayat ngayon bagbagak ka na kayo. Sorry talaga. Sapay ko mata mapakawandag. Huston, Gino. Awan ti rumba nga ikidawam iti pamakawan, anak ko. Impudno amin na Auntie Mildred ti amin kada kami. Mami,
iti nakikalay sa kayo kini Uncle Dante. Alalaan da kami gayam ken kuana. Iso na lang ta. Imbes nga itid da kami ken ka. Saan? Tayin lambang da kami. Iso gayam asaan kayo nagparparik na. Kan nagpakpakita ka da kami itinaunday a panawen, mami. Ama, Amo ti Diyos asinapsapul kayo. Ang amjak amo no sa dino ti pang sapulak kada kayo. Ngam oray no kasta. Saan kayo kumanga agimulay ti sakit tinakam kini Antiyo a Mildred? Saan matkit ni mami? Ang namiris ko lang. Nga awan ti basulyo kada kami. Kat sampay ko ma. Tama pa kawanda. Gapo kadag iti agkakadakas ngayon sa usawan ko kada kayo. Gino anak, iti kaano man, sa anak anagungat, wano gimurakan ka. Maawatak mo ti sitwasyon. Ti kayat ko laang mo kat makabawi ka na kayong agkapsat. Kat sapay kumata saan pa'y analadaw ti amin, anak. Saan pa'y mami? Kat nakasagana kami ang mga awat kada kayo. Agdidin na tayo manen. Ay ayatan. Kan ipatpatigda ka unay-unay, mami. gusto ni Manong Gino, Mami. Daytoy siguro ti kararagsakan nga aldaw iti biyag ko. Agyaman ako na, Diyos ko. Agyaman na, gaputa sinong batang matlaang ang tinabayagan nga ikarkararag ko. Agyaman na, Diyos ko. Manipod idi, nagdadan na kami manen nga agiina. Kaasi ti Diyos awan met tinagbalin aparikot kadagiti anak mi kanidante. Naawatan damat ti sitwasyon kat naragsak kami itan kas may-maysa a pamilya. Aklonek asa anak anagbalin anasaya at nga ina idi. Ngamita, ar-aramidak met aminen akabaelak tapno makabawi ak kadagiti anak ko. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputain tulok na ti nakabukal manen ti pamilyak. Nagbalin met akarit ka ni Gino ti kasjay ang napasamak kenkwana. Nagpa-artificial iti saka na kat intuloy na matlaang tinagtrabaho kas maysa nga engineer. Adamatan bukod da a pamilya nga agkabsat, kas tamatan dagiti anak mi kanidante. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, tuy pagayam mo, Dolores. Ken ka pagayam, Dolores. Ti panagbidot ket parte ti biag tayon dayta. Ngem no nagbidot tayo iti naminsan, di tay kuman ulitan pay. Ngem ket di pagbalinan tayo ko mga adal ken inspirasyon daytoy. Tapno mga barwanan para iti napinpintas pay a masakbayan ti pamilya a binukal tayo. Alakastan pagayam, Dolores ket pagyamanak unay. Ting ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tayo drama ita kat nagapo ka ni pagayam tayo a Julie. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin, idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama dito'y YouTube nang nangruna unay dito'y programam alagip ti napalabas. Naawi sakmet ang nagsurat tapnoy nakibinglay ti pakasaritaan ti biyag ko. Kat sapay kuma, tamapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Julie. Tubuak ti probinsya ti Ifugao, ngamiti agdama kat agnanaedak dito'y Benguet. 5 atawan mimetten a nagayan ayat ka ni Dexter, sakbay a nagkalaysa kami. Tubo ti laonyon ti asawak, ngam nakadistino ita ijay abra. Iti uneg ti 5 atawan a panagden nami kas agasawa, awan met tinagbalin a parikot mi.
Nagbalin met an anayas ti relasyon mi nga uray makuna a long distance relationship. Gapu nga rod iti trabaho na. Iso na laeng taadda metlat ta dagiti banag asaan tayo a makontrol. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Naisaganam ka din dagiti itugot ka ba do? Bakit? Wan, itay pa ang nakasagana. Tayo uniform ko nga eh. At daamin nun iti traveling bag mo. Ihangar mo to apaman asumangpet ka. Iti kasta saan to ama kunas-kunas iti bang. Wan bakit? Katagyaman na ka. Agsingsingpot ka dito, Wan. Tani, sigurado nga inton umayabulan tumanan di panagawid ko. Katsigod mat anasing puwetak lakay. Si kakit di ati ang singsingpot ijay. Ha? Ayun gayam, kumusta mat tanti ko nam apa nang i-request mo iti pan na kay destinong ditoy? Ay, kwa. Awan pa'y mat nga ron. Barang ano, aprobaran dan tumatlaan. Nabayagan day dyan. Wan nga ron. I-follow up kung tuman ngagpaiso. Barang sanda pa'y ari-reject ti request ko. Ala, agawaam nga ron ti agrubat ta ni Aldawan. Amangan no aguro-uray yan, dagiti kakadwam ijay baraksyon. Kumusta kayo matan ka ni Dexter in San Julie? Kaasi ti Apo, okay kami laang mat in San Clair. Ay kat nasayat mat nga rod ano kasta. Awan mat nga minuna yun makitkita up post mo iti Facebook. Isuan na lagip kayo ako musta eh. Ado nga min ti pakakumikumak insan. Iso ajak una yun masangot ti agpost iti Facebook. Kastaya insan? Wan insan. Kunaklakit din no saan kayo nga okay ka ni Dexter. Iso nga awanan makitkita ka post mo. Anya? Awan kinapod no na day tang atap mo insan. Awan parikot mi kini Dexter. Okay kami iti asawak insan Claire. Di mat, 5 atawan yun ngagdandan na. Wan insan. Apay nga ngaging gaita, kat saan ka pa'y laang mat ngagsikog. Ay, wan nga rod Ang ampatsik adumtang tulat ta day ta. Ay sus, kita mainsan. Ang mga no agbalaw kan tulangan kat addagaya man inauna aputot ni Dexter iti sabali a babae. Nasingpot ni Dexter insan. Amok adinan tumaarami day ta kanya. Pudno anasingpet. Ang di mo lang amo insan. Nang runa kat adayo tinakay distinuan ti asawam. Saan mo ang mabantayan dagiti garaw na insan Julie? Lupos kan sabot, Julie. Dexter. Apay nga ngaging gaita. Kat di ka matlaag sikugan. Kahit ko una yung timadda ni tanak, Julie. Ang apay nga aging gaita. Di na mo laki din maipayan ni tanak. Ay kat dumtang tulat ta day ta alakay. Saan ka kading agapura? Magagara na nga mo tinamadda ni tanak. Apay narigat ayang awatan day ta, Julie. Dexter. Makaumati ka sa biyag. Tay kumabot at da ubing awir tunggal agawid ak ngagapoy ti trabaho. Ngam awan mat. Makauma. Ne, kat papanamon ngay Dexter. Umara. Mapanag agbiro kiti pagpalabasa kiti oras. Agawid ak to inton kay kayat ko. Agsubli ka dito'y Dexter. Dexter! Nasaya at may tasimang pitkan bakit? Kumusta nga di anak ta? Okay laang matlakay. Awang ba makita ka nagbaliwan na? Di mo laam mo bakit? Amangan met no naragsak laeng anang sangukin ka. Ngimti kinapudno na. Malidliday di anak ta. Gapoy tikas di ngar aramidan ta asawa na. Ay, nalabit akas talakay. Nasapamot nga minasimrek iti trabaho na. Iso asaan kami unay ang nakapagsarita. Ay kat pasyaram tumanan abakit. Itikas ta. At damot kasarsarita na. Nagrunan no kastoy nga awan Dexter ija dagusda. Wen lakay. Talaga akas ta ti aramidag. Nuapay mo't nga may nga aging gaita.
Kasan pa'y langag sikog ni Julie? Huwag nga rod Agam, saan nga umanay arason day ta? Tapno ang babae mo ni Dexter. Sa bagay ba't kiti Ang awan mo't ebidensya niya laktang at na babae ni Dexter. Suspitsya na lang Day takit nga rod lakay. Isu nga rod ako ana sa isaya at no kasarita na ti asawa na. Iti kasta, saan puro suspit sa latan? Wala. Narikat mo puro suspitsya lang. Awan mo't ebidensya na. Bayam, takasaritak tumanan dya anak ta, inton mapanak ija dagusda. Wen bagay, ibagam ta pali iwan na pa'y anaimbag niya asawa na. Pinken na pa'y nga umuna, no talaga nga agbababae ni Dexter. Oh, apay amulmulagatan nakmatlatan, Dexter. Adda ka dirugit iti ropa. Ha? Ay, kuha, bakit? Agunay ka ditan atan ni Aldawan. Amangan no ibati da kadagiti kakadwam. Sakbaya pumanawa. Kahit ko pa'y tagkid daw iti pamakawan kin ka. Ha? Pamakawan ko nam, Dexter. Makunkonsensya ang amin una yun. Ay nga ti kayat maasawan. Aklo na ka nagbabayak. Ngam na miris ko si kagayam tayo etak. Iso nga insina kung dahi dya babae. Anya? Sorry, bakit, Wen? Sapay ko nga. Tamapakawan na. Ikari, sana na maulit. No kasta, talaga gayam apod no ti atap ko. Wen, ngamkas na ko na akon. Awan kamin. Winaswas kong ti relasyon mi. Kaputa si kalang ti babae nga ay ayatek. Anya, mamatikan itinaibagak idikan ka insan Julie? Claire, Di mo malapdan ti asawam nga agbirok iti sabali a babae. Nang runa kat kastang awan pa'y anak yo. Iso anas ken lang nga agpasikog kan. Iti kasta, di na kanto isukat ni Dexter, Julie. panagkonakit saan nga umanay arason ti kinawan anak mi. Tapno agbabae. Di ko namkit Talaga akinayat na tinagbabae. Sa bagay matkit di Kat kumusta kayon? Okay kayo ka din? Ay ayatak unay ti asawa. Eso a pinakawan ko. Barang ano din antun ulitan pa'y tagbabae. Ay sus, mamati ka. No nakaramanan day ta, namnamaam nga ulit-ulitan nan insan. At damat kan kwanan day ta insan. Adda kan kwanan no di na tong palan ti Karina. Makaamumutin ngam no bilang man. Amangan no jak tumatan mapakawan. Apay ngamin ay amamatpati ka kadagiti chismis, Julie. Siyak ti asawam. Iso siyak nga ruturumbang nga patyam. Talaga natangkan ti ulbud mo, Dexter. No kunak nga awan ti babae. Awan, nawatam. Awan, awan, awan! Narigat ka di nga awatan dayta, ha, Julie? Sigurado ka. No di ka mamati, nasa isayangat lang na pumanawak. Iti kasta, mapnag ka, kat awanan ti pagsususpityaam. Agsinatalangan, Anya? agsinatan. Iti kasta, malpasan dayto yung apa. Kinapudno na umakmutan. Kanayon lagi din nakastoy. Sorry, Dexter. Pakawanan na kumanuan niya man dagiti madian ay sawang ko. Pangaasim ta di na kumamat panawan. Kasano? At puro ka suspektya. Pudno nagbabae ak. Ngam iditay kay. Napayagan nga inidyak dahi ta abisyo. Ita, ipapilit mo nga damanin babae. Inton kwan, ipaypaysok lakit nga rudan. Makitam. Sorry lang ay. Ikarit, saan ako nga agsuspetsa? Basta di na kumamat panawan. Pangaasim, Dexter. Agpayso bakit? Wen ko naklangarudan. Uray mapantapay iti doktor ita. Iti kasta, mapnag ka. Ay na, niyang may ladawon tiragsak ko bakit? Nakaragragsa ka talaga. Kamaudyanan na, adan na nakta. Oray siyak lakay. Banag arumbang apagyamanan tayo ti Diyos.
Ngamin, sinungbatan na matlaang ang tinabayag nga ikarkararag ko. Apan agliv ka ba lang iti trabaho? Bitikas na. Maiwa naman na yung pagtisikog mo. Aglivak to inton dandani ako na agpas ngay lakay. Sigurado ka? Akapagilam tagtrabaho, kabayatan di pa nagsikog mo? Wan, awan rin ba nga pagdanagam? Kabailak ti bagi, Dexter. Awanan kay tibain, Dexter. Ayok ka. Sorry, bakit? Ikarek, saan na maulit? Agpalbaliw ako na talaga. Promise. Anya launay ayat ipagkurkurang akan ka. Apay nga ulit-ulitan nakaluklukwan, Dexter. Apay! Sorry nga Ruten. Tsaking kagarat amin ko nakmat. Saan na maulit, bakit? Basta pakawanan ako man, ha? Amom lang arudan ama si Kugak. Ngam kastapay lang ang tararamidam. Di ka kadiagdanag. Tapampalipas oras lang ang dagijay. Sikamat tayo ayatag. Sikat na asawa. Iso anti ikamadanagan. Ta sikala ang matibabae ti biyag ko. Sikala ang ti ayayatan kan ipatpatag ko, Julie. Kunam ngagbalbaliw ka. Ngam awan matlat tagayam. Aklunag, basol ko ta amin. Iso sorry ka din, bakit? Sorry. Ikarit. Talaga saan na maulit. Ipamaysa kayon iti anak na. Promise. Diya ko na mo taramitag nanang. Tunggal pumanaw ti asawa. Panagrik na katadamanan sa baling araramitan na. Panagrik na katluklukwan nakmanan ni Dexter nanan. Ay, maawatan ka, anak ko. Maawatak tirik nam. Agam pangaasim ka diya, tadi mo unay tagladingit. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak ka na kayong agina. Panunutom ko mamatiin inawam, anak ko. Nagsakit nanan. Namin anon at aras ngay naramid na ti kasyay. Namin anok matna na pinakawan. Namin ano ang nagkaryadinan ulitan. Ngam ulit-ulitan na matlata. Madudug-una yan ti pusok nanan. Panagkunakat na bambanog ako ni ti kastoy a sitwasyon may gagasawa. Bala, huston. Huston day ta pa nagsangsangit mo, anak ko. I-relax mo ti panunod mo. Iti kasta, makainana ka. Panunutom ko matiin inawam, anak ko. Nasgan ngagbalin ka anatibker para kan ko na. Anay ko. Apa yan, anak ko? Nagsakit ti pusong ko na. Anay ko. Diyos ko. Tao na yung sakit na. Gustunan, anak ko. Makapadakis ka ti kasta pa nagsangsangit mo. Ang mga noan niya pa'y ti mapasamak ka. Kaya't kumatan ti matay nanan. Kaya't ko nasurutan ti anak ko. Saan, anak ko? Pag-aasim, tadi ka kumamat ang sao iti kasta. Laglagi pam, ada kami amang ipatpatikan ka, anak ko. Nagsakit nanan. Nagsakit. Nakakaasim at ti anak ko. Apay nga isupay tinapukaw. Syakla ko man. Syakla ko man, nanan. Nalabit nga da napimpintas a plano ti Diyos. Iso na pasabak ti kastoy, anak ko. Iso adi ka naglading tuwan. Ti rumbang nga aramidam itakit kumarara ka. Kidawam iti Diyos nga ikanda ka iti kirid ken pigsa. Tapno malasatam ti panubok nga inten na ken ka.
Inyagan kay ti kanam, Julie. At to'y, mangan. Kaya't mo ka di asubuan ka. Jak kayat ti mga. Kang runangan iti amin. Jak kayat makita ti panagrup-rupan. Julie, sorry. Sorry talaga. Basol ko ti amin. Uwan. Basol ko ti pan nakaregreg tininawang. Sorry, bakit? Sabay ko mata mapakawan nakpay. Pang-asim tapumano kay ti sangwanak. Saan kumamata ka sa Julie? Adaak dito'y tapno andingayan ka. Adaak dito'y tapno... Nalawag mo't siguro tinamag mo, Dexter. No kunak ang pumano ka, nauwatang. Jak kayat ang makita ti panagrup-rupan. Iso ang pang-asim ta pumanawan. Pumanaw kan kat di ka nagpakita pa'y kanyak. Panaw! Julie, anak ko. Pangaasim, tadi mo kumamot papasan ti bagim. Mangan ka kumamot. Awan ganas ko ang mga nana. Manungal daw na kasta ka. Amom ka di amadandanagan kami ni tatang mo. Gapoy ti kasta asasaadam. Saan pa'y akan ibusanan ti lubong, anak ko? Laglagi pa mga adda kami dito'y amang ipatpatagkan ka. Kasta ti kunayo. Gaputa saan ada kayo ti adda iti sitwasyon ko. Nana. Maawatan ka, anak ko. Ang di ka kumamot mapukawan iti namnama. Patsyak nga da napimpinta sa plano ti Diyos para ken ka. Iso pa nga asim. Tadi mo kumamot papasan ti bagim. Ngamin, si kamot laeng ti agbalin anak kakaas inubilang laeng. Julie, Ayup. Sikat ti aking basol no apay anapukaw ko ti anak ko. Basol mo! Basol mo, Dexter! sorry, bakit? Sorry talaga. Agsinatan! Diakon ka ba alam ti makidan na paikan ka? Sunggarak ang makakikita kan ka. Saan, Julie? Pag-asim. Di mo kumamot aramidan ti kastoy ganyak. Di na kumamot sinaan. Ikarik, aramidan kami nagabailag amang sulnit kadag iti nagkurangag. Basta din naksinaan. Ipatpatay ka unay-unay. Bakit? Di mo man sang kaibalikas dayta. Ngamin, diakon mamatikan ka. Julie, Namin pinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka, Dexter. Iso adi na kun maala iti kasta ang panagsangit-sangit na. Lakamom ti bunga ti kinababaero kan kinaulbod mo at tao. pasensya ka na talaga, Julie. Pagbabawi ako lagi tinararamig ko, iti kalabas. Sorry. Sabay ko mapakawan na bakit. Awan ti aldaw asaan adumawat iti pamakawan. Pasensya ken sorry ti asawak kanyak. Makita ken mariknakmet ti nalaos a panagbabawi na kadagiti inararamid na iti kalabas. Pudno asaan kami a nagsina kas agasawa. May sa abalay ti ayan mi ngem nagsina kamin iti kwarto. Diyak amo no aginggat kaano ti kastoy a sitwasyon mi. Kayat ko unay ti agibalas. Kinapudno na ado dagiti kachat ken katetext ko ket aklonag a makisinsin narakak itirwar iti agduduma a lalaki. Ngem aging galaangan ni Jai. Nagado ti saludsod ko iti Diyos. Apay asyakpay. Apay ati anak ko pay. Apay ano asino pay ti pudnong agay ayat isupay ti malukloko.
Jakon ammo no anya ti rumbang nga aramidak. Sapay kuma ta iwanwannak. To'y pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Pudno anarigat ti mamakawan. Ngem awan imposible no lakit di ta kumararag ka kani Apo Diyos. No kunam nga agibales ka, maragsakan ka nga rod a makakitkita iti asawam a magilgilti? Saan? Ngamin, saan ka akasta a klase ti tao? Saan ka di? Ammom no kasano ti kinasakit na. Ita, aramidam met? Maawatak ti riknam, maawatak ti pagdaldalanam. Saan ka matkit di ang mapabasol no apay akasta ka ita? Angam panagkunak kat saan anain kalintagan ti kunam nga agibales ka. Ngamin, si kanto matlaang ti agbalin a nakakaasi. Ornosam ti bagim pagayam ko, kasaritam ti asawam. No talaga adi mo pa'y kabaalan asangwan, panawam pa'y laang. Iti kasta kat makapanunot ka iti nasayaat. Ikamang mo amin ka ni Apo ti dagansen a marikriknam. Patsak adumtang tumatlaang ti aldaw a mapakawan mo ti asawam. Alakastan pagayam, Julie, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita kat nagapo iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Lawrence. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Inyub ubing ko ti agdengdengeg kadag iti drama iti radyo. Kat pakaragsakak unay gapo tamang ngaganmut itan dagitoy a drama ditoy YouTube. Ado a channel ti pagdengdengegak kat may satoy programam kadag iti pagaayat ko adengdenggan. Awagan na kumalatan itinagan a Lawrence. Tubuak ti Isabela, ngam agnanaad kami ita ditoy Benguet. Nakapagsurat akmet tapno inakman istoryaan tinagbalin apadas ko a nagpamilya. Saan ko ana i-graduate ti kursok gapu ta idinapadas ko ti kinmita iti dakkel agatad ti kwarta, kinay kayat kon tinagtrabaho. Ado dagiti naamamok nga engineer ken kontraktor ditoy Benguet, iso ang makaalala akmet iti sagkabasit a kontrata. Ditoy ko anaamamo ni Shirley. Kalpasan ti dua atawan a panagayan ayat mi, nagkalaysa kami. Pinagadal ko agingga a nagturpos. Ditoy ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Nakagraduar kan bakit? Nakastrict ka pa yan iti trabaho. Panawon mo't siguro, tapno maadaan ta iti anak. Iti kasta, at damat makuna aliw-liwata. Nang runa no kastoy nga agawid ta manipod iti trabaho. Mano ayati kayat mo nga anak, Lawrence? Ha? Uray talo lang bakit? Ang amno dapan nakabalin na ka. Uray na inayunan ta. Anya? Nagadon ngay. Huston ti duwala kay. Anya? Kurang at idwa bagay. Nayunan ta. Apay, di mo ammo tay pagsasaw ako nanak. The more, the merrier. Ah? Ay na, imbag ano, si kati agsikog, ta mabalin nga uray mano. Ah, ay, Ay na, pampanunutek pa'y laang, marigrigatan ako, Lawrence. Iso ahusto laang tidwa nga agbalin nga anak ta. Lakay. apay ka di bakit? Anya nga tanong mga lata iti katulong ta ang mga awirkin ni Elijah. Ay katuna. Mangbiro ka nga ron ah. Itaam jay nagagat kin mapagtalkan. Well, lakay. Agdamaga kadagiti katrabahuan. Barang adam ang muda. Medyo marigata na kami. Diyak kabailan apagigidan ng ti trabaho dito balay. Kan trabaho ki opisina. Maawatan ka bakit? Iso mo nugutak iti ko ng mga halata iti katulong ta. Iti kasta,
Masikaso mo't lang nga na imbag ta anak ta. Nay, apay an Shirley. Aldawan ngam nakailad ka pay laeng dita. Apay awan trabaho maya. Sabado ita nanang. Ah, ay aya. Sabado gayam ita. Kunak laki din no Lunes. Ay sus, kumabaw kayo nanang. Ah, wen nga rod ah. Ang apay di ka pay la bumangon dita ngay. Kanay aldawan. Madingarod ti bagbagik nanang. Agsasadutak. Kas lang maululaw ka jak mo. Jak mauawatan tirik na. Kas lakayat ko ti maturong agmalmalom. Ay sos. Saan nga tamasikog ka man ang Shirley? Ha? Tinasayaat, ingkalangan agpa-check up. Iti kasta, maamwam no anya day ta marikrik nam. Makatawan lang ni Elijah. Nga masikugak man ng Lawrence. Di mo't ko na maadluwati kaya't mong agbaling nga anak tabakay. Uwan, O di isunday ta. when angam nagsarunoda mat launay, uray jay 5 atawan kumamat at igap na. Iti kasta, saan ta marigatan ang mga awer? Husto lahain bakit? Nasaysaya at kit di at inagsaro no. Iti kasta, maminsan ti panagaw-awer. Sa bagay ngam huston ti doa Jakon kayat dagsikog, Lawrence. Ha? Ay, depende bakit. Anya kahit ang muta. Amangan no, paraburan na tapay ti Diyos iti may katlaw. Alangan mo ta pagkitanta. Narabyan ka mat anagawin, Shirley anak ko. Wala nang. Nag-overtime kami. Taado ti insangbot mi apapeles dagiti kliyente. Ay, ungayam. Sa dino ti ayan dagiti ubing. Nakaturog dan Pinaturog itayan ni Lanay. Ni Lawrence ngay. Saan ka di pa'y asim mangpat? Awang pay mat. Kunakki din no isunti dimtang. Ang sika mo gayam. Ay, nangan ka ka din. Saan pa'y ngarod nanang? Mangan ka ka din, tay dasaran ka iti ka nam anak kaw. Sige man ngarod nanang. Agpala sa klabiit. Sige nga rod. Sumarunukan to lang aruda ni Dya kusina. Wan nanang. Sa tinong tinagapang bagay. Apa di ka nagawid idarabi. Kan apa di mo sungsungbatan dagiti awag gan text ko kayong ka. Sa dinong ay tinagturugam. Kano pa'y anagbalin ka nga investigador, Lawrence? Ha? Ay, din ako man disturbon. Kit-kitaam lang arudin nga agdardarasak. Nagadupay lang nga sa lutsod mo. Agdamdamang aklaang mo't bakay. Awan mo siguro ti dakas na. Sa dino tinagapak ko nam. Ay, kat iti opisina Sa dino pa'y kumangay. Nag-overtime kami. Nalobat ti cellphone ko, iso asaan ka na sungbatan. O, anya, ada reklamo am, Lawrence? Ha? Ay, awan bakit? Nasaya at mat nga rod no kasta. Ala, panawan kan ditoy. Si kanti makaamo amang kita kadagiti uping. Sana bali, taad damot nila ni. Sumra ka kon, iti trabaho. Masya, nakidya manugang talakay. Ni ka di Lawrence, ti dakdakamata, bakit? Wan, Apayamasan ka kinkwana. nanggag ko ti pamay anti anak tamang sumba-sumbat ka ni Lawrence. Bugawan na pa'y nukwa. Ha? Pabaribar pa iti ikasta na amang sungbat iti asawa na. Kat agdamdamag laang matpiman dya tao. Hindi. Kapag gaya akasta matag. Saan mo na siguro akasta dyan anak ta? Ay, huwag nga rod Sadla ang aday talakay. Kanayon pa'y amarabyan nga agawid. Ay, tinamag mo kumaano sa dino ti papapanan na bagay. Kuna naman nag-overtime ka no. Amangan mo no, pudno nga agong overtime lang. Jak laam mo lakay. Agam no jak agbidot. Kaslada na angot ko ide nga agat arak. Ay,
Abang ano napandamot naghapi-hapi ka nagiti katrabakwan da. Bakit? Wan ngam iso ko ma at ibagana. Kayat ko asawan, ibagana ko matipudnaw, saan amasapol nga agulbod. Ay kasaritam to da anak ta bakit? Magbagaam to ni Sir Leg. Nasayat mata si Mangpet kan Shirley. Abay, adda ka di baga ma, Lawrence? Nabartag ka. Awan, bibiyang mo. Shirley, Di nagbibiyangan ta saan ka mat apakibibiyangan. Nawatam, Hala. Sumrak kami ti silid ta. Iti kas tama ka inanakan. Umay ka ta si bahin ka. Ay, batan na, Lawrence. Kabalak, di bagay. Kabailam ko na. Ngam dandan ni matumba ka matamag na. Tulungan kan. Saanan gunak man? Kabalak, di bagay. Kunak lang arudan. Talaga di nasumbatan ti awag ko. Agriring lang ti cellphone na. Sa di nung atantayan ta sawak. Rabi na. Sapay sangit ti inauding anak mi. Yung baglayan. Tasaan pa nag-awin ni nanang. Hawagak manan. Marang sumbatan na matan. Musto na napukwan. Matulog ka. Ta sigurado apaawidan ni mamem. Paglakit din tagdan ni nanang. Nga mga awin Matulog iti ka, anak mi. Juan. Nabartag ka manan. Nanya kumait na. Anayan mo tinakasta. Apay, ada ka di parikot mo, ha? Anya ngay gumati amom. Kat awan mat adal mo. Shirley. Ala, ang lisi kay tidalan ko tamag na. Lisi! Agsarita taman pa'y. Sakbay arumwarta bakit? Anya ko matipagsaritaan ta, Lawrence. Apay mo tinakasta ka, Shirley. Kalahat mo tanti pa nagbaliw mo. Saan ka mo tasigo na kasta, ah? Apay, anda ka di basol ko. Anda ka di inaramid ko at di mo nagustuhan. Ibagam ko ma. Iti kasta, amok mo aramidag. Saan akasta mapan kakit din agbarbartak dita. Apay, nasaktan ka, iti imbagak idirabikan ka. Ha? Pudnumat, saan ka di? Awan adal mo. Iso adi mo nga rod maawatan no anyaman ti pagdaldalanak ita. Amom lang arudan. Ngam ulit-ulitan pa'y lang. Amom ka di. No kasano ka masaksangitan ni ti kasta pa nagsasaom kanyak. Manipod na gamamuta. Amumon nga wanalpas ko. Ngam kinayat nakbatlata. Gaputa nakaadal kan. Isitir mo mat kanya akong ti kinawan adal ko. Apay, Shirley. Andala unay tinagpasulak ka. Taapay akasta ka baten. Apay! Apay, kastoy. Apay, kastoy mo din. Pinagbampanagan, ti binukal ko, pamilya. Nagsakit. Nagsakit gayam, ti mabagaan, itawan adal na. Nangruna, no ti asawa ma mismo ti mangibagakin ka. Ti asawa masigod, nakasingsingpat. Pinaadal. Ken inig kami tinasaya at trabaho. Di bang iparupang awan adal mo. Nagsakit. Angan. Anya ngay nga rod.
Ano saka? Tay sumat tipod no. Uminom makiting, uminom. Basta, makalipat akmat nga uray da pagbitla nga kanito. Oh, How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Ni manang mo, Shirley. Simangpot ka din. Awan pa'y matmanaw. Kasta ka di. Dagitubing, sa dinta enda. Itay da pa'y ang nakaturog, manaw. Nagandamot lang ka di, sakbayan naturog ta. Ay, wen manaw. Ah, sige. Ingkamot maturugan. Siya kunti manguray ka ni manang mo. Sige, manaw. Parbangonin. Nga mo pa ilang tasawak. Una yan, di kastoy. Ay na, nasaysaya at matlaang no isudan nga gastawa ti kasarita yun nana. Jak ngamin kayat ti makibiyang. Narigatan. Baka ibagadan tupay at chismusa ak. Mawatan ka matkit de balasang ko. Sana balay, takasaritak to da Shirley ka ni Lawrence. Nana, dayta ti kasayatan nga ramidan yaw. Mas daawak nga ron, takanayon damatan nga gapa. Saan damat asigo da kasta? Ay, day tamat nga ron ti pagsidsid da awak lani. Awan mat makitak aparikot ka ni Lawrence. Ta responsable mat kas ama kan asawa. Ti matan anak ko tinagbalin nga irresponsable. Dinansamatan ar-aramidan ti pagrebengan na kas ina kan asawa. Saanan amay parban ti kas jay nga ar-aramidan na. Ay nakunayon nana. Atiw na paikit din ni Manong Lawrence. Kanayon ang mabartag nga agawid. At dapay dagiti rabi asaan nga agawid. Ay, unay matlakit din nga agpayso dyan anak ko. Bagaan naktuman nga rod, inton sumangpet ni Shirley balasang ko. Takasaritak man itinalapat. Wen nana! Oh, Lawrence. At yung manan ti nakaiturungan ti matang mo. Apay, at ka ti parikot mo. Ah, ay, ko, boss. Awan. Ang dala pang panunutek. Sigurado ka? Uwan, boss. Natlaw ko ti kinalitay mo. Katag itinapalpalabas ngal daw. Ah, Boss William. Ibagam lang. Lumay pa paniti trabaho na ita. Parang makatulog ak. Saan, boss? Awan pa kayo naigan di trabaho, iti ko nakapampanunute. Okay. Mawat akong Lawrence. Mapantayo man kit di aghapi-hapin ton malam. Ito kasta, marelax mo man ti panunod mo. Narigat mo no puro ka trabaho. Boss, nanyaman da ita pagdaldala na mita. But check, masulbar tumat lang, Lawrence. Lawrence, baraw. Ne, da kayong gayam nanang. Siya kunti dumawat iti pasensya. Gapo iti kasjay nga arabidan ni Shirley. Pinadas kumatakin na sa Rita. Agam, di namat ibaga ti makagapo. No apay akala at latan na nagbaliw. Awan ti rumbang hikit diwan nyo iti pasensya nanang. Di kayo magdanagan. Tawan mo ti plano ka mangisina kini Shirley. Lawrence Barok. Diyak kahit nga agapa kami kini Shirley, nanang. Iso adyak lat na nagtagitagari, nanang. Aramidan na latan di kay kayat na. Ay ayak lang ti bagi, nanang. Amo, nga ibain na nga asawa. Sabalya talaga, ti maramidan ti kwarta. Professional pimanen.
ni Shirley. Idento ta siya katawan na kadala. Nanang, may saklang a construction worker, karpentero, nababang klase ti kontraktor. Babaw na nila ang tagiti engineer. Lawrence, Diyak ka tayo mapapalaw ni Shirley. Nanang, mawatag man. Iso na lang ta, nagsakit ti kas diya kararamidan na kanya. Iparupa naman langit din, ngawan na kadalag. Nagsakit na lang. ala, bayam takasaritak tumanan ni Shirley Barok. Barang ibagana, noan niya ti makagapaw, no apay akastoy matan ti mapaspasamak. Sige, anak. Katsapay ko ma. Tay bagana ka na kayo. Atigas na. Hamukmat ramidek. Nagringat kami hindi kasto yung sitwasyon may ita. Diyaga mo. Ladya ti mati. Anaramid ko. Tapayakas niya matan ti asawa. Diyaga ko na mo. Ladya ti panunutek. Nanang. Ar-aramidak mat amin akabaalak tapno agsubli ti sigud tilangan-langan mi nga agasawa. Ngam aging gayta ket awan payla ang nagbaliwan ti amin. Uray mamin anok adamagen no anya ti parikot. Awan met ibaga ti asawak. Madandanaganak ngamin dumakdakkelan dagiti anak mi. Ket madlaw ko at talaga asabalin ti garaw na. Kanayon amarabian. Pasaray na bartek pay no sumangpet, no daduma saan pay kit din nga agawid. Awan mo ti amok amadi nga inaramid ko, ngamjak amo no apay akastoy matan tinagtungpalan ti binukal ko a pamilya. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti ingka panangibasa, ken panangyornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Lawrence. Ken ka pagayam, Lawrence. Inulit-ulit ko abinasa to'y surat mo, ngam awan mo't ti makitak arason tapno agbaliw ti asawam. Inayat, inpatag, pinagadal ken tinungpal mo met amin ti kayat na. Ti agasawa ket rebeng nalaeng agtinulong itirigat man ken namay, saan ket nga agkinnom pitensya. No ti panagkunam ket inaramid mo aminan a pamuspusan tapno agsublilaang iti sigod ti panagdanlayo, ngem talaga adi nakapaylaang kasarita iti nasayaat, wenno saan paylaang nga agbaliw, panagkunak ket sabalin a banag dayta. Masapol a respetom metten ti bagim pagayam ko. I-prioritize mo dagiti anak yu. No masapol nga agpa-advise ka kadagiti masaknan, aramidem. Alakastan pagayam, Lawrence, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a novi. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan iti nagan a novi. Tubuak ti aritaw Nueva Vizcaya, ngamit agdama kat adaak dito'y Singapore. Naawi sakmet ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko maipapan kan ayat. Amin abanag dito'y rabaw ti daga kat makunak nga ada purpos na. Mamatiak akabaalan da tayo nga ilisi ti Diyos kadag iti banbanag apakadaksan tayo
Ket sukatan na daytoy itinapinpintas pay ngem itikid daw tayo kenkwana. Tallo atawan mi metten nga agayan ayat ken ni Rafi. Ket kas agnobyo kan agnobya, adu dagiti arapaap mi iti biag. Isu na laeng tadyak ammo akabayatan ti kinaadda ti relasyon mi, adamet gayam ilimlimed na kanyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Hello, Rafi. Sa dino ti ayan mo? Karurur ko lang iti trabaho. Umaya kong dita. Sige, orayan ka nga rudan dito eh. Sige. Agan-anad ka iti panagmanehon. Wen. O sige, itipigan da ito eh. Urayan nak dito, umaya kon. Okay, babe. Bye. Ne, apa yan anak ko? Bigbigat ngam suyaab ka suyaab. Apay, nagpuyat ka manen aya idirabi anak ko. San mat kit tinanang? Nasapa akto pa'y anaturog. Diyak man amo. No apay atunggal kastoy nga agsapa kat makaturturog. Agsasadutak nanang. Kasla kayat ko ti agid-id ang agmalmalam. Anya, ay sus, amangan mo no aginaw ka nanak ko. Ha? Kasta nga tangag paiso nanang? Nasaysaya at matlaeng numapan ka iti doktor. Iti kasta, maamwam no anya da ita marikriknam. Nasaysaya at ti agsigurado, anak ko. Oh, apay akasta tilangam, Ravi. Kasla aburido ka mat. Itay pa'y adi ka makaid na. Apay, ada ka di parikot mo? Kwa. Awan, Lubi. Sigurado ka? Wen, awan ko naklangaro din. Ibagam ano anya day ta. Idi kasta, mapagsaritaan ta. Awan nga ron ko na, apay ay adagulit ka. Kasano, kasla ka na yun ka matamay kulkulan. Nakaad-adayo tinakay turungan ti matang mo. Adala basit parikot ko di opisina. Iso nga mga nagbali na kabisi kadagiti sumarsaron nung aldaw. Kasta ka di? Wen, No anya man day ta aparikot. Sapay kumata masulbar mo matlaang nga dagos. sabay ko mga ron. Iti kasta, saan nga isupay ang mainayon kadagiti pampanunutag? Maanta nga rudan. Kalpasan na, itulod na ko ni Jay Balay. Iti kasta, makaawit kan makainanakan tumagtan. Ni, cellphone mo samat ti agriring, Rafi. Sungbatam Ay, kwa. Mabit lang nga ron. Dasong batak tumawawag. Makadlawak sa Kanayon nga da umawag ka ni Rafi. Sakit umadayon no kasdya asong batan na. Sino nga taaya ti kasarsarita na. Taapay amasapul nga umadayupay. Baybay akman laangan. Amangan no isuntumanan ti saan miya pagkinaawatan. No kasta, masikugan dyan nagtabakay. Winlakay, duabulan ka nun ti inawan ti anak ta. Nagsaya atay no kasta bakay. Ay, adanton aw-awirin ta. Naku damon lakay. Kit, amo ka din ni Rafe, di may papaniti da ito. Saan pa lakay? Sorpresaan to kano jay anak ta tinobyo na. Apay, awan pa'y nga ta plano da ayang agkalaysa. Awan kanupay mat nadakdakamat ni Rafi, may papaniti pa nagkalaysada. Bareng madagdag meten, numaamuan na amasikugan ti anak ta. Ay, wala. Nasaysayat mo't laang, nagkalaysanan. Sakbay adumakkel ti tiyan ni Nove, bakit? Husto kalakay. Ay na, magagaran akong amadan iti apo ko, bakit? Uray siyak matalakay.
Mabalin ka di nga kita ta ita, Rafi. Ada nga bin napatag nga ibagakkan ka. Pasensya ka pa ilang, Novi. Ang diyak mabalin di makisinara kita ken ka. Ado ti pa ka kumikumak li di opisina. Adaway manin seminar minton pigan. Kasta ka di? Wen, ang di kag danak. Umawag akto, apaman amalpas ko dagiti isang sangput ko papeles. Ang damat lang kayat ko nga ibagakin ka, Novi. Okay. Urayak nga rin ti iyawag mo, Rafi. Wen, sige ha. Di pa kung da ito eh. Adupet aramidag. Sige, bye. Kat dagsarita kayo ka din kan Rafi, may papanitisikup mo anak ko. Saan pa'y nanang? Inton bigat kami pa'y lang agkita kini Rafi. Kasta ka di. Wan nanang. Ay kat nasaya at nga rod no kasta anak ko. Di mon ibaybayag. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo matan ti may papan iti panagkalay sayo. Wan ka di nanang. Kasla na kayo pa'y kat din ti excited. Ay katuwa na anak ko. Nakarkaron ani tatang mo. Magagaran una yun ang maaddaan iti apo ko. Kaya't nakanon ti agaw awir. Anya? Iso adimon baybayagan ti panangibagam ken ni Rafi. Iti kasta, agkalay sa kayon iti kabiitan a panawan. Uray simple lang akasar. Tinapatag, agkalay sa kayon ken ni Rafi, anak ko. Kasano, Rafi? Anya ti planom? Kwa, Joan. Umadanin ti aldaw ti kasarta. Angam aging gaita, kat di mo pailang imbagakin ni Novi ti may papan kadata. Joan. Awan sa amat plano maamang ibagakan ko na. Saan man nga iti kasta, Joan? Kayat mo kadi, tasyakon amis mo ti mapan iti ayanda, tasyakon ti mangibagakan ko na. Saan? Siya kung timang ibaga. Kasla di mo mat ngamin maiturad nga ibagakin ni Novi. Ibagam lang saan ka matkat apilitan? Wanan. Ibagak nga rudan. Agsarak kami itong bigat kininovi. Agsarak kayo kunam. Angam amangan no di mo tumanan maiturad nga ibagakan ko na inton agkita kayo. Agpudno ka man kanyak, Rafi. Ay ayatampay lang ka din ni Novi, ha? Atay ta ka man na kunak, Joan. Mabaling ka di. Saan ta na pagsaritaan, day ta banag. Masikog ka ko ng Novi. Wen, Rafi. Agam, Oh, apay kasta tila nga manakaam mo. Kasla saan ka matamaragsakan. Masikuga kun kunak. Kat no mabalin, kidawag nga agkalay sata kuman, sakbay adumakkel ti tiyan ko. Novi. Oh, apa yan? Ada ka di parikot, Rafi? Pasensya ka. Sorry, ang saan ta mabalintag kalaysa? Anya? Ang apay, Rafi? Ngamin, masikugmatan ni Joan. Kat natulagin ti kalaysa mi. Isuti ko na may bagak itaking ka. Anya? Kasano na pasamak ti kasta, Rafi? Kasano? Pasensya ka na. Nabayagan ng agam-amu kami kini Johan. Agam-amu kami. Idi saan ta pa yan agam-amu. Kitunggal adad dita pag kinaawatan. Iso ti pagtartarayak. Iso ti pangibagbagaak karagiti amin na parikot ko. Iso ti ganayo nakaduak ama pa nagpalpaliwa. Kantyak ilibak. Nga adda mapaspasamak kada kami. Anya? Sorry, Novi. Kinabudno na. Diya ko na mutaramidag. Nangruna ita. Tako na masikog kamatan. Ayop. Novi. Awanan kay tibain. Manang lilipot. Diyakin ka karate amin, Novi. Sorry. Di ka ginanag. Mag-arami na kiti pamuspusan. Iti kasta. Sanan! Tirumbang nga ramidam itakat pumanaw. Novi. Pumanaw ka iti sang wanak. Kat di ka nagpakpak
makita pa'y. Kabalak apadakalan ti anak ko nga ore ag may saak. Novi, Pumanaw kan ko nakmat. Panaw! Ala, husto na nanak ko. Di mo kumaunay taglatingit. Nagsakit, nanang. Nagsakit. Awan umas ingit kinasakit na. Kasla matudog ti puso kiti daytoy anam mo ak. Novi, Aging gahita. Kasla jak pa'y lang mamati ti kastoy anagtungpalan ti ayan ayat mi. Ti amok. Ison ti lalaki amang itungpal kanya kiti altar. Ngamsan matgayam. huston day ta panagsangsangit mo. Di mo rebeng asangitan ti kasya a klase ti lalaki, anak ko. Patya ka makasara kan tumatlaang iti lalaki ana sa isayaan. Ngam iti day chay arafi. Patibkaram ti pakinakam mo, anak ko. Sana bali, tada kami matkin ni tatang mo. Tulungan da ka ang mga iwan, kan mang padakkel iti agbalinto nga anak mo. Baba. Ay na! Nakalukluk magtapo ko tabakay. Makaparayaw ngaw rin. Uwan na ron langay. Kaing-ingas unay ti anak ta. Iso ti karup-rupa na. Huwag nga ron bakit. Ay, kastoy mo lang ni Nuve, hindi maladaga pa. Pagkal, daras do bakal. Achu! Rayaw ko ni baby, nanang. Tatang, iyag yung pa'y naang tadigusat pa'y. Ay na, saan na nanakaw? Ha? Ay, di kayo ko asaway. Da kaming gininanang mo, timang panigos, kini bebe. Gusto ni tatang mo, anak ko. Mangbiro kalatan iti sa baling arabidom tita. Bayam tada kamin timang padigos kin ni Asher. O sige, da kayo nga rod ti makaam mo, nanang, tatang. Sa dino ti ayan ni Asher, nanang? Addakin ni tatang mo. Madama nga isalsala na. Agriring amin itay kat. Amangan no makaturturog. May ruaman ang maisalsala, nanang. Inton kwan, birukan na ti panangisalsala yo. Ang mga nudinan tumatan kaya ti may diso. Ay kat ugali na Talaga akasta ti ubing anak ko. Nanang, Apay ka din, Nove. agyaman na ka. Jack marik na ti bannog ko. Gaputad da kayo kanitatang akatulong ang mga awir ka ni Asher. Ay na, no need to mention ako nada iti English, anak ko. Asino kumangay tagtitinulong no saan ada tayo maalang. Aywan gayam. Planok ti agabroad, nanang. Anya, ang Nove, adamot na talgad at trabahom ditoy. Apay ang masapol nga agabrod ka pa ilang anak ko. Basit ti sweldok ditoy. No ikumpara ti sweldo iti abroad, nanang. Saan pa'y matkiti nga ita? Ang mga no inton agtawanan iti talo, 1-5 ti anak ko sa agabrod. Iti kasta, may paayak mat iti napintas ang masakbayan ti kakayso nga anak ko. Ay kat addaken ka nga ruda, anak ko. Sa bagay, husto ka. Ad-adda ang maikam iti nasaya at akasasad iti biyag ti anak mo, no agabrod ka. Iso na laeng, tasaan mo meten ang maiwanan ti anak mo. Iso nga rod ako nak, nga oray inton medyo dakkelton sakto panawan. At least, di naktumat siguro malipatan, nanang. Wan matkit di Iso akabayatan at ikapay nag-abroad. Ipapas mon ti aldaw ti panagdenayo, anak ko.
ti umawawag. Kalpasan ti inaramid na kanya. Adapay lang ang turid na nga umawag. Anya pa'y lang at ti bagana. Sumbatak ban lang. Tadi namot ko na. Hello? Hello, Novi? Sino ka? Ni Joan daytoy, ti asawa ni Rafi. Nakipagpakaasi kanyak ni Rafi nga awagan ka dito'y cellphone na. Takayat nakakano makasarita. Ha? Masakit ni Rafi. Kat adda ita dito ospital. Kid-kid dawin na ti panagkita yun. Anya? Agyamanak, Novi. Agyamanak. Gaputa pinatgam tikid daw ko. Rafi. Iniinotin. Ti panagkapsot ko. Gapu iti sakit akimpat kanya. Diyak mo, naginggat ka anak pa dito yung piyag. Ang sakbaya mauyos ti angas ko. Kaya't kumanendag daw iti pamakawan. Kan ka. Kang runahan iti amin. Kaya't ko kumamakita ti anak ta, Novi. Rafi. Amok, gaging kaita. Kat nasakit pa lang keng katinaramid ko. Nalapit, anay tuyod titusak. Gapuit pa ng loko. Kat parang ilimod ko kan kahit may paparin ka na kami ni Joan. Nagambanyangay ka ron. Talaga siguro nga isutigasan ko. Kasapay ko ba na mapakawan na Novi? Nabayagan ang napakawan ka, Rafi. Inayat kan in patag ka iti kastaunay. Iso nga intad ko ti wayawayam. Nabayag mo tan anak mo po, anak. Awan ti sabali ang napatag kanyak ita. No di ti anak ko. Diyak man may tadkan ko na ti kumpleto a pamilya. Ngam at least, saan kami mat nga kurkurang kan ko na? Nang runa datatang kan nanang. Ipapaay dati nalablabas pa ngam ti pamatag ti maysa nga inakan ama kan ni Asher. Magyaman ka, Novi. Kat ulit ang manan, ti akitsaw, iti pamakawan. Kintawag, at di mo kumamat ipaidam, ti anak ta. Di ka agdanag. Awan panggap ko amang ipaidam iti anak ta. Iyam amo ka, kas amana. Kan maysa, awanan ti sakit tinakam amarikrik nakpara ken ka. Manipod idi nagkalaysa kayo ka ni Joan. Namimpinsan kumatan alin ni ipat ti may papan ka data. Nalabit aday to'y tigasat ta. Kat intad ti Diyos tiyubing. Kas panglaglagi pakkan ka. Panagkunak. Adamat siguro napintas a plano na para kan ka. Kan para kada kami nga agina. Ita, Miss F, aggraduaran iti junior high ti anak ko. Kaasi ti apo din makalmet anasingpet kan natulnog nga ubing ni Asher. Nga oray sa anda anagden na iti amana. Ni Matrafi, madama payla ang alumablaban iti sakit na iti kidney. Kat pasaray apan matbisitaan ti anak mi ti amana. Napigsapay mat dagiti naganak kanyak nga isumet ti kadkadwa ti anak ko ita dita Pilipinas. Iti agdamak at adak met dito Singapore a makitagtagad para iti masakbayan ti anak ko. Diyak mo no anya met ti agururay agasat kanyak itinagan ni ayat. Ngam ita, kayat ko paylaang ay pamaysa ti anak ko. Gapo ta iso tinang kompleto iti biyag ko.
Nang runa, idi pinanawan ken inyaw awanak ti lalaki, anang italkak iti amin ko. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Novi. Ken ka pagayam, Novi. Nalabit asaan ada kayo kani Rafi ti para iti tunggal maysa. Nagasat ka, gaputan addaan ka iti anak anasingpet ken natulnog. Nagasat met ni Rafi, tauray no kasjay ket naamammo nalatta ti anak naken ka. Angem anyangay nga rod, talaga siguro agasat na met ti maaddaan iti kasjay a sakit. Nasayaat met tanapakawan mo adagos ni Rafi. Ngamin, naragragsak met lang ti agbiag no awan imimpenem a sakit iti barukong mo. Agan-an nadgangarod di tapagilyan nga ayan mo ita pagayam ko. Ket pagyamanak unay ti ingka panangibingla iti kapadasam ken ayat. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay luktan ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Andrea. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Naawi sakmet ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas ajak to pulos malipatan gapu iti saem nga inak linakam. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga rodan ti agsalaysay. Agkasargaya man ni Rosemary, friend? Un nga rod, friend. Mapantayon tumot iti kasta. Masaksyan tayo umot ti panagmaymaysadan iti asawa na. Ay katwan ang asinon tungay ti kadwa ta amapan, friend. Nadamag mat siguro dagiti daddo mapay abatch tayo. Nalabit nga adun to ti mapandumar ay. Agkikita tayon to ijay. Wan matkit di ken maysa. Sigurado nga iyawis dan iti kadwan. Wen, kasano? Dagasan nakto nga rodan ije balay intan Sabado. Wan dagasan kanto taggid dan tamapan iti ayan da Rosemary. Wen friend, agkita tanto nga rodan intan Sabado. Ni, agalas 12 matgaya man iti parbangon. Naglukon. Tsak matan napupuutan ti oras. Parbangon gaya man. Ay, naimasak matan ti nakiistorya ken nakisalsala. Ay, kasano akpaitan ang makaawid ngay. Sapay, naturugan da Rosemary. Manmano kami langan ang nabati dito'y salaan. Imunamat nga mina na nagawid ni Christy. Tinasayat. Mangkita ak iti motor ang mabalin ko apagpatuludan. Iti kasta, makaawid akon. Narigat mat, no agbigbigatak dito'y kasaran. Andrea, sa dinungan ti papanam. Abay, nauma ka din na makisala? Ay, kwa Franklin, agawid akon. Ay sos, agawid ka iti kastoy nga oras? Wan mangkita ak iti motor ang mabalin ko apagpatuludan. Awanin nabantekdan. No kahit mo, sumurot ka kanya. Agawid tayo di balay. Ijay ka na maturog, tasakan tumasapang agawid indon bigat. Ha? Oh, hapi kas lanaklat ka. Di kagdadag, taon da kas ngaramidagkan ka. Kwa Franklin? Danag mo na ya. Among matamay sa kadagiti lalaki, akasisingpetan abats mo ida high school. Saan ka di? Uwan matkit di Di ka din agkad-kad. Nala, umaykan. Sumurot kan kanya. Di kagdanag.
Tawan da kas nga ramidakan ka. Narigat mo't no agawid kay tikas ti nga oras. Ang mga no anyapay ti mapasamak di tadalan kan ka. Naputam ka di, asimangpat ni Franklin itay parbangon, lakay. Uwan bakit? Kasla damat kadwa na si Mangpan. Ay na talaga nga adda, lakay. Ne, sino nga? Ay, tsak ambo ah. Kasla babae mo't tinangag ko akasarsarita na. Ne. Sino nga dito babae? Ganawan mo't naramdaman ko na ubyan. Tinasaya at kasaritam to di anak ta apaman amakariing Lauro. Sana mabali na basta giyawi di babae, di balay. No kasabola na tulagan tayon ti panagkalay sana. Aramidan tayon. Imay kami, nakayat miya tulagan tayon. Ti panagkalay sa dagitan tayo, abalayan. Ha? Inyawid ti anak mi, ti anak mo. Iso na sinlang rodosong batan ti anak mi, non yaman ti napasama kadakwada. No siyakla amay isa, awan parikot iti day taabalayan. No pudno nga ada napasama kadakwada, ay katrabang nalaang agkalaysadan. Iso nga ron, nga ta kami ita dito ay abalayan. Iti kasta, mapagsasaritaan tayon, no kaano ti petya, ti kasar na kita anak tayo. Ang Franklin, amumat nga awan napasamak kadata saan ka di. Naturog akla ang ijabalayo. Kan may saan tamot ang nagkaida. Wen, amok da ita. Hangam saan nga ron amamati dagiti tatakil ko. Imposible ka no nga awan napasamak ka data. Nakababain ka no, no saan ka nga ikalaysa. Anyamatan, no amok lakas to iti mapasamak. Jakla ko man simursurot kan ka. Andiya, Timadi, sandak matan adinamag dananang kentatang ko. Imanugot damatlatan iti kayat dagiti dadakkel mo. awan mo't kiti takas na. Balasan ka. Baruak man. Awan pa'y mo't nobyom, saan ka di? Awan mo't nobyak. O di awan nga rin parikot. Pagyamanan mi unay, tinatarayo, iti panagmaymay sa dagiti anak mi, ada Franklin ken ni Andrea. Ragragsakan tayo nga ron da ito aldaw, para ka dagiti anak tayo, ang naglantip ti puso na. Welcome kayo amin dito inano mo o pagtangan mi. Nagitisan pa'y anangan, agdiritso kayo lang iti panganan. Ano, timakan kakabsat? Agraragsak, kaya nagsasala tayo. Kas panangrambak iti panagkalaysa, dagiti anak tayo. Yay! Congratulations! Masikog ka kunam, Andrea. Wen Franklin, iso apa nga asim tag nakam kamat ko man. Agbalbaliw kan. Ngamin, addanton anak ta. Gusto ko man tikas ta pa naging inom mo. Nagsaya atin ngay. No addang anak ta bakit? Agbiro ka kumamat nga rudan iti pagtrabahwam ah. Iti kasta, addanto ipakan mo iti agbalin nga anak ta. Anay ko, apay nga agsipat ka ngay, Franklin. Ayop ka. Di lang man mandamandara na kasta si Andrea, ha? Agtrabaho ako kaya ko tagtrabaho. Saan no saan? Nawatan! Lakay, aw-awiran pa'y man ni baby taglaba.
Nagadungaminan timurang tayo. Masaduta. Paturugan pa isa kanto aglaba. Anya? Kasano apaturugat kat kaririing nalaang? O di oray pa makaturog malin sa kanto aglaba. Kaanon tupay nga ay, aldaw ton sayang ti darang ti init. Imbis amamagaan adagos, dagiti ilabak, awanan Ay kat makaamu ka matan amang iremedyo. Basta masadutak nga gawawer. Rumarak. Ni, papanamanan aya. Basta da papanak. Di mon amuan no sa dino. Sumangpetak tulat ta intong kay kayat ko. Kumusta kan, friend? Long time no siya. Ay, kas makita mo't Christy. Abak ko pa yung tinaganak itipito iti kastoy nga itsura. Anya? Sika talaga, Andrea. Saan mo't? Sika laang timang ibagbaga iti kastay niya. Ang pwera ang friend. Anya nga min ayat tinapasamak. Apay akila at ti panagkalesayo kini Franklin. Diyak man amo, friend. Naklaatak matlaang. Kas lakimat ti kinapartak dagiti pasamak. Imatindarak laang mat iti kasar. Nakisala. Nakiturog iti balay da Franklin. Idi kwan, natulag mat ti kalay sami. Di mo ibaga a pinikot na ka ni Franklin, friend. Diyak amo, friend. Diyak amo talaga. Anyangay nga rod kat adaditan. Talaga siguro nga iso tigasat ko Ti may tulag iti lalaki at jakmat ay ayatan. Nukas na. Talaga adi mo ay ayatan ni Franklin, friend. Mamati ka man kan saan, friend. Talaga nga awan ayat amariknak para kan kuana. Pudno anadaan kami iti anak. Ngam pilpilitan na klaang amakikaida kan kuana. Kat no jak kayat. Tungpa kas kadadanog tilak amag. Anya? Day tatipod no, friend. Iso talaga maumuma akon. No jak la pang panunutan ti anak ko. Amang ano pinanaawa kun day ja Franklin. Ay, Andrea. Ay, Andrea. Anya ka ka di Franklin. Kay ka man natagari. Amangan numalukag ni baby. Sapay nagrigat apaturugan. Saan ang malungkog data? Kita mo no? Narunagana eh. Nabartek ka manan. Saan mo na? Nakainom malabas eh. Unay kamatan, Franklin. Talaga ka ding awanan pagbalbaliwam, ha? No sirmunan na tumalangan. Ha? Mala, tumal na ka nga rudan. Tamaturog akmatan. Eh, sana. Parang sa akin nakaway mo na. Sa akin maturog. Bakit? Anya? Anya ka din na yan. Umay ka man. Anya ka ka din, Franklin. Ang parbang ka kumamad. Abay, ati mo kaya, ha? At talalaki man niya. Asinot talalaki, ha? Imbagan! Anay ko, patamtimak, Franklin. Di mo masmasan. Masaksakit tanag. Pagno ka. Sino talalaki, ha? Ibagam mo sino! Awan Ibagam! lalaki! Awan! Awan! Basol yun dahito yung nagbanagak tatang. Basol yun. Noapay mat kami na basta imanugot kayo. Ngagkalay sa kami di ko ni Franklin. Anya nga ita. Kitaan nyo man tika sa sad ko iti danana. Nakakaasiak. Ay, Andrea, nakaw. Malaksid asadot tinakyasawaak. Artag kan kumabil pa'y. Di nakamo at tulungan ka dagiti trabahok iti unag ti balay. Naglaing pa'y nga agimon. Diyak manam mo, anak ko. Ipili ba ngamin ini ti ama ni Franklin nga dan napasabak ka na kayo. Kung paglalaan ka no, asong batan ti anak na. Iso nga impilit na ti panagkalay sa ayaw. Saan kami mutan anak kapagkagkay kininanang mo? Nang rona, kada kami nga ron ti baba yan. Wan ngam dinamagdak kumapay man. Kinasarita nakpaymat kumasakbay anak itulag kayo.
Ay, bigdo min sakit ding agpay sa anak ko. Jak man amo. No apay nga imanugot akmat anakikalay sa ni Franklin. Pagbabawyak unay ti panakikalay sa kwa na tatang. No kasta, masikog ka manan, Andrea Balasang ko. Wen nga rod na. Napasarunon adagos ni Christine. Husto matkit di iti kasta mamaminsan ti panagaw-awir mo. Wen nga marigatan nakmat nanang. Kasano, di nakmat pulos tulungan ni Franklin nga agaw-awir. Agraman dagiti trabaho dito'y balay. Awan pa'y kunana tulungan nak. Bay ang takasaritak tumanan ni Franklin Balasang ko. Sige man nanang. Barang da kayo ti denggan na. No kasta nga daramid, ibagamla ang taumay ko awiran ti apo ko. Wano umay mulat ta itulod iti balay. Sige man nga rod nanang. Kat agyaman naklaunay Awanan yaman na Balasang ko. Iso lang day tati amok ang maitulong ko kan ka. Lakay. Oh, apay ka di bakit? Kasla makun konsensya ak iti inaramid ta. Apa nang itulag kada Franklin kan Andrea. Makitak ngami ti kasta unay arigat di manukang ta. Ay, di ka mo nagsako tikas ta bakit? Nabayagan tayo ta panawan. Duan ti anak na. Ito, ibagam kitin, ang makunkonsensya ka. Wan taimpilit tamutla ang ti anak takin ni Andrea. Nagaramid tala ang iti pamuspusan, tapno agkalaysadan adagos, nga uray awan mo't napasama kadakwada. Ayat tala nga agbaliw kumati anak ta, gapo iti kinasadot kan kinamamartag na. Ay, Ang awan mo't lata, awan mo ti makitak ang nagbaliwan na, nga uray ita taaddan anak da. Isumat lata nga iso. Kinapuno na bakit mabayag mo ito na sinsidiran na kita konsensya. Nakala tagtagari. At danitan, agasawa dan. At dan anak na. Gusto lang masiguro tinaramit na. Ay, Lauro. Tulungan talatan ni Andrea ang mga awir ka na kitubing. Kan tulungan tamatlangan ito ka na kitibas sapsapol. Ije balay na. Dahil talangan ti kasayaatan nga aramitan ta ita. Anya nga itinaramid mo itinagmalam nito balay, ha? At lalaki man niya. Asino ito lalaki mo? Asino? Ibagam sa tagtagbatay! Awan ti lalaki, Franklin! Awan! Siguradum lang, Andrea. Siguradum lang. Anay ko! Ibatanak, Franklin! Masaksakitan ibatanak! Ayup ka. Mamuwag lang na sino ti lalakim. Talaga patayin kayo! Oh, awatan dati kwarta, Andrea. Ni, analog day ta kwarta tatang. Idulin mo. Itigasta adaramatam. Imbagla nga igatang mo karag iti masapsapol diti balayo. Agyaman tatang. Awanan yaman na balasan ko. Pasensya ka lang kumanitikas dyan ng ugalian di anak mo. Talagang sangawanan pa nagbalbaliw na. Tatang. Ang di kagda nagyiha. Ikarik, tulungan da ka amang padakkel kan mang paadal kadagiti anak yo. Sigurado ka ka din iti day tapangedeng mo, Andrea. Wan nanang. Nabayagan a pinampanunot ko ti may papaniti da ito'y abanag. Katsi ka ang ngarod balasang ko. Makita kan mariknak mo ti kasta unay arigat mo iti dan na ti anak mi.
Iso adida ka nga rod lapdan. No talaga adisidido kan nga agabroad. Agyaman ak nanang. Amok at iyo baybay ang dagiti anak ko. Iso nga ibatik pailaang idakada kayo. Awan ti parikot iti dayta, Andrea. Amo mi asaan mi amaartapan ti panang ipatag ti maysa nga ina. Ang namnamaam nga aywanan, kan ipatag mi ida iti nalablabas pay, ngam iti panang ipatag mo kadakwada, balasan ko. Banag apagyamanak unay nanang. Di kay madanagan. Tano bilang mapagasata na ka maka-abroad. Kanayo nagtumat ti umawag kada kayo. Addaken kadayta balasan ko. Namnamaam adimin to ipaidam kan kadagiti anak mo. Kat ulitak manan ti agkidaw iti pasensya. Gapo iti kasdi nga ug-ugalian ti anak mi. Pasensya ka lakuman. Talagan sa nga awan manaknakam day ti at tao. Awan anyaman na nanang. Talaga siguro akas tatibiyag. Iso siguro ti mako na agasat mi nga agasawa. Iso na lang ta talaga adya kon maanusan ti kasdi nga ugali ni Franklin. Iso talaga kayat kun ti umadayo. Iti kasta, maliklikak matan ti kanayon a panangkabil na kanyak. Bareng no isuntumatan ti pagnakman na balasang ko. Sapay ko mga rod takas tangag pa iso nanang. Ang no talaga asan pa'y lang agbaliw. Diyak laamon, no anyan to ti pagbanagan ti relasyon mi nga agasawa, nanang. Diyak man amo no apay akas jay ti kinapartak idi dagiti pasamak. Diyak man laang nakapagkadkad apulos. Ti maysa siguro arason ko idi ket titawan ko. Dandaniak ngaminan ag 30 idi. Ket gapo siguro iti buteng ko asaan akon ang maasawaan, iso adya kon nakapagkadkad pay. Iso na laeng tadakkel met gayam abiddo ti panakikalaysak ken ni Franklin, gapo iti kasjay agalad na. Ita Miss F addaak ditoy Taiwan ang makitagtagkat. Diyak pa'y nagaw-awid manipod nagabrudak. Adamatan iti junior high dagiti dua nga anak ko. Kat planok ida apagturan ditoy Taiwan iti mabiit. Kayat kun ang makisina ka ni Franklin, gaputa kayat kumeten awaya-wayaan tinagbaetan mi adwa. Nang rona, kat adamatan na sarakak alalaki, nga iso tinakariknaak iti pudpunno a panagayat. Daytoy mantipadas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Andrea. Ken ka pagayam, Andrea. Panagkunak ket adda amin ken ka ti pangeddeng. Anya ngay nga rod no talaga asan ani Franklin ti lalaki aparaken ka. Karbangam mo ti agayat ken paayat pagayam ko. Kasaritam anasayaat ni Franklin, iti kasta awan to ti agbalin aparikot iti nagbaetan nyo. Ipakaawat mo kenkwana ti amin, kasta metten kadagiti anak mo. Alakastan pagayam Andrea ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita, kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a Clarissa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Clarissa. Tubuak ti Ilocos Norte, ngami ti agdama kat adda kami dito'y Australia. Naawi sakmet a nagsurat, tapnoy nakibinglay to'y padas ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi adda akpay di ta Pilipinas. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Ay, anya matan. Impigsa na matan ti todo. Sapay awan tayo nga naitugot ko.
tinasayat. Dito'y akong waiting shed nga gura iti taksi. Parang makalugan ak matlaang nga dagos. Agawid ka ka din, Clarissa? Ay, when boss? Oh my God, tay tulog ka. Ha? Lumugan kan ko na, kay tulog ka ni Jibalayo. Ay, saanan boss? Nakababain mat kada kayo. Aguray aklatan iti pagluganak. Sana balitado mat ti taksi. Di ka dinagkadkad. Narigat ti taksi. Nang runa ito takas ito magtutudog. Ala, umay kagit din. Iti kasta, makaawid kan. Sige man laangan, boss. Nay, nagadumot din dagita insang pumula kay. Ay, ayun bakit? Kapurusan nating dagitaw. Dapay maiskin man eh. Di mo ko nam nga agpasulad kain ton bigat. Wala kay. Mapan kuman mo't sa rungkaran di anak ta. Di na mo ngaminan masangot ti agawid dito'y balay. Uy nga ron Dalabit na ba kumiti trabaho na? Wan siguro iso amapan kuman pasyaran ijay dagos na. Mga lakan tungaruden ka na gito'y natang bagay. Nayunam mo't tan iti maiskin man eh. Ta iso ti isang put mo ijay. Wan lakay. Talaga akas ti aramidag. Tadikat isupay agat gatangan na ijay syudad. Ay wala. Nangina tinatang ita ng runa ijay syudad. Iso anayunam ti alaem. Tapno adda abasto ni Clarissa ijay syudad. Apay nga sa bali mo tan adalan ti sursurutan ta, boss. Kunak man no itulod nak ijay dagos ko. Wan ka di. Di kag danag. Tay tulod ka matlaag inton madamdama. Ha? Palagriknak ngamin kat napamparno ka kitang haldaw. Iso nga intaman bit ag-relax. Relax? Kunam, boss? Wan. Ne, anya di kayat mo asawan, boss. Mapantamagan iti paborito ka restaurant. Kalpasan na. Mangkita tang tumutan iti mabalinta pagpalabasan iti oras. Anya? Ang, boss. Di ka dinagkad-kad, Clarissa. Di kag tanag, tas siyak di makaam mo. Ilibre ka. Sige, sika nga ron ti makaam mo, boss Edwin. Diyak manlam mo. Amom ka di. Anakalaglag antiriknak tunggal sikat ti kadwak. Ha? Kasladyak marik na ti banog ko. Tunggal makikita ka. Langro na, numakitak tinasamit apa nagis-isam mo. Amom ka di, asikat imang parparagsak idaltaw ko. Ay, sus, mangbola ka man ako nakon, boss Edwin. Saan ka abulbulaan, Clarissa? Pudno, ti bagbaga. Alawanan, agyaman ak nga ron no may sa kadagiti mang palpalagan iti riknam, kan mang parparagsak iti aldaw mo ako na, boss Edwin. Asinaw tinakakutya apimman nawanak ko. Ay, ikuan, nanang. Asino day jay kunak. Ni Sir Edwin, nanang. Ti boss ko. Kasta ka day. Wan, nanang. Kasla nagapuma di tadagos mo. Ay, kwa. Wan, nanang. Nakiisbo ngamin. Iso, naggapo di taunag. Apay nga dito'y iti kasto'y nga oras. Ha? Ay, kwa. Ada ngamin indagas na papeles, nanang. Papeles nga insambut ko para iti sumaruno a project medya opisina. Kasta gayam. Kunak Ay, wan lang. gayam, nanang. Anya nga dagita awit yo. Nagadadumat. Ayun na nako. Talaga nga
Inyagan ka itin at kapuro sa amin dagitoy. Fresh from the farm. Kaalala laang itatang mo idikal man ijay taltaloon. At dapay maisakan man eh. Ala, nagadun ngay nanang. Tapno adda ka no abas tumanak ko. Nagtaktak kayo pa'y laang. Inuray yulat ta ko man anagawidak. Iti kasta, saan kayon anarigatan anang bitbit kadagita nanang. Sapay nakadagdagsan. Ay na amumatan jay amam. Kanayon asikat ipampanunutan na. Imbaon nak nga ron nga umay mang kumustakan ka. Ni tata nga talaga. Mala, umay kayo. Tao mo nagtayo dita apartment ko. Ta ituloy tayo ti agistorya dita unag nanang. Hi, Clarissa. Oh, Boss Edwin, da kayo matgayam. Anya ti aramidan nyo dito'y mall? Anda kinasarita ka, kliyente. Kapag gusto mo na nalpas kami, di nakita ka. Isumay nasitkan kan. Sa dinungay ti papanam. Agawid akon boss. Adalaang dinagas ko aginatang dito eh. Kasta ka di. Agawid ang matlangin. Kaya't mo ka ni, tagid tanta na rumwar. Nakaparktilukan ko jarwar. Agkuyog ta na mapanijay. Kalpasan na, itulod kan tumaten ijadagus mo. Ay, kwa, saanan boss? Ada nga min ita ni nanang ko ija apartment ko. Iso asaan ang mabalin nga itulod nak ita. Okay. Mawatang ka. Ang mabalin ka di arumwar tabi. Mapantala ang ag-relax. Ag-relax manan ko na, boss. Wana. Okay, sikat ti makaam mo, Boss Edwin. Agyaman na, Clarissa. Walang lakit din no paayin na kita. Amo matadyak makapagkadkad basta sikat ti agawis, boss. Mala, mapantang aruden. Narabyan ka mo, anak ko. Wala nang. Rimor kami ngamin kadagiti katrabahwak. Napan kami nag-relax sa kabasit, Kadwayo mo laang ka di tibusyaw. Ha? Ay, kwa nanang. Wan, iso tinangilibre kada kami. Kasta, apay, awan ka di asawa tibusyaw. Ha? Ne, apay mat sa ludsud yun day tananang. Awan mo't kit day. Nadamag ko laang anak ko. Kasla masansan mo't nga menti irurwaryaw. Ha? Anak ko, saan mo kumasakitaan ti baga? Angam saan anasaya at nga aramid tinasawaan ti kastangar aramidam. Kastamat ti bus mo. Nanang, Imawag ni Jerome itay. Ti mo kanuma nga min sungsungbatan ti awag na. Iso asya kaw ti inawagan na. Naibagam kanu nga min idinaminsan nga adaak dito'y dagos mo. ay, kwa, pasensya kayo nanang. Naliwayak mo nga agpaiso ti cellphone ko. Kat, anya nga iti ko na ni Jerome nanang. Awagam kanu apaman ang makaawid ka. Adda kanu napatag nga ibaganakan ka, anak ko. Hello, Lakay. Sorry, jak nasungbatan ti awag mo itay. Rimor kami ngamin kadagiti katrabahwak. Awan parikot iti day tabakan. Tinapatag kita, kitag sarsarita taan. Agyaman Lakay. Ay, wag gayam. Anya jay ko na ni nanang nga ibagam ka no kanyak. Good news, bakit? Anya day ta? Agawid akon. Ah, Agawid akon ko na. Kaya iti pa nagsublik ditoy. Saan akong ngagmay-maysa. Ngamin, ikuyog kan tumatan bakit? agpaiso, Jerome. Wen, Clarissa. Ay na, nagsayatan no kas Lakay. Law na ya. Kamaudyanan na. Agden na damot lang. Kat saan tantong ngagsinapay bakit? Ba nagapakaragsak launay, Lakay.
Isuarumbang nalangag sa ganakan bakan. Gamin, kailiw ka una yan. Anya? Pasensya kan, Boss Edwin. Ang panagkunak. Dahito yan ti maudi ang panagkadwata. Anya? Apay, Clarissa. At ka di mo nagustuhan ngay laramin ko. Ipakamlang. Nakasagan ang agbalbaliw para ken ka. Awan. Ngam agawi dun ti asawak. Kat iti panagsubli na. Ikuyog nakmata ni Australia. Anya? Kasano akmat nga rodan? Kasanon ti relasyon ta? Boss Edwin, awan ti relasyon ta. Among day ta. Anya? Sipod pa'y ididamo. Amutan nga agpada ta nga adan pamilya na. Wen, yung ada na pasamak ka data. Saan lang na minsan, hindi ka namin adon adaras. Wan, nga aging galaang ijay dayjay. Ulitak, awan relasyon ta. Empleyado na, kat sikat ibos ko. Day talang, awanan sa bali pa'y. Clarissa, Pudno nga da napasamak ka data. Ang awan lang kanyak dayjay. Siguro kat naliday ka. Nalidayak mat. Iso an aramid tatikas jay. Ang awan kay papanan na amin dagijay, Boss Edwin. jaklain pagaro pa kasta kagayam. Pasensya kan, boss. Ang ay ayatan kan ipatpatag ko unay ti asawak. Iso apangasim tadi na kun kontakan pa eh. Aglinipatan, gaputa iso ti rumbang. Ipamaysam ti pamilyam, takas tamat ti aramida. Anya ngay matimakunam dito Australia, bakit? Dandani nga rudyak amot ibagak. Nakapimpintas gayam at talaga dito ilakay. Naku namon, bakit? Isungarod akayat ko adito itang ngagnaid. Kayat ko adito ita abuklan tinararapap ko pamilya. Kayat ko pa adito dumakal lagi tagbalintungan nakta. Uray siyak mat Jerome. Kastamat lang ti kayat ko. Kat agyaman nak iti ado arigrigat kan sakripisyo. Tapno maala naklaang ditoy. Awan na nyaman na bakit? Tinapatig kita, kat addakan dito eh. Agdenatan, kat awan tun apulos ti makapagsina kadata. Jerome, iho. Oh, mama, imbag man ta din magas kayo dito balay. Wan, kayat ko ang makita ti asawam. Sa dino nga iti ayan ni Clarissa. Aday ti silid mi, mama. Madamang agdigdigos. Malmal pa siguro da dyan. Oh, agtuka kayo pa ya. Tamang isagana kitinumin nyo. Urayin nyo labitin ni Clarissa. Rumwartumat lang da dyan pa manamalpas ngagdigos. Okay. Okay, kumusta kay mati di Pilipinas? Pinasyar mo matlaang ka di, da uncle mo a Fred, kan ante makunchita. Wan, mama. Kastaunay nga ro daragsak da. Nang runay di inted ko timpaw ityo. Ay kat nasayat nga ron ano kasta. Pili ba kiti kinapigsada pa ilang nga gubray ti talon, mama. Kasla saan da lumaklakay kan bumakbak eh. Kanayon nga min ama exercise da. Iso talaga ang napigsada pa ay. Kat, kumusta mat nga iti pa nagbiyahe yu ka ni Clarissa? Okay lang mat, mama. Adayo ti biyahe ngam sulit mo eh. Wan na. Ay wan, ada ka dit impagatang ko kan ka? Siyempre mo ta, mama. Very good. Kunaklakit din no nalipatam. Tsak tupulos malipatan, mama. Basta da kayo tagbilin. Congratulations on your second month of pregnancy. Continue attending your prenatal appointments and follow your doctor's recommendations for prenatal care, ma'am.
So, it's confirmed. I'm 2 months pregnant, ma'am. Yes, ma'am. Confirm. Is this your first time? I mean, it's your first baby. Yes, ma'am. Oh, see. Hormones are preparing your body for the growing baby, which can lead to changes in energy levels, mood and physical symptoms like morning sickness, fatigue, and food cravings. You must eat your balanced diet with plenty of fruits and vegetables and get enough rest. Thank you so much, ma'am. Yeah, no problem. Okay, see you again on your next visit. I'll go ahead. Thank you again, ma'am. Yeah, no problem. Nasurok lang ang makabulan ko dito eh. Doabulan ka nung inawag. Diyos ko, kaya't ka di asawan da ito eh. Saan mo siguro? Ngamin, nang ibilang ko ti panagawid ni Jerome, talaga ang mapanmat ti doabulan. Nalapit ang nakarganak e Pilipinas, idinagawid ti asawa. Ay na, nakaluklok magtimpas ngay mo, bakit? Wen nga ron, Oh. naglukmag, iso amidyo narigata na kanang ipas nga ikan kuwana. Huwag nga ron, daytuyin di ko nada a made in the Philippines, born in Australia. Ha? Among bakit? Kastaw na ragsak ko. Ngamin, ino ta na matungtong palagitara pahap ko para di pamilyata. Uray siyak matlakay. I love you so much, Clarissa. I love you more, Jerome. Ni Edwin ti umawag iti messenger ko. Ay, baybay aklatan. Jak sungsung-batan. Inidamnan. Ada chat na. Basag. Hello, Clarissa. Kailiw kauna yan. Pangaasim tasong batam ko madagiti awak. Kenchat ko kan ka. Kayat kaunay ama kasarita. Kayat ko ang mga ganti boses mo. Amom ka di, ajak makaturturog. Gapo iti kapapanunot ko kan ka. Bakit? Jerome. Oh. Ape, kasla nakigtot ka, nakakita ka niya. Kwala kay. Saan ba't nga iti kasta? Nakla-takla ang itiya sidig mo. Ala, umay ka nga rudan tamangantan. Nakaluto ako. Naidasar ko pa yung tipangaldawan ta. Sige lakay. Umuna ka ni kusina. Sumaruno ak matla nga dagos. Iornos ko lang dagiti kagawan ni baby. Okay. Hurain ka nga rudan ni kusina, bakit, ha? Wen lakay. Idilit ko ti conversation mi kan ni Boss Edwin. Saan arumbang amakita ti asawak dagito eh. Happy anniversary. Bakit? Sabong kan chocolate para kan ka. Ay, wow! May pa-flowers at chocolate ang mayor. Siyempre, matama ka. Kasta ti kinapatig mo kanya. Happy anniversary to lakay. I love you so much. Bakit? I love you too, Jerome. Agrobot ka, Clarissa. Sa dino ti papananta? Ay ka, mapanta mo tag-date, Anya? Ang Jerome, narigat ti mapan-ag-date nga daawit-awit na a baby. Ha? Date lang nga. Ibati ta akin ni mama ni baby. Anya? Sana nga putad na anak ta. Kat saan tamutan ang mabalintag date? Kanayunan takit di at ag-date. Iti kasta,
mapasarunwan pa iti maysa ni Christian. Bakit? Anya? Miss F, dumakdakkelan ti anak ko. Ket numingmingmingak anaimbag, kasla saan damet nga agkarkarupa ken ni Jerome. Kasla ni meten Edwin ti ad-adda akaingingas ti anak ko. Naragsak kami itan nga agdenden na iti asawak, ket awanen ti maibagakpay iti kinaanos ken kinagagat ni Jerome. Jakmet unay nagpo-post iti Facebook ko, nang runa iti masikugak agingga a nagpasngayak. Nga mas daawak taapay akanayon ti panagchat ken iaawag ni Edwin ita kanyak. Ammo na nga ta ti maipapan iti anak ko? Rabbang nakadi nga ipudnok ka ni Jerome ti maipapan kada kami idi iti boss ko, wenno pagtali na edaklatan a palimed ti amin. Sapay ko ta matulungan nak. To'y pagayam mo, Clarissa. Ken ka pagayam, Clarissa. No para kanyak, si kalaeng ti makasungbat kadagita asaludsod mo. Kang runaan iti amin, si kalaeng ti makapagdesisyon para iti bagim. Bagim dayta, isu nga ammom nga rod no anya tinasayaat para ken ka, ken para kada kayo asa nga pamilya. Ti panunutem kat nagbiddot kan iti naminsan, isu adi mo kuman ulitan pay iti sabali pay abiddot. No ti kunam kat naragsak kayo itan nga agasawa, sapay kuma, ta makapanunot ka iti husto, kat makadesisyon kamet iti husto. Iti kasta, kat awan to ti pagbabawyam intundumteng ti maudi nga aldaw. No maminsan, adda dagiti palimed arumbeng nalaeng nga itanemen kanilipat. Ngam no maminsan, addamet dagiti palimed arebeng nalaeng a maibutaktak. Ngem kas nakunakon pagayam ko, adda amin ken ka a desisyon. Agpanunot ka iti maminribo, sakbay nga iwayat mo ti addang anapanunot mo. Ket sapay kuma, tanuan nyaman ti agbalin a desisyon mo, agbalin a nasaya at ti tungpal na. Alakastan pagayam, Clarissa. Ket pagyamanak unay ti ingkapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a George, Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti naayat adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket kanayon ko apadpadaanan dagiti baro nga upload yo. Naawisak met a nagsurat bareng mapagasatan met a maibasa ken maidrama toy nanumo a surat ko. Naladawak a nakiasawa gapu ta tinulungak pay a nag-eskwela dagiti tallo a kakabsat ko. 35 titawan ko, idinto ta 23 laang met titawan ni Aida, idi nagkalaysa kami. Kaasi ti apo na addaan kami met iti dua nga anak, nga isu ti makagapo no apay ang naggagagat ken nagsingsing petak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi agtawenan iti 10 ti inaudi nga anak mi. Kastoy man dagiti pasama. Ni, nagsapa ka magtanabing mangon lakay. Uwan bakit? Masapa kami ama pa ni Garden. Iti kasta, masapa mo't amalpas ko ti agispray. Kat nagkape ka nga rudan. Uwan, itay pa naglutok iti arena. Isumatan ating kapik. Nakalutok pa ni tinaboy. Sikantun ang luto iti sida balunan na gitubing Wala kay, ng madamdaman ton. Huston to inton aglukat store.
Sigurado nga min a frozen foods manen ti kayat dagiti anak ta abalunan. Numabalin, saan mo unay arwaman dagiti anak ta iti frozen foods bakit? Saan kanukat ang nasalun at dagita amakmakan ita? May mayat mutlaang nunateng ti sida inda. Ay na, di damot nga rod kayat tinateng lakay. Saan da ka no amatil muntiin na po'y no nateng ti sidaanda. Talaga sa balin dagiti ubing ita. Napili dan iti masida. Naku namon lakay. Isoda pa'y kit din ati matungtungpal. Numaminsan, saan amaw-awatan ti kayat da. Malala. Sigalat tangarudan ti makamu dito'y bakit? Mapana kon. Tani, lumawagan. Umayak tumangan inton madamdama. Sa tinong ti papanang bakit? Mapanak man biit ijay klinik lakay. Mapanak man agpabipi. Abay, agan ano kaya? Masansan nga rod ang makarik na ak itipan na kaulaw. Ay, kuyugan ka na. Ay saan ang lakay? Kabailakon nga oray siya klaang timapan. Saan na bale taasidiglaang matiklinik manipod dito'y balay? Sigurado ka? Wan, unay kalakit din aya. Sige nga ron bakit? Agpayong ka, tani, nagpulot ti panawan. Wan, Sige nga ron, tamapanak mo ti ni Jagarden. Barang malpas kumot itante agabono. Aday ta, nalpas ko man lang. May nabunuan na kitimula ka patatas. Mamanulayan na bulan ti unayan. Mabalin tumatin kapitan. Parang matsyambaan tumamot din ang ato presyo. Ay kasta, adamot gunggunak nagkaragkarte. Marik nagtibisin ko na. Tinasayat. Agawid ak pala. Agsubliak tumanin itong madamdama. Tay tuloy ko adalusan nagiti naruutan na pasat tinagmula. Manong George! Ha? Manong! Ini. Nimot Bernadette dyan. Adag dito ating ko! Ape ka din! Ay na, Manong! Apa yan? Nagtartaray ka sa amin nga may dilon. Wan, Manong! Ningamin Manang Aida! Oh, apa ni manang mo? Intaray day di ospital! Anya? Diyos ko. At tuyak, kasi papakumbabang agdawat iti tulong kan kasim. Pang-asim ka diya. Tadi mo ba'y payan da asawa? Ispalim ko ma, iti mabalin apa kay sagmakan na. Pang-asim, Diyos ko. Kat, kumusta matan ti asawa manak ko? Kasi ti Diyos na lang. Medyo okay matandi ka sa sahad na. Anya nga ikano ti sakit na, baro. Sigun ka dagiti rimor a resulta ti laboratoris na. Diabetic ta asawa. Ay sus, di kat kasapulan na matan ti aginsulin. Dependento na nanang. Barang no kabailan pa iti agas. Iti kasta, oray saan pa ilaan nga aginsulin. Ay una yun. Masapul aliklikan ng dagiti makmakan nga agpangato iti blood sugar. Kapilitan ananang. Isumot lagayam. Akanayon na nga ibaga ang maululaw. Kan kaslag kakapsut kanunukwa. Iso adya ako ni Kuykuyog iti garden. Iso asika, ang nadamot ti salunat mo anak ko. No adda marikrik na agpa-check up kamutan. Iti kasta, maamuan no anya ti husto ang makagapo. Diyo iyalang-alang, tanarigrigat no mabaybayan. Dakdakkel aparikot no bilang laeng. Mangan kan bakit? Anong sampay lang tagsiday tili ng bung anateng? Na ito'y matinapoy mo. Inlutuan ka iti brown rice. Mayat ka nun da ito'y para itikas kan ka diabetic. Agyaman naklakay. Awan na nyaman na bakit? Hala, mangan kan. Itikas ta. Makatumar ka matan iti agas mo. Ado timbawal ti doktora kanam. Isa masapula bantayam dagiti kang kanam. Itikas ta. Taras kang hagimbag bakit? Wan lakay. Agpaimbag ka. Itikas ta.
Agdidin na tayo pa iti mabayag. Wan ka dila kay. Di ka agdanag, ta sa anak pa'y matkat amatay. Kunada nga rodan, masamang damo, mahirap mamatay. Ah. Mala, makanta nga rudan. Tani, agsubliak pa di garden. Mapangkumot bisitahan lagi timula ka patatas. Mapankuman kita, no mabalinan ang maapit. Jeremy, umay ka man biit. Jeremy. Sa dino ti ayan ni manang mo. At do'y Jerwar, mami. Aglablaba. Kasta ka di. Ay nakaasimot ni manang mo. Imbes asya kumati mga aramid iti dayjay. Bayan yun, mami. Kabailan ni Manang Dayjay. Nagpiksan to pa'y aglaba. Unay kan ay anak ko. Ingka katulungan ti kabsat mo. Un ka di. Talaga matatulungan kinton madamdam mga gisampay ni Manang Jessa. Sige. Aywan, ibagam tuman tanumalpas nga aglaba ket mangilambong iti okra ken ugot ti kamote. Ta iso ti sidaek inton aldaw. Siya kun ati mangilambong, mami. Kabailam aya. Katwan. Apay, awan bilibyo kanyak aya. Ala, ingkaman nga rod mangilambong anak ko. Itikas na, saan nga isupay nga aramidan ni manang mo inton madamdama. Ariglado, mami. Oops! Agyamanak, nalpas ko matlaang nga naginawgawan dagiti linabaak. Nagsakit ti sikat ko. Bagkate kon titimba, tay sampay kon dagitoy. Iti kasta, mamagaan adagos. Sayang ti darang ti init. Manang, tulungan kang magsampay. Ha? Sige man nga rod, ading. Tani, nabanugak a nagigalgal kan naggawgaw. Wan, Manang. Ni, anya dagiti limitam iti ayan ti imam, ading. Daytoy. Jak nga rod amo, Manang. Ang mga nunaanak iti panagay-ayam iti volleyball. Kanayo nak ngamin amatirwan iti bola. Kasta? Wen, Ang adapay matitayan ti sakam. wen tada dagiti gundaway mapatukma. Kan agparintumangak no kasya akamatak ti bola, Manang. Kasano kat naglupoy kamat ngamin. Kas kala babae nga gargaraw. Baklakan samat, Jeremy. Uy, saan niya? Bakla nga. Si Kangay, tumboy ka. Eh di wow. Ala, umay naktulungan nga gisampay. Wano, umay naklaang disturbuan. Siyempre, umay katulungan nga gisampay, Manang. Ala, tulungan nak nga rudan, tani. Nagdagsan to'y ulas. Paspasan tapay anaimbag. Iti kasta, daras amamagaan. Partakan ta ti magna, ading. Iti kasta, saan ta amala daw ama panag-eskwela. Mabit lang, Manang. Kasla marigatan ak nga umangas. Kasla mo ulawak. Anya, ni, apay ngay. Tsaka mo. Kasla kakapsutak matan. Anya, ay sus, kasano daytan? Sapay awan kadwata. Nangan ka matitay bigat saan aya? Un, Manang. Nagatupay nga rutikinan ko. Ato'y titanom, uminom ka pa'y laang. Agyaman ak, Manang. Orayak lang na bang aral nga minom. Kat, okay ka ka din? Un, Manang. Sigurado ka? Un. Ibagam laang no di mo kabailan, tauray agsublitan iti balay. Ibagata kadamami kan daddy, iti kasta may pa-check up da ka. Saanan, Manang?
Okay akon. Ang mga nubanok ko lang dahito eh. Ala, ituloy tangarudan ti Magna. Noadda lumabas alugan, paraan ta makilugan ta. Iti kasta, saan kan amabannog Magna? Kantap no daras ta makadano ni Jay Eskwelaan. Kumusta akan, anak ko? Naimbag ka ka din? Kaasi ti apo tatang, ininot matan nga agsubsubli iti sigod ti pigsak. Saan akas iti, akanayo nak nga agkakapsot kan awan gaganay gayak. Nasaya at mo't nga ron, ano kasta, anak ko? Talaga, ayat ti Diyos. Kaputa di na intulog nga dadag sa mapasamakin ka. Husto kayo tatang. Ni George ngay, sa dino ti ayan niya. Ay na, nasapa manen anapan ijay garden tatang. Amuyo mo't no kasano ti kinagagat di manugang yo. Imbaglae ngay. Tan nakatumpong ka iti nagagat ken naanos nga asawa, anak ko. Malaksid iti dayta, awan pa'y pulos bisyo na. Launay atatang, ba nagapagyamyaman ako na iti Diyos. Ngamin, inikanak iti asawa akas kini George. Ayun pagyamanak mo't unay, kaputakas ni George, di nakiasawam. At daamin ang kingkwa na tigalad timay sa alalaki asap-sapulan timay sa babae. Awanan timay bagakin kwa na anak ko. Pudno day tatatang, iso ama kunak at talaga nagasatak. Nagasat kami nga agiina. Gaputan ni George ti impaay ti apo kada kani. Mami, Apay, Jeremy. ngayon naman titid mo abalon ko ita. Apay, pangan-anom ay iti kwarta anak ko. Mapanak ko magpa-check up, mami. Ha? Agpa-check up ko na. Wan, mami. Ne, apay, agan ano ka ay anak ko. Masansan nga rod mo na makarik na kitipan nakaulaw, mami. Anya? Ay sus, ang mga noan niya mo't day tananak ko. Bayam, kasaritak to di amayo. Taison ti mangkuyog kan ka amapan agpa-check up. Jak pa'y mat ngamin mabalin ti rumwar, ta sa anak pa'y unay anaimpag. Saanin, mami? Ikandaklangan iti kwartang aramatak. Tauray siya akong timapan. Sigurado nga min ama kumikom ni Daddy di garden. Nangruna ita ta pa nag-aapitan. Ay na, bayam ti panagapit na. Tamabalin mat ama itantan. Importante ti salunat mo anak ko. Ang mami, sumragak pa'y di eskwelahan ita. Inton malamak ton amapan iti doktor. Sige, ikan ka iti kwartam. Ang awagam ni Antim a Bernadette, tay supay laang timang kadwakan ka amapan agpa-check up, Wan. Sige, mami. Sige anak ko, agan-anad ka nga rod, Wan. Di ka unay agbambanog. Uminom ka iti adu-adanom. Wan, mami. Mala, ingkaayabanan ni manang mo tamapan kayon, tani aldawan. Ay na, nasaya at mata si mangput kan lakay. Naskan ama pantay di ospital itamot laang. Ha? Ospital ko nam? Wala kay. Naawanan ka no iti puot ni Jeremy di eskwelaan. Iso nga intaray da di ospital. Anya? Apay ka no? Ano min Jeremy? Apay anaawanan iti puot? Tsaka mula kay. Tinasayaat. Agrobot kan tamapantan di ospital. Bernadette, Manong, sa dinutain ni Jeremy. ada iti ICU, Manong. Anya? Delikado ti kasasaad na. Apay ka no, aya. Anya ti sakit ni Jeremy. Awan pa iti usto a diagnosis na, Manong. Ngam sigun kadag iti doktor amang tamtaming kan ko na. Amang ano, ada sakit na iti dara. Anya? Kumusta ni Jeremy, anak ko? Dayjay. At dapat lang iti ICU na na. Kasi ti Diyos, ininot mo tin nga agsubsubli iti sigod.
Sana kas ididamo akas taon ay tipusyaw na. Ay, kaasim o ti apo ko. Imububingan pa ilaang. Ngam naadaan mo tan iti kasta sakit. Wan nga rot nanang. Matutug-unay ti puso ka mang buybuyay tanak ko. Numabalin la kumasyakon. Ti manglakam iti laklak-aman na ita. Numabalin la kumananang. Maawatan ka. Maawatak ti marikriknam, anak ko. Ang amdi ka kumamaawanan iti namnaman. Adda ka si ti Diyos, anak ko. Amo kan mamati ak asaan abaybay-an ti apo ko. Patyak nga agimbag tumit laeng ni Jeremy. Sapay ko mga rot takas tananang. Iso na lang taparingkot ko ita. No sa dino ti pagbiro ka kitag tunariti tara. Numasapol nga agpanawagan ka, ay kataramidam anak ko. Agpatulong ka kadagiti masagnan. Barang adda mabiro kam nga agidunar iti dara. Wala nang. Kasta talaga ti aramidag. Adto yung ti kapingain paghatang mo, Manong. Pagyaman ang kating ko. Awan sapay turog mo, Manong. Wan nga ron. Apay no agawid ka pa'y. E di kasta makainan na ka mat. Siyak pa'y laang timang bantay ka ni Jeremy. No agawit ak. Sigurado adyak matlang makaturog iti kapapanunot. Wan ngam at least nga da kay Jabalayo. Alan, agawid ka pa'y, Manong. Iti kasta, may turog mo mat uray a pagbiit laang. Sige. Sigapay lang nga rin ti makamu dito eh. Wen? Wan, Manong. Awan rin mga pagdanagam. Saan na bale, taawagan ka adagos. No anya man ti ibagadag iti doktor. Agyaman na kating ko. Nagringat langit din di kasto yung sasaanin mo itananang. Ay, anak ko. Siyak mo ti taong awan pulos bisyo na. Inaramit ko ba't amin na pagsayaan ti pamilyak. Lasing patak matanti ko na. Ang apay siyak pay. Apay siyak pay tinapili ti Diyos sa subukan iti kastoy. Apay nanang. Kurang ka di pa'y tararamidag. Anak ko. Iti damo, ti asawak ti nagsakit. Ita, ti matanak ko. Diyan na una iya ti nagbasulak iti Diyos. Daapay akay kayat nagay-ikan iti kastoy a klase ti panumo. Anya na nang... Pagkalmaang kumalaang tirik naman ako. Patyak amalasatan tumot laang ti pamilyam daytoy a panubo. Nasingpet nga ubing ni Jeremy. Eso nga amok asaan abaybay anti Diyos ti apo ko. Nasingpet ka nga amakan asawa anak ko. Awanan ti maibagakan ka. Amok abuy-buyaan na ka ti Diyos. Banbantayan na dagiti rikat mo. Kat patyak agong gunaan na kanto anak ko. Nanang? Agmay may sa tayo ako mararagkan ko na. Kidaon tayo tinaan-anay apan narapay na kada tayo. Kadawatan tayo apaimbagan na matan ni Jeremy. Kas na kunakon, di ka kumamapukawan itinamnama. Adda si ti Diyos. Kat mamatiak asaan da tayo abaybayan. Basta di tayo kumaumibot kan kuana, anak ko. Wen Miss F. Siyak jay tao nga awan pulos bisyo na. Jak pay pulos pinadas titinmimtim iti arak. Jak ag sigarilyo.
talaga nga awan bisyok. Siyak matlaang jay tao asaan unay arumrumwar ken makiis-istorya iti no asino laditan. Balay, garden, balay laeng ti ayan ko. No maminsan makiik-extra aklaeng agbiyahe iti nateng, ngem kalpasan na agawid akmetlaeng adagos. Ngamanyan tanuan niya pa'y ti kinaan-anos, kinagaggagat, ken kinaawan bisyok, isumet ti panang subok ti Diyos kanyak. Kinapudno na kanayon ko adamagan, konsideran ti Diyos. Apay asyakpay, apay asaan adagiti barumbado, manginom, bulakbol, kanuan niya pa'y dita nga addaan agkakadakas nga ugali ti subukan na. Apay asyakpay anatal na a tao. Apay asyakpay at ipagsayaatan laeng met ti pamilyak ti panpanunutek ti kaykayat na nga ik-ikkan iti kastoy a klase ti pannubok. Nagsakit Miss F. Madudog unay ti pusok amangkit kita iti anak ko iti kasjay asasaaden na. Ket agingga ita adda pay laeng iti ospital. Or-orayan mi pay laeng ti resulta dagiti laboratories na. No maminsan maaw-awananak payan iti namnama, nang runa no makitkitak ti sasaaden ti anak ko. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti ingka panangibasa, ken panangayornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, George. Ken ka pagayam, George. Kunada nga roden, habang may buhay, may pag-asa. Di ka nga rod mapukawan iti namnama. Patsyak kan mamatiak asaan da kayo abaybayan ti Diyos. Di ka umibat ken kuana pagayam ko. Ipasnak mo ti dumawat iti tulong na. Sigurado ak amasungbatan amin dagiti kararag mo. Nalabit nga da plano na ken ka ken iti pamilyam no apay akasta ti pagdaldalanan nyo ita. Awan imposible iti Diyos no lakit di ta agtalek tayo ken kuana. Alakastan pagayam George, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.